Ah jo, et ass 5 Auer, et ass gutt. Majo, dann e schéine gudden Owend Iech alleguerten. Ech giff de Gilles Altmann, deen huet sech fir den Owend entschëllegt, dee kann haut net hei sinn. De Vote public, dee geet den Owend u mam Serge. Ech maache ganz kuerz nach de Punkt vun deem, wat säit d'lescht Sitzung lass war. Ech menge mir haten, mir, d'Elternvereenigung, déi hat eng Halloweensparty organiséiert den 29. Oktober. Dat war e ganz grousse Succès. Hinne Merci fir déi flott Organisatioun do fir eis Kanner. Da war den drëtten eeleften um Haff a Schmatte war Traulicht bastelen. Dat war fir den Télévie, war den e ganzen Erléis. Dat war och e rise Succès. Se haten iwwer 200 Trommelskäpp geschnëtzt. Dat war richteg flott. Da war d'Journée du troisième âge am Centre zu Minsbech de sechsten eeleften, wou mer e ganz flotte Sonndeg Mëtteg verbruet hu mat deenen eelere Matbierger aus der Gemeng. Och do Merci un d'Amiperas an och un d'Familljekommissioun, déi dat zesummen organiséiert haten. Den aachten eelefte war hei d'Iwwerreechung vun de Schecke fir Nationalfeierdag un déi verschidden Associatiounen, déi mer hei am Gemengerot zréckbehalen haten. Dann hat mer den néngten eeleften hei jo eng Virstellung vum Projet vum PDAT, dat hat den Henning Niebuhr vun Zillenplan eis ganz kuerz hei resüméiert an do wäerten déi verschidde Kommissiounen elo en Avis eraginn an och de Gemengerot virun Enn des Joers dann hei och en Avis nach festhalen. Dann war den zéngten November war en Organisatiounscomité vum Télévie och eng éischt Kéier zesummen, soudass do d'Aarbecht och uleeft an Soudass mer eis do och elo preparéiere fir dann d'nächst Joer hei e flotten Téléviesdag dann och zu Schëtter ze organiséieren. Da war den eeleften eeleften war d'Aweiung vum Foussgängerwee tëscht dem Haus 162 rue Principale an der Minsber Gare. Do waren der net esou vill do op der Aweiung, mee de Wee, mir hunn dat awer gutt gemat, déi do waren. An dee Wee, deen ass och elo offiziell dann op fir d'Foussgänger an do ass dann och, ech meng jiddereen, dee vu Schëtter op jidde Fall op d'Gare geet, dee spuert do e gutt Stéck Wee. Dann war den zwieleften eelefte moies Moart a mëttes war am Centre erëm Mëtteg fir jonk an eeler Leit aus der Gemeng. War gutt besicht dëst Joer, et war e richteg flotte Mëtteg do. Och Merci nach eng Kéier un d'Familljekommissioun, d'Jugendhaus an och un d'Scouten, déi dat ganz léif organiséiert hat. Dann wollt ech nach kuerz Iech Bescheed soen, Dir hutt gesinn, do gëtt eng Clôture gemat um Groussbuer tëscht Schëtter a Schraasseg op der lénker Säit, wou de SIDAS säi Regenrückhaltebecken huet. Dat heescht, do wäert d'Hondswiss elo hikommen. Déi war zu Al Schëtter, mee do huet net ëmmer jidderee sech un d'Reegele gehalen. Do si Leit, déi hunn hir Hënn dohinner gesat an do lafe gelooss. Déi hunn dat als Hondstoilette genotzt, wat net, woufir dat ni geduet war. An da waren och Leit, dann haten hir Hënn nuets Kolliken, dann hunn déi déi nuets um 12 Auer op déi Plaz gesat, d'Noperen emmerdéiert, d'Hënn gebillt, soudass dat, dass mer decidéiert hunn, dat do ewechzehuelen. Ech mengen, wann net méi Respekt do ass viru esou Infrastrukturen, d'Zäite sinn och net respektéiert ginn, dann owes spéit, an da sinn d'Leit hunn d'Hënn eragesat, sinn am Auto sëtze bliwwen an d'Nopere war wierklech nëmmen emmerdéiert domat. Da si se nach vernannt ginn, si sollen hiren Hond eranhuelen. Well d'Leit net mat hirem Hënn kinnte Hond kinnte spillen op där Spillwiss, soudass mer elo decidéiert hunn, déi dann do op de Groussbuer ze sëtzen. Do ass et wäit vun allen Haiser ewech, do stéieren déi Hënn da kee méi. An dann, wéi? Ma dach, do ass dach wäit a breet keen Haus. Nee, mee ech mengen, do ass, et ass net, et ass keen direkt niewendrun. Wéi gesot, mir wäerten se dohi sëtzen an dann kucke mer, dass dat dann do, ob dat do besser klappt. Wéi gesot, dat ass eng eenzeg Plo, dass si mat allem, wann d'Leit sech géingen e Minimum un, un eppes halen, mee eise Pechert ass dohinner gaang, mee dat, dat kritt een einfach net kontrolléiert. A wann et do och näischt gëtt, wéi, da muss mer einfach eng Kéier soen, dann, da war dat et mat den Hondswisen. Also ech menge besser, wéi mir dat do gemat hu, kann een et net maachen, mee D'Hënn kënnen net derfir, muss ech soen. Also ass net den Hënn hir Schold. Voilà, gutt, esou vill dozou gesot. Mir probéieren dat do da elo mol an dann, mee et ass och hei iwwerall, sinn iwwerall Hecke ronderëm, also et ass wierklech vill méi geschützt wéi elo zu Al-Schëtter och war. Gutt, dann dat gesot, kéime mer dann zu eisem Ordre du jour. Jo, ah jo, pardon, et sinn nach e puer. Jo, ech wollt, ech wollt nach just soen, dass mer e kuerzt Resultat kritt hu vun Questionnaire, dee mer, dee mer ausgedeelt haten am, am Fréijoer, de Kommunalplang 55 plus. Mir waren esou gespaant, wéi et géif goen, wéi d'Leit géifen dorop reagéieren. An do si mer immens frou, Et hunn nämlech 535 Leit de Questionnaire zréckgeschéckt. Dat ass jo immens vill. Alles genau hu mer elo nach net alles analyséiert, well d'Soziologin, déi de Questionnaire bewäert, op all Froen ageet. Déi war krank, et dauert nach e bësselchen an ech denke schonn, datt mer iergendwann dat Ganzt eng Kéier kënnen duerchkucken, wéi d'Leit op all Froe geäntwert hunn. Mee op jidde Fall wësse mer, dass d'Leit awer interesséiert sinn, fir matzeschaffen. An ech wëll och jiddwerengem do e ganz, ganz décke Merci soen, fir dass mer esou vill Äntwerte kritt hunn. Awer och eiser Kommissioun, dass eis Kommissioun vum Drëtten Alter, der Famill am sozialen Uleies, mir waren eng gutt Ekipp, fir dat esou zesummen auszeschaffen. A mir wäerten och kucken, wéi mer dann duerno e Plan d'action maachen. Mee d'éischt elo mol d'Resultater alleguer. An dann awer och e ganz grouse Merci all deene Leit, déi vu baussen virdrun nach gehollef hunn doru schaffen. Mir hunn nämlech och de ganze Plang vu Leit teste gelooss. Déi hunn en duerchgekuckt, well an et wier besser, wa méi Leit doriwwer kucken. Do hate mer Leit aus der Gemeng ugeschwat, hinnen och Merci. An dann dem Gemengepersonal, well mer hunn dack gesot, an elo musst Der dat, elo dat a Gas ginn, mir hätten dat gären a mir hätten et gäre fir dann. Also et ass eng ganz gutt Zesummenaarbecht gewiescht an dem, mam Réseau. A mir ware frou, dass mer als Kommissioun konnten op de Réseau zréckgräifen, well als Benevollen do an eiser Kommissioun hätte mer dat ni hikritt. Mir hunn jorelaang doru gedoktert an elo op eemol ass et esouwäit. An ech hoffen, dass mer deemnächst eng Kéier dat Ganzt kënnen dann Iech mat alleguerten de Resultater dovun bei Geléenheet virstellen. Merci. Jo, merci Liliane, ech hat dat scho vergiess. Mir haten ofgemaach, dass mer haut géingen dat soen, well mer wierklech all iwwerrascht a frou sinn. Merci och un d'Kommissioun. Ech mengen, et ass genau wéi s du sees, do stécht ganz vill Aarbecht dran. De Serge huet sech vun eiser Säit aus jo och e bëssen dodrëm gekëmmert. An wann de Questionnaire fäerdeg ass, gesäit dat alles einfach aus. An dass d'Leit en all zeréckschécken, beweist jo, dass se gutt war. Voilà, merci. Jo, Serge, du wollts nach eppes soen iwwert de Sycec an de Claude wäert herno och nach e puer Wuert iwwert de SIAS soen. Serge, du hues d'Wuert. Merci. Gudden Owend alleguerten. War net méi spéit ewéi haut de Mëtten um 12 Auer war de Comité vum Sycec an a sech um éischte Punkt ass dat presentéiert ginn, wat schonn am leschte Gemengerot, wat mer ofgestëmmt hunn, dat heescht déi Extensioun vum vum Crématoire an d'Moderniséierung vum Crématoire. Mä eben do war uschléissend eng Diskussioun an eng Froeronn derbäi. Den Alain projezéiert elo grad e puer Biller dovunner. Also ech ginn elo net an d'Detailer vun deene Pläng, dat huet jo kee Wäert. Hei ass einfach just e puer, 4 Iwwersiichtsbiller, wéi dat herno soll ausgesinn a wéi et integréiert gëtt an d'Natur. Deen Ubau, et ass a sech den Ubau, deen op der lénker Säit gesitt, dat ass quadratesch praktesch gutt. An et ass eben och, fir dann d'Käschten e bëssen an der Gitt ze halen, fir elo net weider do vill Fantasiebauten opzereeten. Gutt, dee Punkt ass eestëmmeg ugeholl ginn. An an der leschter Sitzung hat ech jo och gesot gehat, dass gefrot ginn ass, fir en Apport en capital ze maachen. Do hunn d'Gemengen alleguerte geäntwert, bis op haut hu se alleguerte geäntwert, déi Member sinn natierlech am Sycec. An do ass just eng Gemeng derbäi, déi op en Emprunt wëll zeréckgräifen. Mee de President huet awer gesot, si giffe kucke fir mat deeër Gemeng Kontakt opzehuelen, well dat wier jo a sech e bëssen eng, en zimlech groussen Opwand fir deen Emprunt opzehuelen, just wéint enger Gemeng. Dofir, dat ass nach, wahrscheinlech wäert dat d'nächst Joer an der éischter Comitéssitzung wäerte mer dann do Detailer dozou kréien. Mä am Ordre du jour waren nach d'Konten, a sech d'Konte vun 21, déi sinn ugeholl ginn. Vum Intérieur aus, vum Contrôle financier ware keng Remarken, esou wéi dat och scho fir d'lescht Joer de Fall war. Wat elo da fir, pardon, d'nächst Joer betrëfft, do bleiwen d'Cotisatiounen bleiwen identesch, dat heescht op 12 Zantim pro Awunner. Allerdéngs, wat elo fir dëst Joer respektiv fir d'nächst Joer ass, dat heescht, elo ginn déi d'Awunnerzuelen vum Recensement vun 2021 geholl. Dat heescht, do kënnt dann, ebe well d'Gemenge jo och wuessen, kënnt dann eng liicht Hausse bei de, bei de Gemengen, bei de Käschten eraus. Wat d'Tariffer a sech vun den Anäscherunge betreffen, déi bleiwen onverännert. Ech kann eng Kéier kuerz drop agoen. D'Anäscherung vun engem Member aus, also vun engem Awunner aus enger Membergemeng, déi ass 400 Euro, déi vun engem, vun enger Net-Membergemeng ass 600 Euro. Dann hues de d'Locatioun vun der Salle de cérémonie fir eben Awunner aus Membergemengen, déi ass 75 Euro. An déi vun Net-Membersgemengen ass 125 Euro. Eng Steeung beleeft sech op 50 Euro pro Awunner aus enger Membersgemeng an 100 Euro Net-Membersgemeng. Voilà, dat war et dann zu den Tariffer. Dat ass och alles eestëmmeg ugeholl ginn. De Budget rectifié 22 an de Budget 23 goufen och eestëmmeg ugeholl. An, bon, do sinn natierlech déi Chifferen elo dran fir den, fir den Ausbau, wat jo ganz kloer ass, wou de Budget da vläicht net esou flott ausgesinn huet wéi, wéi déi Jore virdrun. Bon, am leschte Punkt vum Ordre du jour war a sech de Punkt vun Divers, an do ginn ech op meng Notizen nach eng Kéier iwwer. Do ass am Prinzip, d'Statistike sinn eriwwerbruet ginn, wat dann vun Anäscherungen elo d'lescht Joer war. Et waren insgesamt 3.119 Anäscherungen an dovunner waren der knapp 300 aus vu Leit aus dem noe Grenzgebitt, déi och kënnen op Lëtzebuerg kommen dofir. Wat a sech e Prozentsaz vun de Stierffäll sinn dat 62,88 Prozent vun de Leit, déi sech anäschere loossen. Et waren insgesamt um Site selwer vum Crématoire waren 941 Streeungen mat der Famill an do eng 160 anonym, wou keng Familljememberen derbäi waren. Voilà, ech mengen, dat war et gréisstendeels zu de Chifferen. Da war a sech nach beim Divers sinn zwou Décisiounen nach geholl ginn. Dat eent ass eben, fir a sech elo keng Familljemembere méi bei bei der Verbrennung bei den Uewen derbäi ze loossen, well do alt schonn emol Situatiounen entstane sinn, déi d'Leit dat net esou richteg realiséiert hunn. Voilà, ech mengen, da war nach rieds iwwert d'Neijoerschiessen d'nächst Joer an dat wor an sech den Ofschloss vum Sysec. An dann ginn ech nach eng Kéier kuerz iwwer op de Chrëschtmoart, wou ech d'lescht d'lescht Sitzung och e puer Informatioune ginn hunn. Dir hutt scho vläicht, respektiv Dir kritt elo deen, dee globale Flyer vun de Gemengen, dee wäert Der elo an d'Boîte kréien, en ass awer och schonn online ze gesinn. An, okay, merci. An do sinn dann nieft de Gemenge Betzder, Nidderaanwen an eis, wou mer jo gesot hunn, mir tauschen d'Chaleten aus, sinn awer och nach eben d'Gemenge Contern derbäi, déi en Afterwork maachen, freides Den zweeten um zweeten Advent an Samsdes eng Chrëschtmoart mat Konschtausstellung. Da kommen och nach derbäi, dat sinn déi Sandweiler, déi maachen dann hire Chrëschtmoart um nämmlechten Datum wéi mir, dat heescht um drëtten Adventsweekend an dat ass awer just Freides a Samsdes, wou si de Chrëschtmoart hunn. Voilà, ech mengen dat war et elo, soss fält mer elo näischt méi an. Merci. Merci Serge. Da géif ech dem Claude d'Wuert nach kuerz gi fir dann e puer Wuert nach iwwert de SIAS hei ze. Jo, merci an e schéinen Owend alleguer. Net méi spéit wéi d'leschten Donneschdeg, also den zéngten November, war hei d'Comitéssitzung vum SIAS an dëse Sall. Vun 22 Gemenge waren der 18 present, wann ech dat richteg weess. Den éischte Punkt waren d'Informatioune vum President un de Comité. An et ass och e Punkt bäigesat ginn op no de Jour, wou et drëm gaangen ass, fir e Logiciel ze kafen, dee mer eigentlech proposéiert haten de Gemengen, fir deen ze benotzen, dass den Oxygis, deen geduet ass, fir Patrimoine ze geréieren a sech besonnesch eegent, och am öffentleche Raum Surfacen ze geréieren. Do ass et awer elo esou gewiescht, dass déi eng Gemenge gesot hunn, mir hu schonn en Outil, déi aner vläicht nach net direkt elo de Besoin agesinn hunn. Anerer awer d'accord waren. Vun den 22 Gemenge waren der 12 d'accord. Mee well mer deen Outil awer brauchen an och net kënnen ufänken a verschiddene Logiciellen ze schaffen, dat ganz am Kader och ebe vum Naturpakt, huet de SIAS elo decidéiert, de Logiciel da selwer ze kafen. An da muss mer kucken, wéi mer dat dann opdeele mat de Frais fir déi Gemengen, déi dann ebe méi dee Logiciel benotzen an hire Servicer eventuell dee Logiciel benotzen oder och net. Zweete Punkt war dann d'Iwwerschrëft Protection de la nature. Do ass dann, si verschidde Projeten am Kader vum Fonds pour l'environnement virgestallt ginn. An dono hu mer en Taux horaire festgehale fir eis Aarbechte vum Personal, wëssenschaftlecht Personal an awer och vum technesche Personal. Mir haten nämlech do eng Remarque gemat kritt vum Contrôle financier, wou mer un déi Tauxe kimmen, déi mer do géinge verrechnen. Déi waren net ze héich, déi waren alles tiptop. Mir haten ebe just keng Grondlag, wou mer déi festgehalen hunn. An dat hu mer eben elo hei gemat op Basis vun der Grille vum AOI. Dofir si mer net dorunner gebonnen. Mee et ass eben mat deem Montant, wou mer eis dann, wou mer da gesot hunn, deen, dass mer deen dann och verrechne bei eisen Aarbechten. Dono hate mer d'Conventioun um Ordre du jour, déi d'Gemenge scho gestëmmt hunn, ebe fir, fir de Service régional Conseil Pacte Nature vum SIAS mat deene Gemengen, déi eben dann do matmaachen. Eng aner Conventioun hate mer um Ordre du jour fir de Partenariat mam CIGR ze formaliséieren an awer och mam BIRG. BIRG ass dat selwecht wéi den CIGR, just eben am Kanton Réimech. Dono hu mer d'Fixatioune vun de Modalitéite festgeluecht, déi d'Gemengen, déi do betraff sinn, am Kader vun der Protektioun vun den Drénkwaasserquelle musse bezuelen. Do ass et esou gewiescht, dass mer eng Diskussioun haten am Comité vum Drénkwaasser, am SIVA, wéi mer do sollen ofrechnen. An de SIAS huet awer do elo decidéiert, dass mer eis un déi Modalitéiten halen, wéi mer dat och bei deenen aner Aarbechte maachen a wéi mer dat, d'Gemengen dat esou gewinnt sinn, nämlech dass mer Avancë froen op de Gesamtmontant vun deem Projet an dass d'Gemengen dann déi Suen, déi mer an dësem Fall dann eben iwwert de Waasserfong erëmkréien, dann zréckbezuelt ginn. Dat si bei deenen doten Aarbechte 75 Prozent, déi subsidiéiert sinn. Dono hate mer dann d'Administration générale um Ordre du jour, wou mer de Procès-verbal vun der leschter Reunioun guttgehalen hunn an dono de Budget rectifié 2022 an de Budget 2023. Do ass et esou, dass déi Budgete liicht an d'Lut ginn bei all de Gemengen, well de SIAS awer elo muss higoen a méi wéi en dat virdru gemat huet, Avancë froen, praktesch zum Gesamtmontant vun den Aarbechten, also e bëssen ähnlech wéi ech dat elo beim Waasser gesot hunn. An d'Gemenge kënnen jo dann ee Moment och dat wat se do erëmkréien, zum Deel 100 Prozent vun deene Suen, zum Deel, dat hänkt vum Projet of, nëmmen 90 Prozent oder awer 90 Prozent kënnen si och direkt an de Recettë virgesinn, quitte dass d'Zeréckbezuelen an der Zäit e bëssen no hanne réckelt an dann e bësse méi spéit virkënnt wéi d'Dépense. Voilà, am Divers war och elo näischt Besonnesches. An domadder hätt ech, mengen ech, den Tour vun der Comitéssitzung gemeet. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Jo, merci Claude. Bon, ech mengen, de SIAS mécht eng exzellent Aarbecht an alle Beräicher. Dat klappt wonnerbar. Deen eenzege Punkt, dee mir nach ëmmer um Mo läit an dat nach net 100 Prozent klappt, dat ass, dass mer endlech déi Müllabfuhr kréien, dass déi déi Dreckskëschten zrécksetzen an net ëmmer um Trëttoir stoen. Mir hunn esou vill Bréif scho gemaach an ech mengen, iergendwou muss mer deenen eng Kéier soen, wann déi nach do stinn, kritt Dir kee Wak méi, well Et ass emmerdant, dat klappt nach ëmmer net. Se komme wierklech geschwënn all Dag duerch an 120 Liter Kiwwele kënnt een nach e bësse laascht, mee wann en 240 Liter Kiwwel op dem Trëttoir steet, da muss all Kand an d'Strooss an besonnesch hei op der Haaptstrooss ass dat wierklech immens geféierlech an do muss mer eng Kéier nohaken. Mee wéi gesot, fir de Rescht mengen ech, Schéint alles am Grëff, am grénge Beräich ze sinn. Genau, ech mengen, mir haten dat do jo och am Büro thematiséiert. De SIAS huet e Bréif geschriwwen un de Fournisseur, an dat steet jo och ganz kloer a sengem Cahier des charges dran, huet sech engagéiert, dat ze maachen. A mir hu elo festgestallt, jo, dass keng Suitten do kommen, dass de Bréif op daf Ouere fält. An da musse mer aner Mesuren ergräifen, wéi s de och elo gesot hues. Merci. Voilà, merci Claude. Da kimme mer elo zum Ordre du jour. Ech mengen, den Alain hat Iech nach ee Punkt nogeschéckt. Dat heescht, dat ass de Punkt, wou mer wollten am Fong d'Resultat vum Audit vum Pakt Klima kommunizéieren. Dee wäerte mer herno als fënnefte Punkt dann do dertëscht setzen. Dann, mir hunn dat, ech hat Iech d'lescht Kéier gesot, dass deen Audit wier. Mir hunn d'Resultat elo e Méindeg kritt an dass mer dat awer offiziell hei eng Kéier och aktéieren am Gemengerot. Ech giff dann ofstëmme loosse fir dee Punkt bäizesëtzen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Ah, deen ass net do. Aly Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Foggiarini? Jo. Georges, Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Jo. Voilà, merci. Da komme mer zu dem éischte Punkt vum Ordre du jour. Ech mengen, Dir hutt gesinn, déi éischt dräi Punkten um Ordre du jour, dat ass d'Taxereglementer fir Waasser a Kanal an dann och d'Uschlosstaxen un de Kanal an un d'Waassernetz. Ech mengen, mir schwätze scho méi laang hei driwwer, dass mer dee Waasserpräis eng Kéier mussen upassen. Mir hate regelméisseg och Remarken am Kont, wou de Ministère de l'Intérieur eis och gesot huet, Dir musst onbedéngt dee véierte Secteur, den Horeca-Secteur do aféieren, fir konform zum Waassergesetz ze sinn, well duerch. Vun 2008 ofgeännert ginn. An do ass einfach deen Horeca-Secteur bäigesat ginn. An et ass esou, datt d'Gemengen opgeruff gi sinn, alleguerten deen Horeca-Secteur do anzeféieren an eben och gesot ginn, wann een net déi 4 Secteuren huet, da kann een och keng Subside méi kréie fir Projeten, déi am Waasser an Ofwaasserberäich gemaat ginn. Ech mengen, mir wëllen awer verhënneren, dass mer elo do iergendwou eng Kéier gesot kréien, an dat hu anscheinend scho Gemenge gesot kritt, dass Subsidien net méi ausbezuelt ginn, se sollen sech fir d'éischt emol do konform setzen an duerfir wäerte mer dat elo an dëser Sëtzung maachen. Dat huet e bësse gedauert. Ech mengen, mir haten och net direkt d'grouss Nofro hei am Duerf, well et ass u sech net, mir hu keng grouss Horeca-Betriber a meeschtens ass et esou, dass déi Bistroen oder esou, dass déi an engem Gebai sinn an och net purement getrennt sinn eben ëmmer vum, vum Rescht vum, vun de Wunnengen. Mee mir mussen eis awer elo konforméieren an eis Servicer, déi hunn och elo d'Berechnunge gemat. Ech mengen, mir, si hunn d'Berechnunge gemat op Basis vun Zuele vum Joer 2020, vum Kont vun 2020 an d'Previsiounen vun 2022. Déi Präisberechnungen, déi maache mir net einfach just wéi mer wëllen. Fréier ass gekuckt ginn, wat kënnt eran, wat, oder wat gi mer eraus, wat musse mer elo erakréien. Mee do ass e ganz spezifesche Berechnungsmodus, dat heescht do ass e Formulaire, en Excels-Sheet, deen d'AGE de Gemengen zur Verfügung stellt an op Basis vun deem dann dee Präis gerechent gëtt. Bon, ech mengen, mir hunn den Owend de Philippe Colbach hei bei eis. Hien ass e bësse Spezialist an deem Domän. Hien huet fréier bei der Waasserverwaltung geschafft, hëlleft eis och alles bei allem, wat eis Waasserréseauen ugeet. An ech wollt proposéieren, dass hien eng Kéier kuerz emol äis erkläert, wat d'Prinzipie sinn, déi fir déi Präisberechnung do geholl ginn a wéi dee Formulaire do entstanen ass. Ech mengen, eis lescht Präisberechnung, dat war, déi ass am Joer 2011 hei ofgeseent ginn, déi ass op Basis vun Donnéeë vun 2009 gemat ginn, dat ass schonn eng gutt Zäitchen hier. Do war kee vun eis alleguerten hei am Gemeng, dach, verschiddener waren am Gemengerot, mee Ech mengen, dat ass eng gutt Zäitchen hier an duerfir wollte mer eng Kéier kuerz nach eng Kéier, dass de Philippe eis erkläert, wéi dat geet, fir déi Berechnungen ze maachen. An duerno, meng ech, géife mer dann duerch d'Taxereglementer goen an dann Är Remarken lauschteren an da kënnt Der och d'Froe stellen, déi Der zu deem Ganzen hutt. Philippe, ech géif dir d'Wuert da gi fir kuerz eng Kéier eis e puer Erklärungen ze ginn. Okay, villmools Merci. Mat der nationaler Ëmsetzung 2008 vun der europäescher Wasserrahmenrichtlinie huet Lëtzebuerg, wéi gesot, de käschtendeckende Waasserpräis agefouert. D'Zil vun dëser gemeinsamer europäescher Ëmweltpolitik ass, fir dem Bierger déi Käschten, déi en duerch de Gebrauch vum Drénkwaasser an duerch d'Produktioun vum Ofwaasser am natierleche Waasserkreeslaf generéiert, fir dem Bierger déi Käschten integral weiderzeverrechnen. No der Ëmsetzung, nationaler Ëmsetzung vun dëser Wasserrahmenrichtlinie huet Lëtzebuerg dunn eng harmoniséiert Method op d'Bee gestallt, fir och ze verhënneren, dass déi deemoleg, ech mengen et waren 116 Gemengen, 116 verschidde Methode giffen op d'Bee setzen. Wéi gesot, déi Fichen hei, déi ech elo virstellen, mir ginn och net allze vill an den Detail, déi si jo och schonn 10 Joer al, Déi stellen, wéi gesot, eng harmoniséiert Method duer, fir d'Käschten dann opzelëschten. Dir kënnt grosso modo soen, datt d'Käschten am Beräich vum Waasser, ob dat elo Drénk oder Ofwaasser ass, aus dräi verschidde Bléck bestinn. Dir hutt den éischte Block, just fir iech hei dat elo bildlech erëm ze weisen, dat sinn zirka, jee nodeem wéi d'Struktur vum Operateur, also vun der Gemeng ass, sinn dat 40 bis 50 Prozent, dat sinn d'Infrastrukturkäschten. Dann hutt Der en zweete grousse Block, wat enker 40 bis 50 Prozent sinn. Dat sinn och erëm Fixkäschten, dat ass de Fonctionnement vum Service administratif et technique. An da bleiwe jee no Operateur 10 bis 20 Prozent Käschten iwwreg, dat si variabel Käschten. Wann Der hei elo d'Fixkäschten elo vun den Infrastrukture kuckt, do ginn net déi reell Käschte vum, vun der Konstruktioun vun deem Element agesat, mee et ginn. Moyens Wiederbeschaffungspräisser agesat. Dat heescht, dat ass eng zukunftsorientéiert Approche, dat heescht duerch de Verkaf vum Waasser, deen un de Bierger verrechent, kritt Dir als Operateur vun dem Bierger, vun dem Utilisateur eng Contributioun, eng finanziell Contributioun, fir fortlafend déi verschidden Elementer, aus deenen déi ganz Infrastruktur besteet, um Stand vun der Technik ze halen, op Franséisch maintenir en bon état. Dat ass entweder um Niveau vun enger Leitung, zum Beispill Leitungen ze ersetzen, wann se d'Liewensdauer erreecht hunn. Hei gesitt Der zum Beispill an Leitungen, dat sinn Zouleederleitungen, déi sinn hei op 70 Joer Moyennes-Liewensdauer ugesat ginn. Ech mengen, aner Leitungen sinn op 45 Prozent, Joer ugesat ginn. Dann huet Der déi verschidde Pompestatiounen, Dir hutt d'Behälteren, d'Behältere sinn erëm opgedeelt an d'Waasserkummer, Schiberkummer, esou. Déi verschidden Elementer ginn da fortlafend erneiert an dofir braucht Der jo Suen an déi kritt Der duerch de Verkaf vum Waasser da ran. A wëll Dir awer net wësst, wat an deem Moment, wou dat gebaut gëtt, dat Element kascht, ass dunn déi Approche geholl ginn, fir iwwer d'Moyenskäschten ze fueren, ebe Wiederbeschaffungskosten, déi jee nodeem mol kënnte méi, dass e wann Der wierklech baut, vläicht méi héich sinn dee Moment, d'Baukäschten, se kënnen awer och méi niddreg sinn. Well dat awer an Honnerte vun Elementer opgespléckt ass, kann ee soen, dass statistesch gesinn, a mir haten och Tester gefuer mat Gemengen, kann ee soen, dass statistesch gesinn dat iwwerdeiert oder méi bëlleg, dass dat sech dann opweit herno, wann een dat iwwer eng Period, méi länger Period kuckt. Da kann een net bannent engem Joer kucken a wéi gesot, kann och net bannent engem Projet kucken. Wéi gesot, den zweete grouse Block, dat sinn dann, dat ass hei am Kapitel zwee eben, dat sinn dann déi Fixkäschten, déi um Gemengenniveau entstinn. An do ass dee ganz grouse Block och, dat ass dann iwwerhaapt d'Personalkäschte vum Service administratif an technique, déi am Fong geholl jo dofir do sinn, fir dass dee Service, deen Der dem Bierger ubitt, dass dee jo och fonctionnéiert. An en drëtte Punkt, wéi gesot, dat si fortlafend Käschten, dass Der méi Waasser verdeelt, dass Der zum Beispill méi Desinfektionsmëttel braucht, dass Der méi Pompelkäschten hutt. Dir hutt jo eng Pompelstatioun och op der Boumillen. Dat sinn dann déi variabel Käschten. Dat ass d'Opdeelung vun deene gesamte Käschten. Wann een elo och nach eng Kéier de Fonctionnement kuckt, Dir hutt eege Quellen, Dir kaaft awer och Waasser bäi. Dat ass an dësem Fall hei elo e wichtege Punkt. Well Dir hutt elo de Waasserpräis iwwer 10 Joer net ugepasst an an den 10 Joer goufen et Ännerungen. Dir hutt dat jo och besonnesch bei Iech, wou Der Quellen hutt, matkritt, datt iwwer déi 10 Joer festgestallt gouf, datt mer hei zu Lëtzebuerg eng national, landeswäit Pollutioun vu Pestiziden hunn, wat derzou gefouert huet, datt Der méi Zidereswaasser zoukaaft a manner eegent Waasser genotzt hutt. Dat huet sech och käschteméisseg dann elo an der Präishausse, déi Der elo hutt iwwer déi lescht 10 Joer, niddergeschloen. En zweete Punkt muss een awer och dann direkt soen, dass déi Präishausse, déi Der elo hutt, zënter 2012 an, war et 12? 11, wou gestëmmt gouf, 11 an haut, dat si jo dann 11 Joer, dat ass natierlech d'Inflatioun. Wéi ech jo erkläert hutt, mir setzen hei am Fichier Fixkäschten, Moyenspräisser, Wiederbeschaffungskosten an, an déi lafe fortlafend mam Bautenindex mat. Dat heescht, wann d'Inflatioun eropgeet, geet automatesch hei am Fichier am Joer X, wou Der de Präis da rechent, och de Wäert vun enger Leitung erop. Dat ass normal, well Dir wëllt jo dee Moment, wou Der d'Leitung dann och nei baut, genuch Suen hunn, fir eeben déi Leitung z'ersetzen. An Dir huelt net de Präis vun zum Beispill viru 50 Joer, wou d'Leitung gebaut gouf, Well domat kënnt Der ni déi Käschten dann droen. Dass déi Approche dann och, dass dëse ganze Fichier indexgebonne leeft. An da kënnt duerch déi harmoniséiert Method, déi dëse Fichier duerstellt, kënnt dann eng Präispropos eraus. Da si Käschte gerechent ginn. Aus de Käschte gëtt dann e Präis moduléiert, fix, variabel. An dat ass hei giel hannerluecht dann déi Propos, déi dëse Fichier eben dann rausgëtt. Ech huele just do ee Präis eraus, dat ass déi 2,80 Euro, well dat jo och déi meeschte Leit bei Iech hei an der Gemeng betrëfft, déi Variabel do, 2,80 Euro, déi an der viregter Règlement des tarifs 1,90 Euro war. Dann ass dann dorënner iwwer 10 Joer hutt Der schonn eng gewësse Präisdeirecht, eben, wéi gesot, duerch d'Inflatioun. An op der aner Säit eben kaaft der elo zur Zäit bedeitend méi Cidreswaasser zou, wéi dat deemools war. Der gesitt hei, Dir kritt eng Facture hei zesummegerechent, zwee, 390.000 Euro zirka, déi déi Der verrechent krut hutt 2020, wëll hei jo e Fichier ass, dee mat dem Kont vum Joer minus zwee, mir si jo elo 22, mam Kont, Kont 2020 rechne mécht eng Projektioun op 22, mécht e mat der Inflatioun, dass Der dëst Joer gift 400.000 Euro Facture gift alt verrechent kréie vum Sidéré. Dat si bedeitend méi wéi dat 2011 wor. Ech mengen 2011 war et ëm déi 100.000 Euro. Michel, du verbessers mech, ëm déi 100.000 Euro, wat Der vun als Facture hat vum Sidéré. Da gesitt Der schonn, wat do eng schonn eng bedeitend Hausse vun der Verrechnung ass. Déi ganz Approche elo, wéi sech dee Präis opbaut, deen natierlech op de Käschte baséiert, déi ass d'selwecht oder ähnlech am Ofwaasser. Do ginn ech elo net hei en Detail drop an, mee wat awer do ee Punkt ass, dee mir, wéi ech dunn d'Fichen analyséiert hunn, direkt erausgestach ass, dat ass déi zwee Euro variabel Ofwaasser. Do kann ech Iech direkt soen, dat ass notablement manner wéi aner Gemengen hei zu Lëtzebuerg mat enger semi-urbaner Struktur, wéi déi se jo hei duerstellt hunn. Dat kënnt doduerch, datt e ganz groussen, en Grossabnehmer vum Drénkwaasser hutt, deen Iech awer elo net déi Drénkwaasserstruktur hei, soe mer, beaflosst, wëll deen direkt beim Sidéré keeft, mee dat Ofwaasser, wat e generéiert, leet en awer an Äert Netz an. Dat ass de Prisong. An duerch déi grouss Mass oder dee grousse Volume vun Ofwaasser, deen do an Äert Netz leeft, gëtt Är ganz Struktur natierlech op eng grouss Mass oder grousse Volume vu Waasser, wat zouleeft, Ofgedroen an doduerch ass dee Präis, an ech muss dat riicht eraus soen, extrem favorabel. Dat heescht, trotz der Deierecht oder der Hausse, déi Der hutt, deemools war den Ofwaasserpräis een Euro 65, gitt Der do elo just op zwee erop an dat ass wierklech doduerch ze erklären, dass Der de Prisong hei als, Anführungszeichen, Client am Netz hutt. Dat elo mol zur allgemenger Opdeelung vun deene Präisser do, wa Froe wieren. Jo, merci Philippe. Ech wollt just nach eppes just kuerz soen. Wann een och kuckt, de Präis vum Sidéré, deen ass och enorm an d'Lut gaangen. De Präis vum Sidéré, dee war d'lescht Kéier 0,28 Euro de Meter Kibb. Dat war de Präis vun 2009. Do si mer elo op 0,61 Euro de Meter Kibb. Dat heescht, deen ass och 120 Prozent an d'Lut gaang. Also dat ass schonn eleng dat. Do gesäit ee jo, also et ass net nëmmen mir, déi méi deier ginn, mee och d'Syndikaten. Dat ass genau dat, wat s de sees. Do kënnt och iwwerall Präisdeierecht. Den SEBES, dee muss enorm en Opwand maachen, fir d'Waasser do uewen éischtens mol ze garantéieren, fir dann och ze ze botzen. Ech mengen och am Sidéré si regelméisseg och déi Diskussiounen, mee dat sinn och Präisser, déi, wou si och net méi derlaascht kommen. Dat ass, voilà. Gutt, Serge, ech mengen, du has eng Fro. Jo, vläicht e puer Froen zu den Tableauen. Dat éischt ass do d'Personalkäschten. Do sinn der 90.000 Euro virgesinn, eng Kéier beim Eau potable an dann eng Kéier 90.000 Euro bei den Eaux usées. Dat heescht, mir hätten dann insgesamt 180.000 Euro Personalkäschten, wat reng Leit jo da misste sinn, déi um Waasser schaffen. An ech kënn mech elo net, wann ech den Organigramm vun der Gemeng kennen, virstellen, datt mer esou vill Leit hunn, déi 180.000 Euro verdéngen, déi eleng um Waasser schaffen. Dofir hunn ech mech emol déi Fro do gestallt. Dat anert ass dann beim Sidéré, do ass elo beim Eau potable zum Beispill, do hu mer déi 293.720, dat ass dann d'Frais d'exploitation, déi mer bezuelen un de Sidéré, déi do als Coût fixe geholl ginn. Do ass et jo awer esou, datt mer all Joer eng Recette ordinaire am Budget hunn, oder net all Joer, mä déi meescht Joeren awer, wou mer Suen zréckkréien, wat net gebraucht ginn ass vum Frais, vun Frais d'exploitation beim Sidéré. Déi misst ee jo am Fong dann och ofzéien. Ech mengen elo, wann ech richteg kucken, wann ech déi 293, 27 am Kont fassen, do ass op där aner Säit eng Recette gewiescht vu 50.000 Euro, déi hätt ee jo am Fong missen ofzielen, fir datt een do e méi niddrege Montant huet. Voilà, vläicht mol déi zwee Punkten, well ech mengen, dat sinn déi gréissten, wann Der do kéint eng Erklärung ginn. Dat sinn effektiv grouss Zuelen, soll een ëmmer analyséieren an engem Fichier, dass dorobber wuel gespillt. Maja, Wat ass, wann Der allgemeng elo zu Lëtzebuerg e Gemengebudget analyséiert, ech schwätze elo just an enger Moyenne iwwer wat ech an meinem Land hei festgestallt hunn, da kënnt Der soen, datt een Drëttel vum Gemengebudget op Drénkwaasser, Ofwaasser a Stroossebau ginn. Kënnt Der grosso modo esou soen. A wann ech elo soen, een Drëttel geet op Drénkwaasser, Ofwaasser, Stroossebau, an ech dividéieren dat nach, ech drëttelen dat nach eng Kéier, da kënnt Der soen, dass zirka een Néngtel vum Gemengebudget op d'Drénkwaasser geet, een Néngtel op d'Ofwaasser geet. An dorauser kënnt sou e bëssen d'Fauschtformel, fir ze soen, dass een da seet, okay, wann een een Néngtel oder en Zéngtel, ech géif éischter soen, dass et esouguer en Zéngtel ass, am Drénkwaasser ganz esouguer e bësse méi. Wann een Zéngtel vu mengem Budget, wat ech vun Ausgaben hunn dobaussen, an d'Drénkwaasser geet, da setzen ech och, an dat huet d'Waasserverwaltung och ëmmer als Guideline erausginn, een Zéngtel vun de Käschte vum Fonctionnement vum Service technique an administratif einfach an de Fichier eran. Well Dir wësst jo effektiv am Detail net, wéi vill Stonnen de Michel am Joer elo um Drénkwaasser geschafft huet, et ass dann eng Persoun A, en huet eng Persoun B, en huet eng C, an dann huet en an der Facturatioun Leit, déi kënnen et net richteg erausfannen. An da ginn et einfach esou Fauschtformen, wou seet, ma ech setzen dann een Zéngtel elo an d'Drénkwaasser an een Zéngtel an d'Ofwaasser an. Jo, also ech mengen, mir hunn awer an eisem Organigramm ganz kloer, hate mer, mengen ech, soss ëmmer een, deen sech do ëm d'Waasser gekëmmert huet déi Zäit. Haut hu mer zwee Leit, déi an enger Ouvrier Carrière D1, meng ech, sinn. Déi, dat sinn déi, déi um operationellen Terrain schaffen. An dann, wéi de Michel, wann een elo deen als Beispill huet, ech mengen, dee gëtt jo nach separat opgezielt ënnert der Charge administrative, wou da gesot gëtt, esou vill Prozent vu senge Stonne sinn um Waasserreseau. Mir wësse jo och, datt de Michel ganz aner, vill aner Tâchen nach huet. Also, mir geet et drëm, mir schwätzen hei vun enger ganz signifikanter Hausse, dofir hunn ech emol analyséiert, wou kënne, wou kënnt déi Hausse hier? An mir hu beim beschte Wëlle keng 180.000 Euro Salairen, déi um Waasser schaffen. Also, maacht Der Dir mech verbessert, mee. Dach, ech kann Iech awer soen, dass dat am Verglach zu anere Gemengen ass. An ech kucken dat elo aus der, aus der Siicht vum Bierger. An ech soen Iech eppes ganz Perséinleches hei, ouni hei elo op déi Fichieren a Fonctionnement vun dëser Gemeng ze goen, Ech hoffen, dass der esou vill sinn. Well ech kenne Gemenge wou et net esou vill ass an ech weess net, ob ech do ëmmer géif vum Kron drénken. Jo. Nee, bah, ech menge mir hunn effektiv de Misch, deen jo zu engem groussen Deel um Waasser schafft, och aner Chantieren, bah, de Rodrigo geet deelweis och mat op d'Chantier, mir hunn den, mir haten den Asselborns Rom, mir hu elo den Luigi an de, wéi heescht deen aneren, den. De Luc, de Luc, jo, dat heescht mir hunn zwee Leit. An dann, bah, de Laurent, dee mécht effektiv, steet dee jo deelweis och nach dran als Administrativ, mee mir hunn och permanent Uriff hei. Ech mengen, wann een alles kuckt, wou Leit sech hei ëm Waasser këmmeren, dat ass awer vill. An och Ofwaasser, ech mengen, et sinn ëmmer Problemer op de Chantieren. Eis Aarbechter schaffen deelweis um Waasser, do schaffe jo och net déi zwee ëmmer eleng. Gutt, do kann een elo diskutéieren, sinn et e puer dausend Euro méi oder manner, mee ech mengen, dat mécht d'Saach och net. Jo, jo, brutto Paien. Also Dir musst am Fong geholl, dat ass d'Zil vun der Wasserrahmenrichtlinie, all déi Käschte eranhuelen, déi Der gift eranhuelen, wann Dir e privatwirtschaftleche Betrib hei wiert. An dat gi, dat geet erop bis zum Direkter vun dem Betrib, an dat ass de Buergermeeschter. Dir misst am Fong geholl alles arechnen. Dat ass d'Zil am Fong geholl. Dat war d'Grondzil deemools vun der Wasserrahmenrichtlinie. Ech weisen Iech just dës Zuelen hei. Do gesitt Der, dass d'Gesamtkäschte vum, vum Drénkwaasser sinn eng Millioun Euro am Joer, déi Är Gemeng huet. Elo kënne mer dann bei den 90.000 Euro effektiv, komm mir soe mol, mir setzen eng Zuel un, ëm 10.000 Euro hei diskutéieren, da geet et ëm ee Prozent. Vun deem hier, ech, also wat jo erauskënnt, d'Finalitéit sinn déi 2,80 Euro. Déi schockéiere mech absolut guer net, wëll wéi de Michel sech gemellt huet, hunn ech am Ufank gesot, Michel, ech fannen et niddereg par rapport zu aner Gemengen. An du hu mer e bëssen analyséiert, si mer awer zum Punkt komm, nee, et ass realistesch, déi sinn eng semi-urban Struktur hei, well ech hat mat Betzder verglach, well déi hat ech just e puer Méint virdru gemaach, déi sinn eng semi-urban Struktur, Betzder ass ass schonn eng rural Struktur. An datt Dir méi an d'urban Struktur gitt, datt Der méi dense gebaut sidd, dat heescht manner Meter Leitung pro Awunner, an dass tatsächlech d'Meter Leitunge vum Netz, déi herno hei am ganze Package de grousse Batz maachen, dass net deen ee Behälter oder déi eng Pompelstatioun sinn, wéi vill Meter Leitunge leie fir wéi vill Awunner. An do dat Extreem zu Lëtzebuerg ass Wëntger mat 41 Meter pro Awunner, dat anert Extrem ass Rëmeleng mat 4,2 Meter pro Awunner. An Dir läit dertëschent. Ech schätzen, datt Dir eng Struktur hutt vu ëm déi 10 Meter pro Awunner Leitung. Kënnt Dir elo eng Kéier genau kucken, wou Der läit. Fannen ech déi 2,80 Euro, fannen ech, mat deene Fichen, déi ech bis elo an der Lescht gerechent hunn, déi lescht Méint, ass, wat déi semi-urban Struktur ubelaangt, d'Mëttelfeld. Well et geet iwwer 3 zum Deel, wat hei an de Géigenden ass, Richtung Betzder esou. Ja, okay, also ech kucken einfach just déi Zuelen, déi am Budget stinn, déi Zuelen do. Et ass jo, wa mer géife soen, mir huelen d'Moyenne vun de Gemengen am Land, dann bräichte mer net déi grouss Rechnungen ze maachen. Hei gi d'Budgetsposten opgezielt. Ech kucken einfach déi Budgetsposten duerch a menger Aarbecht. Ech soen eben och d'nämmlecht wéi bei de Frais vum Sidéré, wéi ech gesot hu beim Frais d'exploitation, do kréie mer all Joer erëm. Och dat misst Dir awer consideréieren, oder net? Déi kri mer net all Joer erëm, dat ass net richteg. Ech mengen, mir hunn do eng Kéier vum Sidéré Geld erëmkritt, an dat war fir dee ganzen Eck Réimech, déi si bei de Sidéré bäikomm. An wéi déi dunn de Syndikat bäikomm sinn, dunn hu mir déi Suen do zréckkritt, well déi hunn du missen um Investissement vum Syndikat participéieren. Dat huet awer elo näischt mat deene Käschten ze dinn, déi mir all Joer un de Sidéré bezuelen. An ech mengen, et ass nëmmen déi ordinär Käschten och, déi hei erafléissen. Et sinn effektiv nëmmen d'ordinär Käschten. Déi extraordinär, dat heescht, Dat ass wéi ech elo erkläert hunn. Dir hutt jo elo hei e Behälter drastoen. Ech géing an de Fichier dra, well et sinn nämlech e puer Zuelen, déi awer hei interessant sinn. Ech maachen just méi grouss, well en net esou breet ass, da gesäit een dat besser. Hei gesitt Der zum Beispill de Behälter vun 1.000 Meter Kipp, ech weess säin Numm net méi, de Schëtterhaart, Schëtterhaart. Dee gëtt hei elo agesat mat enger Moyennesvaleur vun enger Millioun Euro. Dat heescht, wann Der dee elo nei baut, An Dir baut erëm 1.000 Meter Kipp nei, soe mer aus iergendengem Grond, en wier schlecht, Dir gift nei bauen, 1.000 Meter Kipp nei, an e gift 1,2 Milliounen Euro kaschten, wëll Dir Spezialwënsch agebaut hutt, da gëtt en awer nëmme mat enger Millioun agesat, wëll déi Moyennes Wiederbeschaffungskosten eben hei agesat ginn. Dat heescht, den Extraordinaire gëtt guer net consideréiert. Mir ginn dervun aus, dass all déi Elementer, déi hei opgelëscht sinn, an dat sinn der effektiv, kënnt Der esou soen, Honnerten, well do si jo 1.000 Meter Leitung, ech den 11, 11.000 Meter Leitung, 150 Fonds-ductile zum Beispill. Wann Der do der e puer dervun nei leet, wëll de Michel eng Fuite feststellt, dann ännert dat guer näischt am Linéaire hei. Déi bleiwen ëmmer mat 11.875 Meter do stoen. Dowéinst fléisst den Extraordinaire net an. Wann Der elo iwwerhaapt keen Drénkwassernetz hätt an dëser Gemeng hei, a misst e komplett nei bauen, misst Der 16,98 Milliounen investéieren. Dat ass déi Zuel, déi do steet an der Moyenne. Mir solle investéieren, fir dat Netz hei komplett à jour ze setzen. An dat bedeit, well jo all Element eng moyennes Liewensdauer huet, musst Der all Joer 392.000 Euro investéieren, fir d'Netz maintenir en bon état oder auf dem Stand der Technik ze halen. Wann Der dat elo kuckt, déi 392.000 Euro, dat misst an der Moyenne iwwert emol eng eng Period vun deene 6 Joer, dat ass jo e bëssen, oder 3 Joer, soe mer emol, misst dat opgoen. Ech géif éischter op 6 Joer kucken. Dir misst elo iwwer 6 Joer zirka 2,4 Milliounen an d'Drénkwaasser investéieren, wann Der alles zesummenzielt, wat Der investéiert hutt. Am Extraordinaire stinn déi dann. Dat misst dorop erauskommen herno. An et ass elo investéiert ginn, et ass eng Quell nei gemaach ginn, Horizontalbuerung op der Boumille. Wann Der all déi Saache kuckt, wat do iwwer Joren zesummekënnt, da wier dat schonn eng Gemeng, déi en bonne mère oder en bon père de famille gefouert gëtt, déi huet déi do investéiert. Ech hunn och guer net iwwer den Extraordinaire, also mäi Punkt ass deen an de Recettes ordinairen, do de Punkt Remboursement des participations aux frais d'exploitation à caractère général sidéré suite au décompte du syndicat, dat sinn enker 61.000 Euro fir 2020, enker 53.700 Euro fir 2021. Ech hunn elo net all Joer gekuckt. Dat ass dat, wou ech muss soen, an dat ass de Prinzip trotzdem vun all Syndikat, dass herno um Enn vum Joer gekuckt gëtt, ass eppes iwwreg an da gëtt dat erëm zréckbezuelt. Nee, ech mengen, mir hunn, mir kréien net all Joer eppes vum CDR erëm. Dat do war extraordinär, dass mir dat eng Kéier zréckkritt hunn. Also. An deem Joer hätt een dat awer missen, also mir hu jo hei awer en Tableau, wou mer eng Zuel, ee Referenzjoer huelen an dat benotze mer. Mir schreiwen en Artikel dohinner, dee mer benotzen. Da misst een och fir mech de Gesamtnettobetrag huelen, deen do war. Jo, dat do war eng extraordinäre Remboursement, well et kënnt net all Joer en hallwen, en halleft Land bei e Syndikat bäi. Ech mengen, dat war extraordinär, dat hätt ee vläicht och missen als extraordinär Recette dann huelen, mee dat ass, jo, mee dat ass, dat do verfälscht d'Situatioun, mee dat Joer do. Jo, dat géif se verfälschen, grad esou wéi Subsid. Subside ginn hei guer net agerechent, well Subsid ass eppes Eemoleges. An d'Subsiden hunn ëmmer eppes mat engem Premier investissement ze dinn. Ech hunn dat dote Joer ëm engem Premier investissement ze dinn, well en neien, et ass jo doduerch, datt en neie Member erakomm ass. An dat ass comptabilitéitsméisseg fléisst dat effektiv net an. Et soll een och, dat ass bewosst, steet och an den, an den Erklärungen zu de Fichen, et soll een näischt asetzen, wat eemoleg ass, well soss fänkt Dir un, dat Eemolegt Soe mer emol, Dir hat deemools 2011, wéi Der de Präis gestëmmt hat, an Dir hat jo eppes Eemoleges mat agerechent, hat et während 10 Joer elo matgeschleeft oder 11 Joer elo matgeschleeft an et fälschlecherweis ëmmer nees mat agerechent. Dat ass net d'Zil vun dem Fichier. D'Zil hei ass, vum Fichier ass, fir mat engem, mat engem representative Referenzjoer eng, eng novollzéibar Berechnung op d'Bee ze stellen, déi e faire Präis verrechent herno dobaussen. An ech, ech bleiwen derbei, dass déi 2,80 Euro, fannen ech, am Verglach zu deenen, wat ech an der Lescht gerechent hunn, als en, als representative Präis fir eng semi-urban Gemeng ëm d'Stad Lëtzebuerg. Jo. Ech mengen, et geet jo hei elo net drëm ze soen, dat jo, ech mengen, mir wëlle jo hei e korrektene Waasserpräis recht, dee fir déi nächst Joren d'Strooss hält. An ech mengen, mir sinn nach wäit dervun, datt d'Gemeng näischt do bäileet. Ech mengen, de Philippe huet gesot, mir huelen Erfahrenswäerter, déi am Fong fir all Gemeng praktesch am Land solle gënnen. Ech mengen, mir hunn, wa mir kucken, wat mir fir d'Waasser ewechginn, da leie mir bei iwwer, wäit iwwer enger Millioun Fir den nächste Budget an u Recetten leie mer bei 600.000 Euro. Also et ass schonn esou, datt d'Gemeng ëmmer nach och méi ausgëtt, wéi mer onbedéngt duerch de Waasserpräis erakréien. Mee ech mengen, et soll awer hei eppes si wat d'Linn hält. Et steet uewen am Déngen, et soll een d'Tariffer applizéieren an et soll een am Prinzip all 3 Joer eng Kéier kucken, wou ee läit. Dat heescht, normalerweis hätt mer ni, schonn net däerfe sou laang waarden. Dat ass, mee och dat hei ass Aarbecht, fir déi Tableauen do auszefëllen. Dat ass dann all Kéier d'ganz Netz erëm ze kucken. Ech mengen, do rëselt een och net aus dem Aarm. Do ass de Misch dann och ëmmer e puer Deeg am Gaang, fir esou Saachen ze maachen. An, wéi gesot, dee Remboursement do vum, vum Sidéré, dat ass eppes Eemoleges, well soss kréie mir vum Sidéré, mir kréien net all Joer vun deene Geld zréck. Dat. Well u sech, ech mengen, mir kréie vu kengem Syndikat am Prinzip Geld zréck. Ech kann och nach eppes zu verschidde Punkten soen, déi awer och nach interessant sinn. Dowéinst hunn ech och déi Linn hei erëm opgemaach. Dir gesitt hei, dass de Gesamtkäschtepunkt pro Joer duerch de Service, deen Der de Bierger am Drénkwaasserberäich ubitt, hutt Der eng Millioun Euro. Dir verrechent awer nëmmen 975.000 un de Bierger weider. Dat kënnt doduerch, dass verschidde Komponenten, déi och an der Wasserrahmenrichtlinie virgesi sinn, déi sougenannten, hei an dësem Fall, Conditions géographiques, déi am Drénkwaasser erausgerechent ginn. Just als Beispill vun enger extremer Gemeng wéi Wëntger, do leien d'Uertschafte ganz wäit auserneen. Dowéinst berechent de Fichier d'Distanzen zwëschen den Uertschaften an zitt se fiktiv zesummen a seet, datt déi Leitung, déi ee muss leeë fir déi Uertschaften ënnereneen ze verbannen, gi mat engem gewësse Wäert ugerechent. An déi gëtt dann aus den anrechenbaren Kosten erausgerechent. Dat heescht net, dass déi Käschte verschwonn sinn. D'Käschte sinn ëmmer do, souguer wann Der Zuelen hei dra manipuléiert. D'Käschten ass eng Realitéit, ass e Fakt. An hei ginn awer elo bei Iech, wéi gesot, et ass eng semi-urban Struktur, hei ginn nëmmen, dass déi mof hannerluechte Case do, do gesitt Der, dass nëmmen 38.000 Euro, dat ass e bësse schlecht, wëll et schwaarz op donkel mof ass, 38.000 Euro ginn an Ärer semi-urbaner Struktur elo hei erausgerechent. Dat ass elo wéineg. Rëmeleng huet zum Beispill null Euro do stoen. Mee dowéinst ginn ech elo eriwwer, well mer da scho beim Thema sinn, da gi mer Thema sinn, um Ofwaasser. Dir hutt Gesamtkäschte vun 1,66 Milliounen an verrechent nëmmen 880.000 Euro weider, dat heescht 50 Prozent. Doduerch kënnt dat. Dat eent ass, an der Struktur vun engem Ofwaassernetz hu mer net nëmmen Ofwaasserleitungen, mee mir hunn och Mëschwaasserleitungen, hei giel, a mir hunn Reewaasserleitungen, blo. An déi Linéairë ginn hei dran opgezielt. An Ofwaasserpolitik ass net do fir d'Käschte vum Reewaasser ze droen. Dat heescht, dee Fichier hei, deen hëlt an d'Berechnung mat eran just déi reng Ofwaasserleitungen an d'Mëschwaassernetz hëlt en als e fiktiivt Ofwaassernetz un, seet alles wat e linear ass am Mëschwaasser ersetzt en duerch en DN 300, de rengen Ofwaasserrouer. An da bleift Der an der Käscht, da gesitt Der heihannen eben, da gesitt Der de Gesamtamortissement, zum Beispill vun dem DN 300 Béton armé, 15.000 Euro. An da seet de Fichier, ah, dovu sinn awer 5.000 Euro net imputabel, wëll et zum Deel Mëschwaasserlinéaire sinn oder rengen Reewaasserlinéaire. An da kënnt een an der Somm, wann ech heinidden higinn, wann Der gesitt, wat de Gesamtwäert vun Ärem Netz ass, Ginn ech ganz erof. Deen ass da 780.000 Euro. Dat ass iwwerens manner wéi am Drénkwaasser, well am Ofwaasser hutt Der jo e Syndikat hannendrun, deen Iech d'Ofwaasser ofhëlt an op d'Kläranlag féiert. An do fänkt et schonn direkt bei de Réckhaltebecken un, dat ass e grousse Batz. An dofir sinn 300, dat sinn d'Charges totales, an dofir sinn 325.000 net urechenbar, wëll et Reewaasserinfrastrukture sinn. An déi ginn net iwwert de Verkaf vun Drénkwaasser um Compteur, wou ee och de Volume gesäit vun der Generatioun vun vun Ofwaasser oder vun der Produktioun vun Ofwaasser, déi kënnen net iwwert dee Modus do weider verrechent ginn. Wa mer d'Reewaasser scho raus hunn, do ass gesot ginn, ah, dat ass awer nach zimlech deier deemools an den Aarbechtsgruppen, do musse mer nach eng Kéier eppes usetzen, dat sinn net d'Conditions géographiques, mä dat si sou Conditions économiques défavorables e bëssen. Do ass gesot gi pauschal, dass déi Case hei, vun deem wat iwwreg bleift, gëtt nach eng Kéier 50 Prozent erechgerechent, déi verrechne mer net un de Bierger weider. Wa mir giffen d'gesamt Ofwaasser un de Bierger weider verrechnen, da misst ech déi Zuel hei 300.000 duerch 600.000 ersetzen. Ech kann dat eng Kéier gäre maachen, awer dat ass jo zirka wou mer da sinn. An da gesitt Der wou de Präis dann higeet. Ups, net Backspace, ee Moment, Enter. Mir hate lo en Ofwaasserpräis vun zwee Euro. An da gi mer op 2,70 Euro. Dat wier éischter reell, wat Der elo misst fir d'Ofwaasser froen, wann Der wëllt käschtendeckend sinn. Wat maacht Der elo mam Reewaasser? Sot Der, jo, effektiv, ech hunn eng ganz Infrastruktur Reewaasser, mee wat maachen ech do? Net, datt ech elo recommandéieren, an déi Richtung ze goen. Mir liewen an enger Zäit, wou d'Präisser fir eis Bierger iwwerall eropginn. Et ass net, mengen ech, vläicht d'Zäit, och nach do eppes dropzesetzen. Mee et si Gemengen, déi dat gemaach hunn. Déi hu gesot, okay, ech hu Reewaasser, mä da ginn ech mer déi och elo nach sichen. Dat ass dann d'Taxe de scellement. Ech wunnen an der Stad, ech bezuelen se, déi ass net ganz niddreg. An et sinn och aner Gemengen, déi se effektiv agefouert hunn. Dann hu se gekuckt, wéi vill ass scelléiert op der Proprietéit an dann gëtt esou vill pro Surface nach en plus gefrot, e Forfait pro Joer. Dee geet a puer honnert Euro, dat geet net a puer zéngt Euro, dat geet a puer honnert Euro pro Joer. wou sech dann d'Gemeng op de, mam selwechte Geescht vun dëser Politik seet, ah, de Bierger gräift an den natierleche Waasserkreeslaf an, e scelléiert mer Flächen, ech muss déi an iwwer deier Infrastrukturen zrëck an de Vorfluter bréngen an ech gi mer déi Käschte bei de Verursaacher zrëcksichen. Jo, bah, ech mengen, déi Taxe de scellement, dat ass eppes, wat jo och scho laang diskutéiert gëtt. Wou mer jo och ëmmer Leit hunn, déi soen, wann ech mäi Gaart netzen, muss ech d'Ofwaassertaxe bezuelen. Dat si jo och Diskussiounen, déi schonn éiweg gefouert ginn. Et war jo och schonn, datt rieds gaangen ass, fir déi ganz Taxe de scellement iwwerall anzeféieren. Ech mengen, et geet jo elo net hei och drëm, mir als Schëtter, ech mengen, mir brauchen dat net. Hei zu Lëtzebuerg generell geet et de Gemenge finanziell gutt. An ech mengen, et geet net drëm, fir de Bierger do dee leschten Euro aus der Täsch ze zéien. An ech mengen, Déi Upassung hei vun deene Präisser, dat, do geet et äis haaptsächlech drëm, fir datt mer erëm eng Kéier upassen, well ech mengen, et si Gemengen, an dat och eis Müllabfuhr hu mer ugepasst. Éischtens ass immens gespuert ginn, well mer d'Präisser emol gehuewen hunn, datt d'Leit emol wëssen, datt dat eng Valeur huet, wat mer maachen. An ech mengen, d'Waasser huet eng immens Valeur. An immens vill Leit si sech nach guer net bewosst, wat fir e Spill mer mam Waasser dreiwen an datt, datt dat eng immens prekär Situatioun ass. Ech mengen, mir hunn elo héieren, mir mussen bäimëschen, fir d'Pestiziden, fir do nach Normen anzehalen. Ofwaasser, e rise, rise Problem. Mir bauen enorm deier Kläranlagen, do komme lo véiert Rengigungsstufen, dat gëtt ëmmer méi komplex an dat kascht enorm Geld. A wa mer alles géinge verrechnen, wéi elo just gesot ginn ass, da wiere mer bei 10 Euro an driwwer pro Meter cube. Ech mengen, mir wëllen hei elo einfach upassen, well et och schlecht ass, wann ee laang net upasst. Ech mengen, dat hu verschidde Gemengen och gesi wou s de bemol dann op dat Dräifacht kënns. Ech mengen, wann ech elo gesinn, mir wäerten hei 50 Prozent an d'Lut goe mat de Präisser, wa mer dat elo haut esou hei ofseenen. An et ass awer wichteg, dass mer éischtens emol dat elo eng Kéier upassen. Bon, wéi gesot, et ass vläicht net taktesch net clever, dat virun de Wahlen ze maachen. Et hätt ee jo kinnte soen, mir waarden elo nach e Joer. Mee mir wollten dat awer elo maachen, well mer einfach soen, déi Präisser vun 2020, déi Präisser waren awer nach, dat waren nach normal Präisser. Mir huele elo de Budget vun 2022 fléisst dran. Ech mengen, wann ee kuckt, wat d'nächst Joer op eis duerkënnt, D'Präisser sinn am Moment jo och, déi ganz Infrastrukturpräisser, déi si jo im Moment explodéiert, dat schéint jo och erëm e bëssen zréckzegoen. E Risefacteur och bei de Syndikaten, an dat ass och beim Ofwaassersyndikat, déi Frais fixen, déi duerch d'Stroumpräisser, déi ginn enorm an d'Lut. Dat ass beim Drénkwaasser net esou schlëmm, mee beim Ofwaasser mécht dat enorm aus. Also do schwätze mer net vun Dausenden, do schwätze mer vun Honnertdausenden, esouguer Milliounen, wat dat elo weider kascht. An ech mengen, Mir hunn hei eng propper Basis, wou mer op Basis vun virun zwee Joer a vun dësem Joer da elo e Präis hei stëmmen. Dee wäerte mer dann ab éischte Januar d'nächst Joer applizéieren. An da muss een an dräi, véier Joer nach eng Kéier kucken. Mee mir däerfen äis näischt virmaachen. Mir kënnen de Leit net hei zielen, mir manipuléiere elo nach e bëssen den Tableau an da gëtt et e bësse méi bëlleg. Dat ass net de Sënn. An Esou oder esou, meng ech, bezuelt de Bierger et och, och wat d'Iwwerflächewaasser ugeet. Dat bezuelen d'Leit. Mir diskutéieren herno nach iwwer de PPF. Wa mer do Waasser, also Kanäl dra stoen hunn, da kënne mer keng Centre culturellen dra sëtzen. Ech mengen, dat ass ganz kloer. An, mee wéi gesot, ech, hei, et ass scho e puermol gesot ginn, dee Präis ass nach ganz korrekt. Et war elo am Oktober, war och am Tageblatt esou e Reportage iwwert dat ganzt Waasser. Do ass gesot ginn, dass u sech d'Präisser, d'fix Präisser stung do fir d'Waasser wäert an Zukunft fir d'Bierger tëscht 5 an, net fix, pardon, de Variable wier, liicht tëscht 5 a 7 an engem hallwen Euro. Ech mengen, do leie mir da mat eisen, wéi vill si mer elo, 4,80 leie mir do jo nach relativ gutt. An, wéi gesot, dass. Serge, jo. Ech mengen, ech wollt och net soen, datt mir hei sollen eppes manipuléieren. Ech sot just, den Tableau ass do, et stinn Budgetsposten do an ech mengen, mir investéiere jo och trotzdem vill an eis Compta, an eis, fir déi Analysen ze maachen. Ech mengen, da misst ee probéieren, dat erauszerechnen, datt ee seet, okay, dat Personal, wat um Waasser schafft, dat kascht, schafft zu esou vill Prozent do drop an da kënnt een op e gewëssene Montant. An dann hëlt een net iergend eng Moyenne, déi bestëmmt richteg ass. Ech stelle guer net a Fro, datt déi Rechnung an déi Argumenter, déi hei gemaach gi sinn, net Dénge sinn. Mee ech soen en anert Beispill, Ech fält elo guer net an d'Gewiicht, do steet de Windelsubsid bei den Eaux usées. Ech weess guer net, firwat esou Windelsubsid, also d'Pampersen, iergend eng Roll spillen an den Eaux usées, also ausser datt de Pipi vun de Bébéen dann net an de Kanal leeft. Mee ech géif dat éischter bei den Déchete gesinn, firwat déi do opgezielt gëtt. Also mäin Déngen ass einfach, ech hannerfroen déi Zuelen, déi do agedroe gi sinn, op Basis vun de Libelléen, déi do stinn, wou do de Lien ass mam Waasser. Firwat steet do de Windelsubsid? Dat misst du wëssen. Gutt. Op de Windelsubsid weess ech zwar och elo keng Äntwert. Do muss de den Alain äis soen. Wat stung do? Dat, ech mengen, deen ass just ofgezu ginn, oder wéi? War deen am Déngen? Jo, nee. Ech d'Differenz net fett, ech soe just, mee et ass einfach just, well eis Aufgab ass, den Tableau ze analyséieren. Den Tableau soll d'Basis sinn, dann maachen ech mer déi Aarbecht, fir dat ze analyséieren, wou déi Zuelen hierkommen. Voilà, et geet net ëm eng drëm eng Manipulatioun, mee fir mech konnt ech dat net novollzéien, déi 3 Beispiller, déi ech opgezielt hunn. Okay, bei dem, bei de Recetten ordinairen do, déi Remboursementer vun der Rétexpression krut ech eng Erklärung. Déi aner hunn ech méi méi meng Bedenken, wou déi Zuelen hierkommen. Quitte datt se vläicht an der Moyenne leien oder ënnert der Moyenne leien an datt mer da besser ewechkommen, mee voilà, dat ware meng Froen. Gutt. Ech géif och net soe mat besser ewechkommen a sou. Ech, dat ass einfach eng Realitéit, wéi de Präis hei ass. Lo kënnt Der soen, de Bierger op Schëtter kënnt méi e bëllege Waasserpräis, mee méi eng deier, méi eng deier Bauplaz. Do mat mam ewechkommen, net ewechkommen, do ass ëmmer nach. Jo, ech mengen, et ass wéi de Serge seet, mir sollen net hei vu manipuléieren a gutt ewechkomme schwätzen, mä mir sollen e realistesche Waasserpräis effektiv rechnen a gutt mam Windelsubsid. Dat ass einfach, well et op dee Budgetsartikel vum Kanal, den, déi, mir huelen do den 520, deen alles wat ënnert déi Kategorie vu 520 fält, an do fält u sech leider dann och deen, dat war am Ufank d'Allocation à caractère social, wou duerno de Windelsubsid dann och do drop gebucht ginn ass, an deen Artikel fält dann awer an de Kanal. D'Leit kréien d'Note de crédit op de Kanal. Genau, an dofir, dat do ass och, dee Windelsubsid steet och net do. Dat ass am Fong eng Nott, dat huet den Alain derbäi geschriwwen, datt ee weess, wou déi, firwat déi Suen do stinn. Ech mengen, dat hannendru si seng Notten, dat ass elo net, dat wäert och net am Tableau sinn, dee mir herno aschécken. Mee et ass einfach, well deen op deem, well d'Leit dee kreditéiert kréien dann op deen Artikel. An dofir ass dat. Nico, jo. Voilà, et gesäit een, dass dat heien eng komplex Matière ass a wouriwwer den Här Kolbach all Registere perfekt zitt, dat muss ech scho soen. Ech ka mich erënneren, 2011, wéi mer hei ronderëm den Dësch souzen, do hate mer schonn doriwwer diskutéiert an ech hat deemools och schonn e bësse kritiséiert, dass an där ganzer Gesetzgebung, déi do iwwert déi Rahmen, déi Wasserwirtschaftsrahmendirektiv do komm ass, dass do am Fong net keen Incitatif wor, fir déi Coûten, déi Käschten ze reduzéieren. Well hei ass et esou, hei hu mer e Monopolist, dat ass d'Gemeng, déi liwwert dat Waasser, an de Consommateur, deem bleift näischt aneschters iwwreg, wéi dee Präis ze bezuelen, deen e facturéiert kritt. An dat ass vläicht net déi gesondste Situatioun, well ech mengen, mir mussen och un de Portefeuille vun deene Leit denken, déi dat hei musse bezuelen. An ech hunn emol eng kleng Rechnung gemaach, an dat confirméiert dat och, wat de Jean-Paul gesot huet, Wa mer elo en normalen Haushalt huelen, deen 120 Meter cube pro Waasser pro Joer consomméiert, deen normalen Dräivéierelszoll Uschloss huet, deen 2,5 Einwohner Gleichwäerter berechent kritt, wat wat kascht dat dee, wat huet dat dee kascht? Dat huet dee bis elo 537 Euro kascht an elo vun 2023 un sinn dat 813 Euro. Dat ass eng Steigerung vun. 51,5 Prozent. Dat heescht, d'Waasser gëtt elo an onser Gemeng 51,5 Prozent méi deier. Dat ass net näischt, eng Steigerung vun 51 Prozent. An ech hu mol gekuckt, wéi ass dann an de leschten 10 Joer den Index, de Liewenskäschtenindex evoluéiert. Deen ass awer nëmmen, an ech muss dat soen, ongeféier, well Der gesitt jo, déi lescht Méint ass e stramm eropgaangen, mä déi Jore war dat vill méi roueg, deen ass ongeféier 20 Prozent eropgaangen. Dat heescht, onst Waasser geet 51 Prozent erop an onse Liewenskäschtenindex an deem selwechten Zäitraum, dee geet nëmmen 20 Prozent erop. Da misste mer ons awer als Gemeng, sinn ech der Meenung, d'Fro stellen, an da kënnt dat op dat zrëck, wat ech schonn 2011 eng Kéier gesot hat, da misste mer och d'Fro stellen oder hannert sech d'Fro stellen, wat hu mer gemaach, fir déi Käschten do ze reduzéieren. Ech gesinn, dass ee vun de grouse Käschtepunkten, dat ass déi Capacité réservée. An ech hunn emol nogekuckt, den Historique vun där Capacité réservée, 2015, hate mer do eng Steigerung, eng Augmentatioun vun 100 Meter cube pro Dag gefrot an och beim SIDERE kritt. Du si mer 2016 nach eng Kéier higaangen a mer hunn nach eng Augmentatioun vun 150 Meter cube gefrot, soudass mer haut bei 1.110 Meter cube pro Dag sinn, wouvir awer 600 Meter cube fir de Prisong reservéiert sinn. Dat sinn also zousätzlech Käschten. Et ass jo hei erauskomm, dass déi Capacité réservée, dat Waasser, wat mer vum SIDERE brauchen, well ons eege Quellen net genuch bréngen, mir hunn net genuch Capacitéit mat onsen eege Quellen, e grouse Facteur vun deene Käschten ass. Ech hunn net erausfonnt, ech si vläicht net gescheit genuch, fir dat alles an deem Tableau do ze erkennen, ech hunn net erausfonnt, wat déi Capacité réservée ons dann elo kascht, oder wa mer manner, brauche mer déi Capacité réservée an där Héicht, wéi se do ass? Benotze mer déi Capacité réservée, wa mer se net ganz benotzen? Bleiwen awer déi héich Käschten, wa mer e bësse, ass et iwwerhaapt denkbar, dass mer mat manner Capacité réservée erauskommen? Well déi Fro misste mer ons stellen. Mir motivéiere jo d'Leit, fir manner Waasser ze gebrauchen. Wa mer giffe mat enger Campagne et fäerdeg bréngen, wierklech manner Waasser ze gebrauchen, da bräichte mer och vläicht manner Capacité réservée an dann hätte mer manner Käschten. Da bräichte mer net de Leit déi 51 Prozent Steigerung vum Präis do opzebrummen. An dann ass déi Fro vum Centre pénitentiaire. Ech hunn déi Konventioun do nach eng Kéier nogelies, déi ass jo e puermol amendéiert ginn. Déi ass fir d'lescht 2017 amendéiert ginn. Do ass et jo esou, dass de Centre pénitentiaire direkt d'Waasser, also déi fräi, déi fräi Variabelen un de SIDERE bezuelt. Mee wéi ass et mam Rescht, wann elo de Centre pénitentiaire do en Dépassement mécht vu senger Capacité réservée vun den 600 Quadrat Kubikmeter? Wee bezuelt déi Käschten? Wéi ass dee ganze Bilan? Ech wier frou, an ech formuléieren hei offiziell d'Demande, dass mer e Bilan kréie vun der Liwwerung vu Waasser un de Centre pénitentiaire. Verléiere mir do Suen? Leeë mir Sue bäi oder ass dat neutral? A wéi gesot, ech hätt och gären e Bilan, wéi et ass mat där Capacité réservée. Ass déi ganz benotzt? A wa se net ganz benotzt ass, da misste mer ons jo d'Fro stellen, Hu mer der net ze vill oder hu mer der net genuch? Dat ka jo och méiglech sinn. Dat sinn Froen, déi een hei ganz schwéier aus deem Tableau, et ass vläicht méiglech, et aus dem Tableau erauszefannen, ech wëll dat net ausschléissen, mee ech hunn et net erausfonnt. Ech kann och Excel-Tableaue maachen an ech hunn och vill Excel-Tableauen an mengem Liewe gemaach, mee ech wier frou, wa mer och doriwwer eppes am Dossier hätten, well deen Dossier hei, dat ass just deen Excel-Tableau an da muss ee kucken, datt een eens gëtt. Dat ass zwar eng e Verglach zwëschen 2012 an 2022, dat muss ech unerkennen, dat war jo och gutt gemaach. Voilà, an dann ass nach eng aner Iwwerleeung, Mir hu jo elo vill Suen investéiert an déi Neifaassung vun der Quell a mir hu jo och hei um Dësch gesot kritt, datt déi Quell da wahrscheinlech oder doudsécher méi Waasser bréngt. Da misste mer jo also manner Waasser beim Sidéré brauchen. Ech sinn zwar d'accord, dass ons Bevölkerung wiisst, dass mer och doduercher manner Waasser brauchen, mee et ass awer och bei de Leit e Bewosstsäin, dass ee muss Waasser spueren, elo zumools an deenen Zäiten, wou d'Energie esou deier ass. Voilà, do misst also de Waasserkonsum erofgoen. An duerfir mengen ech, misst een dat nach eng Kéier kucken, Bon, Dir proposéiert dat, Dir stëmmt dat och elo hei mat Irer Majoritéit, dat weess ech. Mee et misst een awer nach eng Kéier kucken, wéi een déi Käschten do an de Grëff kritt, dass mer net esou eng massiv Käschtesteigerung vis-à-vis vum Index hei mussen op den Dësch, hei muss op den Dësch geluet ginn. Voilà, dat si meng Consideratiounen zu deem Punkt do. Gutt, bon, ech mengen, Capaci-, du schwätz elo just hei vum Index, mee et ass jo elo net, dass just hei den Index an dat Ganzt fléisst. Ech mengen, d'Personalkäschte ginn an d'Lut, do muss een och alles rechnen. Kann een elo einfach hei mam Index schwätzen. Capacité réservée, du, ech mengen, du waars och an eng Zäit hei an der Verantwortung och derbäi, wéi mer do Konventiounen ënnerschriwwen hu mam Prisong. Ech mengen, wann Der, ech muss Iech vläicht emol e bëssen zréckdenken, viru Joren, dunn huet d'Gemeng Schëtter sech ganz staark gemat, fir datt endlech sollt déi Leitung geluet gi vum, vum Prisong an eis Quellen. An do ass och, ech mengen, do kënnt Der Iech vläicht och nach erënneren, do hu se eng Kéier um Prisong. Mam Masutt hantéiert an do ass de ganze Masutt ausgelaf, zeg 1.000 Liter Masutt ausgelaf an eist Quelleschutzgebitt. An dunn ass gesot ginn, Dir musst déi nei Quell zoumaachen. A Gott sei Dank hat déi Zäit schonn Leit an der Gemeng hei sech Gedanke gemaat an déi Leitung leeë gelooss. A mir hunn och d'Waasser éiweg, also jorelaang bezuelt kritt vum Staat deemools, fir eben ze verhënneren, dass eng Kéier sollt dee Masutt an eise Quellen erauskommen an eist ganzt Netz wier vreckt gewiescht, wann dee Masutt do drakomm wier. Do hate mer, do war et schonn immens wichteg, dass mer déi Leitung haten an dass och Capacitéiten do waren, déi mer kritt hunn. Dunn hu mer d'Capacité réservéeën, déi hu mir jo net einfach gesot, elo hu mer Geld ze vill, elo kafe mer Capacité réservée. Dat war ganz kloer, mir sinn un eis Limitte komm an Am Summer erreeche mir och déi Capacité réservée. An d'Schëtter Gemeng, de Prisong, meng ech, deen hat eng Zäit Problemer mat sengem ganze Waasserreseau. Déi haten rise Fuitten, well d'Gebaier och al waren. Dat ass alles gefléckt ginn an d'Capacité réservée, de Prisong brauch seng Capacité réservée net méi oft. An ech mengen, als Gemeng Schëtter si mer awer scho e puermol frou gewiescht, datt mer Capacité réservée vum Prisong mat derbäi haten, Well éischtens emol ass et esou, datt soulaang de Sidéré Capacité réservée Rescht huet a sengem ganze Gebitt, soulaang kritt d'Gemeng nach Waasser. Mee wa mir net d'Capacité réservée hunn an de Sidéré ass och bäi, da kréien d'Leit kee Waasser méi. An ech mengen, et sinn Nopeschgemengen, déi haten déck Problemer. An et sinn och vill Gemengen, déi gefrot hu fir Capacité réservéeë bäizekréien. Ech mengen, de Sidéré hat d'lescht Joer eng Kéier gefrot, wien ass bereet der ofzeginn. Ech mengen, mir si frou, datt mer déi hunn. Déi ginn och genotzt. An ech mengen, dat ass eng Sécherheet, déi mer einfach mussen hunn, fir datt eis Leit, datt mer kënnen de Leit garantéieren, datt se Waasser hunn. Dat ass eben och Sécherheet. Ech mengen, och wann s de eng Assurance méchs, kascht Geld. An déi Capacité réservée ass eng Assurance, datt d'Schëtter Leit ëmmer Waasser hunn. An dat ass Gold wäert, also méi wéi Gold wäert. An ech mengen, déi Sécherheet mussen eis Bierger mat bezuelen. An et ass och elo net esou, dass, wa mer déi Capacité réservée net hätten, dass dann de Präis, dass dann d'Waasser esou vill méi bëlleg wier. Ech mengen, mir bezuelen dat. An et war och eng Kéier, dat kënnt Dir Iech vläicht och erënneren, wéi eng Kéier Héichwaasser war, do war an der Bireler Baach och d'Bireler Baach iwwergaang, och an eis Pompensumf eragelaf. Och deemools war d'Gemeng Schëtter frou, dass se dann uewen un den Déngen ugeschloss ass mat Capacité réservée vum Sidéré, kann dann direkt an de Waasserbaseng op der Haard drécken. Also mir hunn do elo net, dass mir elo do masseg Capacité réservée ze vill hunn. Kloer, et bezuelt een déi Capacité réservée fir am Summer, wann et déck waarm ass. Am Wanter elo brauche mer se net. Elo kinnte mer mat eise Quelle praktesch eens ginn, wa mer net Pestiziden dran hätten, bräichte mer vum Sidéré guer näischt. Ech mengen, mir huelen dat fir ze mëschen, Mee déi Summerméint, an Dir gesitt jo, et gëtt ëmmer méi waarm am Summer, do ass et wierklech wichteg, an déi Responsabilitéit hu mir geholl, datt mir d'Schëtter Gemeng optimal ofgeséchert hunn. Ech mengen, mir hunn och gesot, mir musse elo kucken, wann de Prisong, wann déi Untersuchungshäftlinge eng Kéier elo am Prisong fortginn, an da musse mer eng Kéier kucken, ob de Prisong seng ganz Capacité réservée brauch. A mir hunn och gesot, da musse mir als Gemeng kucken, ob mir déi iwwerhuelen, well fir déi ewechzeginn, mengen ech, ass am Moment net, wier net allze schlau. Mee mir sinn och net, datt mir dat guer net kucken, datt mir do virun 10 Joer eppes ënnerschriwwen hunn. Mir kucken dat regelméisseg. Ech mengen, de Misch, dee kuckt am Summer ëmmer, wou mer dru sinn. A mir musse souguer oppassen, datt mer net a Spëtze falen, well dat gëtt och immens deier. An, wéi gesot, ech mengen, du hues gesot, d'Gemeng ass e Monopolist. Dat wëll ech op jidde Fall. Ech hunn Kollegen an England, do si Monopolisten, déi d'Waasser Do si privat Boîten, déi d'Waasser verdeelen. An do geschéie Saachen, do kriss de da guer kee Waasser, do fueren d'Leitunge futti. An dann kommen déi Gemengen, da ginn déi herno flécken. An Däitschland haten se schonn, a ville Gemengen hu se d'Saachen ofginn, d'Réseauen ofginn u privat Boîten, déi dann gutt Geld dermat gemaat hunn, well do, meng ech, ass d'Waasser néierens vill méi bëlleg ginn. Just, dass herno d'Gemengen d'Réseauen an engem desolaten Zoustand zréckgeholl hunn a se hu misse sanéieren. Esou vill mol zu deem béise Monopolist Gemeng. Mee ech menge mir maachen eis Gedanken, mir maachen eis all Dag Gedanken iwwert d'Waasser an d'Ofwaasser, well ech mengen, dat sinn de Core Business vun de Gemengen ass ëmmer nach Waasser, Ofwaasser, Schoul a Müllabfuhr. A mir këmmeren eis ëm déi Saachen. An déi Berechnungen, déi kritt Der gär. Ech mengen, mir kënnen Iech och weisen. Mee dat deet, meng ech, hei awer elo net direkt eppes dozou. Ech mengen, Dir sidd jo, Dir wësst dat jo, all Froen, déi Der hei stellt iwwer Waasser, kritt Der permanent beäntwert. A wéi gesot, ech mengen, déi Capacité réservée, déi ass menger Meinung no net hei zur Diskussioun an déi däerfe mer net einfach esou ewechginn. Just nach eng Kéier zur Capacité réservée och. Eng Capacité réservée zu Lëtzebuerg an der ganzer Politik, wéi se hei gefouert gëtt op dem Syndikatsniveau an nationalen Niveau, ass esou, datt en ëmmer an engem éischte Schrëtt solidaresch bannent dem Territoire vum Opérateur ass. Ech war elo d'lescht zu Hesper, do ass de Fall och, do huet en net e Prisong, mee do huet en d'Goodyear, déi och eng grouss Capacité réservée huet, an et huet en Hesper. Et ass esou, datt déi béid zesummegeschloe ginn. Dat heescht, jiddereen huet se zwar eenzel reservéiert, well eenzel nogefrot gouf, jo, wat brauchs du, wat brauchs du. Et ass awer esou, wann Hesper iwwerschreit an de selwechten Dag Goodyear net, Da bleift ee solidaresch an kënnt net an de Beräich, wou seet, ech hunn iwwerschratt. Dat selwecht ass och um Syndikatsniveau. Elo ass et awer esou, datt et besteet do eng gewësse Solidaritéit zwëschent de Gemengen, soe mer emol um Syndikatsniveau SIDERE, an et soll och esou sinn, datt jiddereen eng eng Capacitéit reservéiert, déi och senge Besoinen entsprécht. Well et kënnt och elo higoen a soen, ah ech sinn e Syndikat vun, ech weess net wéi vill Gemenge sinn et, 20 Gemengen, da kënn een dervu profitéieren a seet, a seet deen een sech, oh ech reservéiere mer e bësse manner, well ech spillen da elo mam Gedank a mat der mat der Possibilitéit eben, datt deen Dag wou ech dann iwwerschreiden, datt déi aner net iwwerschreiden, Da kommen ech gutt ewech. Et ass awer esou, dass uewen den, iwwert dem ganzen Overhead do, dat ass dann d'SEBES, an déi ass elo higaang an déi huet drastesch Strofen agefouert, wann en d'Capacitéit iwwerschreit. D'SEBES-Waasser kascht 64 Cent de Meter Kibb, wat ee reell consomméiert. Iwwerschreit een d'Capacité réservée ausserhalb vun der Saison, dann ass et mol 10, da gëtt et 6,4 Euro de Meter Kibb. Iwwerschreit een an der Saison, dann ass et mol 200 an da kascht et 120 Euro de Meter Kibb, deen een do ofhëlt. An dat si Strofen. Mir hunn e Fichier programméiert als Büro fir Gemengen, déi do richteg betraff sinn. Dat ass déi sec Gemengen, déi hu wéineg Solidaritéit ënnereneen, hu mer fir Hesper duerchgerechent. Dat kënne Strofe pro Dag vun 100.000 Euro ginn. An da schwätze mir effektiv dee Moment, dat war och elo zu Hesper der Gemeng, dat ass elo net fir hei eppes e Jugement ofzeginn, do schwätze mer net méi vun 1.000 Euro hei oder 2.000 Euro do, do geet et ëm 100.000 Euro den Dag. A wann een d'Kurven analyséiert, do hu mer eng ganz Berechnung gemaach, wat geschitt, wann ze mann reservéiert, wat geschitt, wann ze méi, ze vill reservéiert. An do koum eng eenzeg Konklusioun eraus, Ze vill reservéieren an net ze mann. Do war guer keng Diskussioun méi herno, well d'Strof, wann en ze mann reservéiert, geet exponentiell an d'Lut. Reservéiert en ze vill, ass eng ganz flaach Kurv gewiescht. An déi ass esou flaach, datt se gesot hunn, okay, do schwätze mer net méi iwwer 3,6, 3,8 oder 4.000, mir reservéieren einfach elo. Ech wëll just soen, dat ass awer e Syndikat, deen direkt vum SEBES ofhänkt. Déi huet eng relativ grouss Solidaritéit hei am Osten, déi Strofe kommen net bei Iech esou séier un, wéi se bei engem sec, Syndicat des eaux du Centre, ukommen. Dat wëll ech och direkt derbei soen. Déi sinn net esou no un der Strof drun, deene berühmten 120 Euro de Meter Kipp. Si sinn nach wäit ewech, wëll Der duerch vill Gemenge kënnt ofpufferen, déi dertëschent leien. Et steet och an der Konventioun, déi Fro hat ech net beäntwert, mam Prisong, mengen ech, hu mer jo och deemools drageschriwwen, dass wann duerch hir Schold d'Capacité réservée géif iwwerschratt ginn, dass si dann déi sämtlech Strof iwwerhuelen. Dat steet do an der Konventioun dran. Ech mengen, ee Problem, dee mer zu Lëtzebuerg einfach hunn, éischtens mol, fréier ass et am Summer, et gëtt elo vläicht méi laang méi waarm, dat ass ee Punkt, wou mer vill méi en héije Verbrauch hunn. Et sinn awer och ëmmer méi Quellen, déi och ëmmer ewechfalen. Ech mengen, mir, mir schaffe jo och intensiv u Quelleschutzgebidder aus, well ech mengen, de SIAS huet net fir näischt den Animateur de l'eau do kritt. Do si mer iwwerall amgaangen, well mir hunn esou vill Waasser hei, wat mer musse lafe loossen, well et net gutt ass, wat fréier genotzt ginn ass. An, an och mir kréien net onendlech Waasser an och net aus dem, aus dem Stau. An et si wierklech Gemengen, déi, déi an Noutlage kommen. A mir sinn als Schëtter schonn zënter 20, 30 Joer, passe mer wierklech op op déi Saach. An ech mengen, mir sinn einfach an enger gudder Situatioun hei, wat d'Waasser ugeet. Loosse mer Holz upaken, moar kann och eppes un eise Quelle sinn. Mir hunn ee groussen, groussen Avantage, dat ass, dass déi al Quell an der, ënnert der Schëtter Haard, wou keng Landwirtschaft an näischt drop ass, dass mer do eng gutt Qualitéit hunn. Misch, wéi vill kréie mer do méi eraus? Wéi vill ass dat, wéi vill Meter Kibb, déi mer do méi hunn? Dat wor eng Fro vum Nico. Jo, déi nei Quell, säit se nei gebuert ass, 20 Meter Kibb, oder wat has de gesot? Jo, voilà, dat, genau, mee dat heescht, dat mécht hei awer och net. Jo, et war op d'mannst derwäert, well den Investissement war jo och. Also esou wéi se och gebaut ass, et ass jo net méi elo eng klassesch, soe mer mol, Iwwerlafquell, wou Dir einfach op dat dat prélevéiert, wat wierklech erauskënnt. Mir hu jo elo eng Horizontalbuerung gemaach, déi jo wäit hannen an d'Gebitt erageet. Doduerch huet ee méi eng konstant Schüttung, well e wierklech wäit hannen an d'Gebitt eragräift, wat jo och de Virdeel huet, éischtens emol, datt mer den éischten Tubage jo als plein tube gemaach hunn, dat heescht den Afloss vun der Strooss ass komplett fort. Dat war jo och ee vun de Grënn dofir. Mee do sidd Der effektiv méi ofgeséchert, fir méi eng konstant Schützung ze hunn. Mee fir eng Kéier op déi Quellen zrëckzekommen, ech mengen, Dir sidd eng Gemeng, déi sidd semi-autonom, Dir hutt dann och eege Ressourcen, Dir hutt awer glécklecherweis en externen Uschloss. Mir hunn et jo manifestement, ech mengen, mir kënnen elo laang iwwert d'Grënn diskutéieren, mat engem Klimachangement ze dinn. Et ass net onbedéngt, datt hei zu Lëtzebuerg wäert manner reenen, mee de Reen wäert sech aneschters kritt eng aner Geometrie, soe mer emol, et ass, de Reen ass méi kondens. Et ass méi kuerz Zäit, vill méi beieneen. Dat bedeit, dass et och méi séier ofleeft, dass et net Zäit huet ze infiltréieren. Op der anerer Säit huet een dëst Joer ganz gutt festgestallt, dass déi Vegetatiounsperiod, déi mer fréier ëmmer éischte Meekranz bis, soe mer emol, Enn, Enn, Mëtt, Enn Oktober, Also schonn Mëtt Abrëll bis lo och Mëtt November, an dass d'Period méi laang ass, dass déi Period vun der Evapotranspiratioun, éischtens ass waarm dobaussen, dat verdonst méi, d'Planzen droen zu der Verdonstung, Evaporatioun, jo bäi, duerch Transpiratioun jo bäi, dass alles wat duerch Evapotranspiratioun aus dem Kreeslaf wech drainéiert gëtt, jo erëm fort ass, kann net an de Buedem asickeren. Dat heescht, d'Fro ass, et ass eng gewëssen Onsécherheet an Europa, mir hu ganz vill a Kontakt mat der Waasserverwaltung, déi a Kontakt si mat den däitsche Kollegen, fir ze kucken, wéi verhale sech d'Quellen an Zukunft. Well à première vue géif een dervun ausgoen, ah, dass de Reen ass méi Kondens, leeft méi of, méi Transpiratioun, méi Evaporatioun, also manner am Ënnergrond, also manner Waasser. Dovu kann een ausgoen. Mir hunn et och festgestallt déi lescht Joren, dass verschidde Quellen erofgi, kontinuierlech erofginn, verschidde Quellen och just op der Halschent sinn, aner si méi konstant, hänkt dervun of, wéi d'Geometrie och am Anzuchsgebitt ass, wéi eng Schichte wat een huet. Mee eng Saach ass sécher, Wa mer, wéi mir jo festgestallt hu, grad esou vill Waasser hunn, an ob et elo asickert an duerch d'Quell erauskënnt oder ob et direkt ofleeft, An de Flëss, am Endeffekt, en somme, zu Waasserbëlleg leeft dat selwecht eraus, kann dovu kann ausgoen. Also heescht dat och, dass eis Flosswaasserkierper déi selwecht Capacitéit hätten. Dat heescht, d'Gewiicht verlagert sech éischter op Flosswaasseropbereedung. Dowéinst ass Esch-Sauer ass ee vun den Haaptpilieren hei zu Lëtzebuerg. Do kann ee frou sinn dermat oder net, mä mir hunn et. Mir kënne wierklech glécklech sinn, dass mer dat hunn. Et ass moderniséiert ginn, déi Technik ass verbessert ginn. An Dir hutt och schonn aus de Medie eraushéieren, dass wann dat Land hei weider esou wiisst, ob dat elo erëm gutt oder schlecht ass, sief erëm dohigestallt, brauche mer méi Waasser. An och d'Sebes kann et zu Esch-Sauer net méi an den drësseger Jore stemmen. Dat wësse mer elo schonn. Dat heescht, et ass jo deen nächsten, drëtte Pilier, dee mer elo ufänke schonn opzebauen. D'Etüde lafe schonn. Well Dir musst 15 Joer am Viraus dat lancéieren. D'SEBES ass 2007 lancéiert ginn, 2022 a Betrib. Dat heescht, wa mir elo Mëtt 30, Enn 30 wëllen a Betrib sinn, komm mir soen fir 2040, wëll mer nach optimistesch sinn, datt mer net esou séier wuessen, da misste mer 25 spéitstens d'Haaptetüde lancéieren. Si hunn elo schonn 22 ugefaangen, esouguer 21, fir d'Muselwaasser eben opzebereeden. Just fir Iech ze soen, dass de Schwéierpunkt an Ärer Gemeng, Dir hutt zwou Ressourcen, Dir wäert och ëmmer just zwou Ressourcen hunn. Wéi sech d'Verhalen an Zukunft wat d'Schüttung ubelaangt, wësse mer net. D'Qualitéit hoffe mer jo, dass duerch d'Schutzzon sech dat elo séier verbessert an dass mer duerch Prouwen net nach weider Pestizide fannen, déi mer bis elo net um Radar haten. Mee Dir kënnt sécher sinn, dass Är Haaptzoufuer an Zukunft ass de Sidéré an déi DN 200 Leitung do op de Kakeschbësch an dann do, wou den Uschloss esouguer vum Sebes jo elo scho erofgezu gëtt, fir d'Capacitéit um Kakeschbësch ze erhéijen. Well et geet duerch de bestehenden Uschloss, wéi e elo fonctionnéiert, do dass d'Sebes uewen op der Heed aschëtzt an dann iwwer Gravitéit op de Kakeschbësch erofleeft, do bei der Route nationale, wësse mer elo schonn, dass et net méi duergeet, déi Leitung. Dat heescht, déi Leitung dertëschent gëtt jo elo verlängert, dee Projet ass jo elo am Gaang. dass mer d'Seebasleitung direkt erofzéien, mat der voller Capacitéit, mam vollen Drock vun Esch-Sauer oder vun Eschduerf éischter, do kënnen ënnen elo aspeisen. Domat erhéije mer notablement déi Capacitéit, fir de Behälter do ze fëllen. An Dir hutt do wierklech en, net nëmme Sécherheet, wéi de Buergermeeschter elo gesot huet, mee dass gëtt Ären Haaptpilier an Zukunft. Domat muss Dir Iech, dorop muss Dir Iech astellen. Ech mengen, d'Waasser, dat ass ganz kloer, an dat geet, dat kann een och jidderengem soen, d'Waasser wäert an Zukunft doudsécher net méi bëlleg ginn. Dat wäert méi deier ginn, et gëtt ëmmer méi rar. An och wat d'Waasserspueren ugeet, ech mengen, du hues et gesot, Nico, d'Leit incitéiere Waasser ze spueren. Ech mengen, dat leeft. Mir probéieren, mir sinn ëmmer amgaangen, de Leit ze soen, an ech mengen och wat de Präis an d'Lut geet, da gëtt vläicht och nach e bësse méi Waasser gespuert, well et gesäit een awer nach ëmmer Leit, déi mam Hochdruckreiniger virun der Dier do Labau stonnelaang hir Pavéen ofmaachen, Leit, déi d'Auto wäschen nach. A wéi gesot, muss een einfach sech bewosst ginn, a mir liwweren hei Drénkwaasser, dat ass wierklech eppes, wann ee jo kuckt, wann een et kafe geet, da gesäit jo och jiddereen, ech mengen, hei ass eng Qualitéit. Mir wäerten och probéieren, de Chlor do wa méiglech iergendwou eng Kéier erauszekréien, do schaffe mer och drun. Da richt et net méi no Chlor. Gutt, déi eng soen, et richt no Chlor, d'Amerikaner soen, et richt guer net no Chlor, ass dat Waasser an der Rei. Ech mengen, do sinn och verschidden Approchen. Mee d'Waasser ass eppes, wou mer eis wierklech intensivst an dëser Gemeng drëm këmmere, wou mer och, ech mengen, tiptop Anlagen hunn, déi mer och permanent verbesseren, wat mer och permanent am A hunn. Ech mengen, de Misch weess all Moment, wat wou an eisem Netz lass ass. Mee wéi gesot, déi Qualitéit huet säi Präis. An. Ech mengen, wa mer vun deene Präisser, wou mir hei schwätzen, wann een dat verschidde Leit am Ausland zielt, da fannen déi, datt eist Waasser immens bëlleg ass. Gutt, mir kënnen net méi déi Zäiten, wou mer d'Waasser fir näischt praktesch haten, déi sinn einfach eriwwer an déi kommen, mengen ech, och net méi zréck. Nico, jo. Jo, ech hunn notéiert mat Satisfaktioun, dass mer dann déi Statistik do vun der Benotzung vun der Capacité réservée, dass mer déi kréien. An da kënne mer ons och e proppert Bild doriwwer maachen. Dann ass déi Diskussioun och vläicht vill méi einfach. An dat Zweet, wat ech awer net ka am Raum hei stoe loossen, dass ech hei fir eng Privatiséierung vun der Waasserproduktioun plädéiert hätten. Ech mengen, du muss den Ënnerscheed maachen zwëschent engem Monopol an enger privater Firma oder enger Privatiséierung. E Monopol huet d'Gemeng, dat ass en öffentleche Monopol, an deen öffentleche Monopol, dee brauch natierlech kee Benefice ze maachen, wat e groussen Avantage ass fir de Client. Mä en öffentleche Monopol, deen huet awer och eng Missioun, ze kucken, dass en d'Käschten esou niddreg wéi méiglech hält. An dat huet guer näischt mat Privatiséierung ze di wéi s de dat elo ugedeit hues. Nee, mä ech mengen, wa mer soen, gutt, du hues e Monopol, mä ech mengen, déi Monopolisten, déi am Ausland, déi wollten dat méi bëlleg maachen an déi hunn et dunn un de private Secteur gi, well se einfach gesot hunn, et gëtt méi bëlleg. An et ass net méi bëlleg ginn. Dat war jo d'Argument, firwat et privatiséiert deelweis ginn ass, dass d'Präisser sollen erofgoen. Dat ass dat, wat ech wollt soen. Ech wollt elo net soen, du wëlls et hei privatiséieren. Ech wollt der just soen, et ass net einfach, dat méi bëlleg ze maachen. An ech mengen, als Gemeng probéiere mer souwisou ëmmer alles eisen, ech mengen, mir hu keen Intérêt, eise Leit hei d'Saachen deier ze maachen. Dat maache mer net an dofir si mer net do. Ech mengen, mir, mir géréieren déi Gemeng en bon père de famille, dat maache mer esou. Mee et gëtt keng 100 Méiglechkeeten. Ech mengen, wat eis Leit verdéngen, dat verdénge se. Wat mer um Moart musse kafen, kafe mer a mir schloen näischt drop. A mir musse mat de Meedercher danzen, déi do sinn. Dat heescht, mir mussen déi Präisser bezuelen, déi iwwerall gefrot ginn. A voilà. Bon, ech mengen, déi aner Statistik, wann Der eis déi virun zwee Deeg gefrot hätt, hätt Der se och kritt. Ech mengen, et ass awer elo net esou, datt Dir musst hei am Gemengerot dat froen. Wann Dir wieder viru e puer Deeg dann den Dossier kritt hutt, hätt Der och kinnte soen, Schéckt eis dat. Also, et ass wierklech, dann hätt Der dat och scho kritt an dann hätt Der Iech do och kinnte preparéiere fir haut. Wéi gesot, mir hunn näischt ze verstoppen. Et ass alles transparent, wat mer maachen. Gutt. Nee, Jemp? Jo, ech mengen, et ass elo laang a breet iwwer den, iwwer eist Waasser geschwat ginn. Jo, d'Waasser, jiddwereen hätt gären a soll och gutt a propper Waasser kréie mat gudder Qualitéit. An dat ass jo schonns laang dru geschafft ginn, dass dat alles fonctionnéiert. All déi Saachen, déi elo gesot gi sinn, déi droe jo dozou bäi, fir e Präis erauszeschloen, an dann de Präis gëtt da bekannt, wat dann d'Leit musse bezuelen. Ech wëll just drop hiweisen, elo ausgerechent zu dëse schwéieren Zäiten, déi mer elo sinn, da wëlle mir hei dat Waasser fir ëm 50 Prozent erhéijen. Jo, de Ministère, dee schléit vir, datt et ëmmer muss ugepasst ginn, et ass elo 11 Joer dat net gemat ginn. Et si ganz schwiereg Zäite fir munch Leit. An do gesitt Dir jo schonn, dass och d'Regierung dat agesinn huet an zum Beispill beim Gas de Leit esou vill mat bäigëtt, well soss könnte munche Leit dat emol net méi bezuelen. An elo, wéi gesot, kënnt nachher eng Augmentatioun vu 50 Prozent. An ech mengen, do soll awer de Schäfferot nach eng Kéier iwwerleeën, ob dat net kënnten zrécksëtzen. Et huet elo 11 Joer gedauert, zrécksëtzen, fir dann d'nächst Joer dann ze kucken, fir dann déi Déngen awer dann ze ginn an dann net elo, och elo wou déi alles, alles gëtt méi deier an elo droe mir och nach derzou bäi. Ech mengen, dem Schäfferot ze proposéieren, dat nach eng Kéier ze iwwerdenken an dann ons da eng Kéier eng Äntwert drop ze ginn. Jo, ech mengen, dat do ass en Argument. Den Nico huet et ausgerechent, wat et eng Famill méi kascht. Mir hunn och ausgerechent, eng Famill, e Ménage, zwee Kanner, Dat kascht déi elo 250, ronn 250 Euro d'Joer méi mat deem neie Präis. Dat heescht, dat sinn 20 Euro de Mount. An ech menge wann, et ass och ganz kloer, wa Leit Problemer hunn, datt si dat do net bezuelt kréien, kënnen déi bei d'Gemeng kommen, dann ënnerstëtze mir déi selbstverständlech. Mee ech mengen, et si esou vill Leit, déi hu guer kee Problem, dat do ze bezuelen. Et sinn esou vill Saachen, déi gi méi deier, wou net déi geréngsten Berechtigung ass, dass et méi deier gëtt, wou einfach gesot gëtt, et gëtt alles méi deier, ech man och méi deier. Ech mengen, a mir sinn der Meenung, dass mer dat doten, mir hätten et scho solle maache virun enger Zäit, mir si elo eréischt derzou komm, dat ass elo net horrend, dat si keng enorm Montanten an, wéi gesot, wa Leit Problemer hu, finanziell Problemer hunn, ass d'Gemeng fir se do, solle se sech och un d'Gemeng wenden. Ech mengen, dat ass jo och, Dir hutt jo och gelies, mir hate jo och schonn vun deem gestaffelte Waasserpräis rieds, wou och gesot ginn ass, da sollen d'Leit, Leit, déi Problemer hu solle sech un d'Gemenge wenden. Mee ech mengen, de Gros vun de Bierger an dëser Gemeng wäert dat packen, déi puer Euro d'Joer do. An, wéi gesot, Et ass och Spuerpotenzial dran. Ech mengen, da muss ee sech vläicht och e bësse froen, Spueren ech dann net emol e bëssen? Well et gëtt och vill Waasser verschwéngst nach ëmmer. An ech mengen, och dee Facteur muss een hei consideréieren. Ech weess, et ass einfach elo vläicht net dee beschte Moment, mee mir sinn awer der Meenung, dass mer dat musse maachen a mir kréien doduerch, mir mussen eist Reglement souwisou an d'Rei sëtzen a mir kënnen, mir, eis Bierger hunn och e grouse Virdeel, wa mer dat elo maachen. Elo hu mer nach Präisser, Elo huele mer nach d'Präisser vun 2020 an d'Projektioun vun 2022, déi nach ganz an der Rei sinn, well wa mer elo dat heiten dëst Joer net méi stëmmen an d'nächst Joer, da muss mer de Budget vun 21 huelen an d'Präisser vun 23 an da gëtt dat e ganz anere Waasserpräis. Jo, effektiv, mir si elo um Enn vum Joer 22. Elo hätt een effektiv kënne soen, da ginn ech an 23, hu mer de Budget vun 21. Ech wëll just drop hiweisen, dass an dësem Fichier hei eng Moyennesinflatioun vun 1,7 Prozent pro Joer steet, mat där ee rechent. Ech mengen, mir missten d'Siwen an d'Eent vläicht ëmdréinen, da wiere mer elo mol richteg fir dëst Joer. Dat ass emol e wichtege Punkt eben, dass Der, wéi gesot, ech fannen Är Präisnormer ganz favorabel hei a wéi gesot, dass déi Inflatioun do, déi ass an deem Mooss elo nach net agefloss. Ech war jo am Ufank derbäi, Wéi dës Fichieren opgebaut gouf, wéi ech jo deemools bei der Waasserverwaltung war, 2007, an do war och gesot ginn, zesumme mam deemolege Minister Jean-Marie Halsdorf, datt d'Waasserpolitik keng Sozialpolitik soll sinn. Dat heescht, all Bierger soll à la source, also en d'Waasser do notzt, u sengem Krunn dat bezuelen, wat säi Service, deen den ëffentlechen Operateur em do ubitt, wat deen och kascht. A wann dann, wéi de Buergermeeschter elo gesot huet, en Haushalt der Meenung ass, datt en dat do net méi ka stemmen, dat do net méi ka packen, do ginn et aner Instrumenter um Gemengenniveau, wou en sech da kann un déi ëffentlech Autoritéiten adresséieren, fir eng separat Hëllef ze kréien, fir och ze vermeiden, datt mer hei e Giesskannenprinzip maachen. Elo ass et effektiv esou, datt am Gas dat do elo agefouert gouf, dat ass temporaire och just, wou dat elo agefouert gouf, Mee déi, an dem Drénkwaasser, wéi gesot, war dat ni d'Idee, dass Sozialpolitik soll gemaach ginn. Mee et sinn awer zwee Komponenten hei an dem ganze, an der Politik, an dem Gestaltung, soe mer emol, an wéi de Präisser mat fix a variabel, wéi dee moduléiert ass, ass schonn eng sozial Iwwerleeung mat dran. Dat eent ass, ech weisen Iech just dës Präisser hei, déi hei am bloen Deel affichéiert sinn. Dir gesitt, dass Äert Waasser hei an der Gemeng pro Meter Kibb global, einfach 3,77 Euro Käschte verursaacht. Mee Dir hutt zwou aner Zuelen hei, dat ass de Fix an der Variabel, dat ass déi real Opdeelung. Dat heescht, Waasser hei an der Gemeng kascht pro Millimeter Compteur 29,2 Euro pro Joer, dat ass d'Valeur fixe, an d'Valeur variable si 64 Cent. Dat heescht, e reell verdeelte Meterkibb Waasser ass am Haushalt, wann um Krunn erauskënnt, an duerch de Compteur an den Haushalt eraleeft, 64 Cent Käschten huet verursaacht. Lo kënnt Der soen, bah, datt dat do déi reell Käschtestruktur ass, an dat mécht ee Syndikat, dee verrechent déi och tel quel u säin nächste Client weider. Dat heescht, de Sebas verrechent esou eng Struktur un de Sidéré weider, de Sidéré verrechent dat un Iech, Gemeng Schëtter, esou weider. Wann Der dat géift elo un de Bierger esou weider verrechnen, dann huet Der éischtens emol ee vun den Haapt, Finalitéite vun der Wasserrahmenrichtlinie huet e schonn op d'Kopp gehäit. Dunn huet de Bierger schonn zirka, ech géif soen hei 85 Prozent vun de Käschten am Ufank vum Joer bezuelt oder um Enn vum Joer, ouni datt en e Meterkibb Waasser gebraucht huet. Dat heescht, wat seet en dann? Bon, ech hu souwisou praktesch alles bezuelt, wat soll ech nach spueren? Dat heescht, de ganzen ekologeschen Esprit dovun, deen ass fort. Op der aner Säit, wann Der dann e sozial defavoriséierten Haushalt hutt, Den huet dee jo scho 90 Prozent bezuelt. Dat heescht, wann deen och nach Waasser spuert, kann e mol seng Facture net erofsetzen. An dowéinst ass gesot ginn, Ma nee, mir deelen do déi Opdeelung 85 Prozent fix, 15 Prozent variabel, mir dréinen déi komplett ëm. Do kënnt ech vläicht drun erënneren an de ganzen Diskussiounen, déi woren, dass de Waasserpräis, wéi moduléiert ass am Secteur des ménages, wou och PMEen dra sinn, do ass 20 op der fix an 80 op der variabel. Dat heescht, e sozial defavoriséierten Haushalt kann net, andeems e Waasser spuert, réellement seng Käschten um Enn vum Joer domat erofsetzen. En huet dat Potenzial duerch déi Opdeelung hätte mer dann. An en plus, dat ass och nach wichteg, dass bei de Compteuren hei, wëllt ech dann hei iwwerweisen, dass en 20 Millimeter Compteur huet eng reell Käschtepunkt vu 584 Euro pro Joer, en bezilt awer just, Wann ech elo an Är Präisser gitt, 8,80 Euro, Euro pro Millimeter, an et ass normalerweis en 20 Millimeter Compteur an engem Haushalt, da ginn dann 176 Euro pro Joer bezilt. Dat ass just eng Fraktioun dovun. Mee wat wichteg ass, dat ass jo pro Compteur gestaffelt a Millimeter. An d'sozial defavoriséiert Haushalter hunn d'Tendenz. An engem Block ze wunne mat Wunnunitéiten. Dat heescht, déi hunn net een 20 Millimeter Compteur, mä soe mer, déi hunn een 32 Millimeter Compteur, deen zwar da 50 Prozent méi deier ass circa, net grad, mä soe mer mol wier et, mee si deele sech déi duerch d'Unzuel vun Unitéiten. Dat heescht, en huet scho manner fix ze bezuelen. An duerch déi zwou Modulatioun an deem Präis hu mer awer schonn deemools eng Sozialpolitik bësse mat afléisse gelooss. Mee wéi gesot, nach eng Kéier, deemools war gesot ginn, nee, et gëtt kee Giisskannenprinzip hei gemaach, jidderee bezilt dat, wat et kascht. An da geet en iwwert en anert Instrument, dat heescht dat Kuelegeld, Gromperegeld, wéi dat fréier geheescht huet, geet en da bei d'Gemeng zréck, well en huet jo, wann en hei e Problem huet, huet en och am Gas e Problem, um Stroum e Problem an dann och op aneren Niveau e Problem. Da geet en sech dann eng Hëllef sichen an d'Gemeng oder soss bei eng staatlech Autoritéit. Jo, merci. Bah, ech mengen, et kann een dem Bierger och soen, de Bierger ka frou sinn, datt mer dat do net schonn 2017 direkt gemaat hunn. Ech mengen, mir hunn als Gemeng ëmmer gesot, et ass keng Urgence mat deem Horeca-Secteur, well mer net masseg Restauranten an Campingen an esou hei hunn, war den Drock net grouss a mir hu gesot, mir wëlle lo net direkt dropsprangen an Well mir waren eis ganz kloer bewosst, och deemools wier de Waasserpräis schonn e Krack an d'Lut gaang. Mir hunn dat elo gemat, well mir eben einfach elo net wëlle riskéieren, dass mer verschidde Subsiden net kréien, well mir maachen elo déck Investissementer an deem ganze Waasserberäich mat deene ganze Rüpen, déi mer musse bauen, mat Kläranlagausbau an esou. An dofir, ech mengen, de SIDEST huet eis och geschriwwen scho virun zwee Joer, Sëtzt Iech an d'Rei. Mir hunn dat elo gemat. De Präis ass nach korrekt esou. Ech mengen, et ass elo keen iwwerdriwwen héije Waasserpräis a mir proposéieren dat elo hei ze stëmmen. An da si mer als Gemeng erëm korrekt. A wéi gesot, d'Leit, déi wierklech Hëllef brauchen, déi solle sech op der Gemeng mellen. Iwwert den Office social gëtt et Méiglechkeeten, deenen ënnert d'Äerm ze gräifen. Dat wäerte mer maachen. Och do erëm wëll ech ëmmer erëm soen, och all déi Leit, déi net esou gutt dru sinn, deene gi mer eng Allocation de vie chère, déi 100 Prozent vun der Allocation de vie chère vum Stat ass, wat och déi mannste Gemengen hei am Land maachen. Ech mengen, och fir déi Leit alleguerte mécht déi Gemeng hei eppes. A fir mech ass dat effektiv elo net d'Argument fir. Voilà, dee Präis hei no der ze verleeën. Serge, du wollts och eppes soen? Majo, merci. Ech fanne just eng Saach iwwerraschend, dat ass, hei ginn iwwer, iwwer Statistiken, iwwer Präisdeierecht geschwat. Statistiken, ech mengen, jidderee weess, datt ee Statistike kann ausleeën op verschidden Aart a Weisen, ganz kloer. Kënnt natierlech vum Point de vue un. An ech wëll just dat heite soen, ech mengen, Et ass elo laang a breet diskutéiert ginn hei. Et ass elo eng Adaptatioun, déi no 11 Joer gemaach ginn ass. An deenen 11 Joer, ech sinn nach net esou laang derbäi, sinn och un den Infrastrukture sinn Aarbechte gemaach gi fir fir déi Réseauen tiptop an der Rei ze halen. Ech mengen, dat muss een och kucken, wat vläicht och net op all Gemeng de Fall ass. Mä wann ech elo eng Kéier kucken, Mat där muss een och de politesche Courage hunn, fir elo déi heiten Décisioun ze huelen a fir dëst op den Ordre du jour ze setzen, fir de Waasserpräis ze stëmmen. Well ech mierke just eppes, Mer si kuerz virun engem Wahljoer a fir mech wäerten nach aner Statistike kommen, déi net en faveur vum aktuelle Schäfferot sinn, well mir eben de Courage hunn, fir Saachen ëmzesetzen an och Saache gemaach hunn an och, ech denken, mir sinn op deem richtege Wee. Duerfir wäert ech och déi Saach hei matstëmmen. Merci. Voilà, merci Serge. Claude, du wollts och eppes soen. Voilà, ech mengen, et ass elo scho ganz villes gesot ginn, dofir kann ech mech da méi kuerz halen. Ech wollt awer nach eng Kéier dem Misch, stellvertriedend fir de Waasserservice an deenen anere Servicer vun der Gemeng, Merci soe fir d'Zesummendroe vun all den Zuelen an dann awer och hei dem Expert, dem Här Kolbach, fir déi flott Erklärungen. Ech mengen, et ass ni de richtege Moment, fir eng Tax unzehiewen. Dat ass eben einfach esou am Liewen, wann een eppes méi deier mécht, dat kënnt net gutt un. Ech mengen, de Serge huet elo grad gesot. Ech wollt do awer derzou soen, datt et jo och vill Potenzial gëtt, fir Waasser ze spueren. Ech mengen, et ass dat selwecht wéi dat, wéi mer d'Taxereglement vum Offall gehuewen hunn, huet och all Mënsch sech opgereegt, ass deier an hei an do. All Mënsch huet awer geléiert, recycléiert elo besser, huet manner a senger Poubelle. Déi meescht sinn elo erëm op deem Niveau, wou se virdru waren, zréck oder souguer vläicht drënner. A mir hunn e grouss, eis Objektiver erreecht, eppes Grousses erreecht. Mir hunn a ganz kuerzer Zäit immens den Offall an der groer Poubelle erof konnten drécken. Hei hu mer vläicht dat Potenzial och, well een jo awer ëmmer nach gesäit, et ginn der ëmmer manner, mee och bei esou Summere wéi mer dëst Joer een haten, bon, mir hate keng Phase orange, an awer hu mer d'Leit jo awer och gefrot, mam Waasser verstänneg ëmzegoen. Et sinn der awer ëmmer nach, déi hire Wuess netzen, et sinn der awer ëmmer nach, deenen dat dann awer iergendwou egal ass, wat et kascht. Wann et dann elo e bësse méi deier gëtt, ass et hinne vläicht manner egal. An da spuere se. Ech mengen, et ginn nach ganz vill aner technesch Moossnamen. Do hate mer elo am Klimateam rieds. Och an der Dusch geet immens vill Energie a Waasser verluer. Do kann ee mat einfache Moyen, mat wéineg Geld kann ee ganz vill maachen, fir do ze spueren an dann eben och Waasser ze spueren. Ech wollt awer eigentlech eng Fro hei stellen, an zwar déi iwwert de gestaffelte Waasserpräis. Ass dat nach ëmmer en Thema? Wéi gëtt dat dobausse gesinn bei anere Gemengen? Esou vill ech weess, ass dat jo keen Tabuthema méi. Et kann een e gestaffelte Waasserpräis maachen. Et kënnt ee sech elo virstellen, datt een eng Moyenne ausrechent, wat en Haushalt mat pro Kapp verbraucht, an een, deen och driwwer kënnt, datt een deem dann och d'Waasser méi deier verrechent. Ech mengen, déi technesch Moyene fir dat haut ze maachen, déi hu mer. Mir kënne Waasseraueren ofliesen, esou oft wéi mer wëllen. Dat ass alles Méiglech? Wéi gëtt dat allgemeng gehandhaabt? Ginn et Gemengen, déi deen aféieren? Ënnert wéi enge Prinzipien? Dat si sou e bësse meng Froen un den Expert, fir do allgemeng Informatiounen ze kréien, dass mer do och an deem Dossier vläicht avancéieren. Also ech hunn elo keng landeswäit Iwwersiicht. Wier jo schéi, wann eise Büro all d'Gemengen als Client hätt. Souwäit si mer awer nach net. Bei menge Clientsgemengen huet keen en agefouert. Ech weess awer, datt den Dan Kersch als deemolege Buergermeeschter vu Monnerech dee Wee ageschloen huet. A wéi wäit en et ëmgesat huet, weess ech och net. Bon, andeems en eppes, esou eppes aféiert, wëll déi och Finalitéiten hunn. Ech verstinn déi och, datt e seet, déi, déi méi verbrauche pro Kapp, déi ab den éischte Januar op dem Haushalt ugemellt sinn. Ech mengen effektiv, dat ass richteg, déi Instrumenter, déi hunn haut digital am Grëff, kënnt een an déi Richtung goen. Et muss een natierlech ëmmer, ëmmer kucken, a wéi wäit een do déi Käschtendeckung da ka berechnen. Dat ass awer ëmmer schwiereg, fir ze wëssen, wéi dat sech da verhält. Ech hu lo keng Äntwert drop, ob dat elo gutt oder schlecht ass, fir an déi Richtung ze goen. A wat et bréngt, ass och schwiereg ze soen. Et mécht déi ganz Berechnung natierlech bësse méi komplizéiert, muss een dann nach méi Opwand dreiwen, fir dat ze maachen. Fir mech ass dat e politesch, wéi soll ech soen, e politesche Wëllen, ob een dat wëll maachen oder net, fir deen Opwand ze dreiwen, fir an déi Richtung ze goen an dann awer nach eng fair Struktur ze halen an der Verrechnung. Et gëtt kee Fichier, keen harmoniséierte Fichier, deen eng Virgab huet, fir Iech dat duerchzerechnen. Dat gëtt et net. Déi ass net, déi sinn net programméiert ginn, well et war vu staatlecher Säit aus net, soen mer, et ass net ënnerstëtzt gi vu staatlecher aus. Ech wëll net soen, datt et net erwënscht war, mee et war net ënnerstëtzt ginn, fir vläicht och d'System kohärent an, ech soen einfach Wierder, Adjektive, kohärent an harmonesch ze halen iwwert d'Land. Well wa jiddereen ufänkt erëm seng Staffelung do ze maachen, da verléiert en och vläicht bëssen den, den Iwwerbléck fir d'Vergläichbarkeet ze halen. Wéi gesot, ech hunn et nach ni duerchgerechent, well ech elo bis haut kee Client hat, dee wierklech an déi do Richtung gaang ass. Maacht Der domat elo bei verschiddenen Haushalter vläicht eng net fair Situatioun? Ech weess, déi Nummer hei, ech weess, am Ufank der Diskussioun ass ëmmer esou dat Beispill genannt ginn, dass Leit dann dem Sportsclub am Duerf Trikote gewäsch hunn a sou, dass déi da giffen domat defavoriséiert ginn. Ech dat war esou punktuell Beispiller. Ech kann dat elo och net aschätzen, awéiwäit dat elo en Afloss hätt oder ob dat eng Realitéit ass. Wéi gesot, ech hu keng landeswäit Iwwersiicht an, jo, sécher, dass deen, dee méi brauch, dee bezilt da méi. Jo, dat ass sécher. Dat kënnt dem Geescht vun dem, dem ekologeschen Esprit do vun der Wasseraarmrichtung definitiv entgéint. Mee Et ass och méi Opwand. De Problem ëmmer vum Opwand och, ech mengen, Dir kënnt bei allem hei diskutéieren, ass et fair, net fair. Mir kënnen elo bis de leschten Haushalt duerchrechnen, ob et fair ass, an e mega Opwand dreiwen a Leit astellen, déi et dann duerchrechnen op all Gemeng. Dann hu mer erëm aner Käschte verursaacht. Dat ass ëmmer, dat ass ëmmer de Problem, wou hält een op mat der Berechnung vun der Fairness a wou seet een, hei mir liewen an engem solidare, trotzdem Solidarprinzip hei am Land, do kënnt Dir och dohinner goen a soen, ah ech wunne méi no beim Behälter, ech bezuele mol manner Leitung wéi deen, dee wäit ewech wunnt. An do ginn et och Jurisprudencen iwwerens zu Lëtzebuerg am Ofwaasserberäich, wou Aussidelhäff d'Ofwaasser net wollte bezuelen, wou einfach gesot ginn, hei nee, mir hu Solidarprinzip hei zu Lëtzebuerg, wéi am Ausland jo och. An der Schwäiz bezilt de leschte Bauer uewen op der Alm de selwechten Telefonusschloss wéi den ënnen am Dall. Iergendwann muss Solidaritéit bleiwen an enger Gesellschaft, well wa mer ze vill individualistesch higinn an dat och an d'Tarifikatioun mat eranhuelen, ech weess net, ob dat net zum Zesummenhalt vun der Gesellschaft bäidréit, do hunn ech nach meng Zweifel heiansdo. Jo, ech mengen, et ass och net esou einfach machbar. Mir haten och driwwer diskutéiert. Ech mengen, déi Fro hei, do war eng Question parlementaire, déi den. Den Deputéierte Marc Spautz hat déi gestallt un d'Innenministesch an un d'Ëmweltministesch. An do ass jo awer kloer gesot ginn, dass schonn sozial Komponenten hei afléissen, an ech mengen, dat ass och elo just hei gesot ginn, an d'Berechnung vum Waasserpräis, an dass d'Gemengen natierlech fräigestallt sinn, Subventiounen ze ginn, wou se och hei schreiwen iwwert d'Allocation de vie chère. An dat ass eben d'Méiglechkeet. An si soen och, fir dat ze berechnen, déi eenzel Stéit an esou, dat ass Dat ass zimlech mühselig. An da muss ee sech och froen, Gi mer da jidderengem es fir näischt oder gi mer just deenen es fir näischt, déi awer sozial schwaach sinn? Well da gi mer erëm wéi elo, jidderee ka fir näischt an d'Maison relais goen, egal wat e verdéngt a sou Geschichten. Ech mengen, dat ass och net d'Zil vun deem Ganzen. Ech mengen, da muss ee scho soen, hei, da gi mer wierklech, an ech mengen, wa mer iwwert den Office social oder esou fueren, dann erreeche mer wierklech déi Leit, déi d'Allocation de vie chère kréien, déi e Problem hunn, an da gëtt een eppes domat bäi. Ech mengen, mir hunn een jo och beim Stroum, dat hu mer jo och gestëmmt fir déi Leit. An Iwwert dee Wee kann een do eppes maachen. Mee wéi gesot, e wichtege Punkt ass och, wat de Claude gesot huet, et kann een och Waasser spueren. An am Moment si mer jo nach amgaang, déi Tuten auszedeelen, dass ee mol seng Dusch moosse kann, dat iwwert d'Enovos leeft. Do si jo och déi Dénger dra fir an d'Krinn ze maachen, wou wierklech alles méi lues leeft. Also mir si permanent och do amgaang. A wéi gesot, hei läit bei jidderengem Eenzelnen elo e bëssen anzespueren. An dann, mengen ech, ka jidderee fir dee selwechte Präis weiderhi säi Waasser hunn. Wann en net verbëtzt, meng ech, dann da misst jidderee bal ee kréien. Voilà. Gutt, ech mengen, solle mer eng Kéier duerch d'Reglementer goen. Déi si praktesch onverännert, dass ebe just do déi nei Präisser dra sinn. Ech mengen, bei der Waassertax si mer dann op de Millimeter-Compteur si mer op 8,80 Euro eropgaangen. Vun, ech mengen, do gi mer vun 3,70 op 8,80 erop. Dann hu mer den, jo, fir d'Industrie op 23 vun 13. Dann, wat hu mer do? Jo, fir d'Bauere vun 11 op 21. An da fir den Horeca-Secteur gi mer op 16 Euro de Millimeter. Do war virdrun keen, dee festgeluet war. Dann hu mer bei de, bei de Baueren, ech mengen, do gëtt et nach déi üblech Ausnamen, dass, wa se dee selwechte Compteur wéi d'Haus hunn, dass dann nëmmen, wann e Stall um Haus drun hänkt, dass nëmmen 50 Meter Kibb zum Präis da verrechent kréie pro Persoun de Präis vum, vum normale Waasser. An dass dann d'Partie effective, jo, dat driwwer gëtt 1,50 Euro gerechent wéi d'Waasser, wat normalerweis och fir d'Ställ verrechent gëtt. An wann eng Partie, dat ass dat do, den Recouvrement séparé au réseau de distribution, jo do si mer bei 2,80 Euro de Meter Kibb fir wann, ah jo, dat ass 2,80 Euro, dat ass wann de Stall an d'Haus net zesummenhänken. Den Horeca-Secteur, dee bezuelt 2,10 Euro. De Meter Kibb, an dann, do steet och dann dat dran, dass de Sidéré, dat steet och hei dran, dass, mä dat steet souguer am Reglement hei, dass 600 Meter Kibb den Dag zegutt huet a wa mer duerch hie Strofe kréien, dass en déi dann och muss bezuelen. Dann ënne steet, wien zum Horeca, Horeca-Secteur gehéiert an dann och wien zum Secteur agricole gehéiert, dass dat eben duerch, Den Artikel zwee vum Gesetz iwwert de Soutien au développement durable des zones rurales, dann, wéi dat do definéiert ass. Dat hei géif den éischte Januar 2023 dann a Kraaft trieden. Wéi gesot, do sinn Haussen, 47 Prozent ass d'Hausse effektiv fir d'Menagen, 81 Prozent ass d'Hausse fir d'Industriell, also op der Part variable. Secteur agricole ass och eng Hausse vu 56 Prozent. A wéi gesot, de Secteur Horeca, dee gëtt nei, u sech nei definéiert. Voilà, da géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Ech enthale mech. Altmann Gilles, ass net do. Gilles, Ali Altmeisch. Jo. Victor Back. Jo. Serge Eicher. Enthale mech. Nora Forgiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Enthalen. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Enthalen. Da géif ech Iech dofir Merci soen. Da ki mer bei déi nächst, dat ass dann d'Kanaltax. Ech menge sinn do nach Froen elo speziell wat d'Kanaltax ugeet? Da géife mer do dat Reglement dann och ofstëmmen. Do ass et esou, datt mer do eng Hausse hu beim Secteur des ménages vun 21 Prozent. Do gi mer vun 1,65 op 2 Euro de Meter Kibb. Do hu mer bei der Industrie hu mer eng Hausse vun 23 Prozent An dann am Secteur agricole hu mer eng Hausse vu 24 Prozent all Kéier op der Part variable. An den Horeca-Secteur, wéi gesot, huet 1,25 Euro de Meter Kibb. Dat ass en neien Tarif, dee mer virdrun net haten. Da géife mer och doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Enthalen. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Enthalen. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Enthalen. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Enthalen. Voilà, an da ki mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Taxe de raccordement. Ech mengen, do war et esou, dat ass d'Uschlosstax un d'Waasser an un de Kanal. Do hate mer an der Zäit, hat d'Gemeng esou eng Tax, dat war 2000, wéini ass déi gestëmmt ginn, 2006 huet do esou eng Tax bestanen, dat waren 250 Euro pro Uschloss. Voilà. An do ass am Kader, wéi dunn déi ganz nei Waasserpräis gerechent ginn ass, do sinn déi Uschlosstaxen ofgeschaaft ginn, well d'Gemeng der Meenung war, datt déi Uschlosstaxen net méi geschëlt wieren, well jo dat alles agerechent wier. Do huet, hu mer awer, dat hutt Der jo och gesinn, Remarken am Kont kritt, do sting am Gesetz, datt am Fong esou eng Tax misst fixéiert sinn. An, jo, do, mir, genau esou hu mir och gekuckt. An Dunn hu mer gesot, gutt, da muss mer am Kader vum Kont hu mer gesot, da féiere mer déi Tax an. A mir wollte elo, mir proposéiere elo, mir hunn lénks a riets gekuckt, do si Gemengen, déi fixéieren déi Tax dann pro Diameter vum, vun der Wasserleitung respektiv pro Diameter vum Rouer. wou mer eis als Gemeng gesot hunn, mir hunn net méi Aarbecht, wa mer en een Zoll oder en annerhallwen Zoll oder en Zweezoll Uschloss musse kontrolléiere respektiv maachen oder en décke Rouer oder e méi klenge Rouer. Dat heescht, mir giffen do einfach eng Tax, proposéiere mer Tax op 1.000 Euro hors TVA ze fixéieren, souwuel fir d'Uschloss un de Waasser an un de Kanal. Ech mengen, mir hunn dat och d'selwecht geholl wéi Nopeschgemengen, déi hunn genau déi selwecht, well mer dann och gesot hu gutt, da kucke mer, datt mer awer d'selwecht si wéi d'Nopeschgemengen. Wéi gesot, mir waren der Meenung, dat misst net sinn. De Ministère war do enger anerer Meenung an wa se eppes dozou soen. Hei geet jo ëm deen neien Uschloss, he? Jo, neie Uschloss. Nee, dat ass scho esou. Do gëtt et e Reglement oder Gesetz, weess ech net méi. Ech hätt elo kënnen Steet am nokucken. Gesetz dran, datt d'Gemeng Also déi de Tax. Premier Investissement, dee muss bezuelt ginn, Jo. he, vum. vum Client, vum Abnehmer, awer de fortlaafend Erneierung, deen däerf näischt méi kaschten, well deen ass jo hei mat agerechent. Als Beispill vum Drénkwaasser gesitt Der dat hannen an den Infrastrukturen, ech muss just an dat richtegt Kapitel goen, hei, Dir hutt 1.290 Uschlëss, déi gi mat enger Moyennesvaleur vun 1.880 Euro agerechent, dat heescht, Dir huelt pro Joer 60.000 Euro iwwer de Verkaf vum Waasser eran, fir déi Uschlëss kontinuierlech ze erneieren. Natierlech ass de Premier Investissement, muss den, wann en neie PAP ass, muss dee vum, vum, vum Proprietär bezuelt ginn. An och, dat steet ganz kloer am Gesetz, all Uschloss, wou sur demande expresse vum Proprietär eng Ännerung gemaach gëtt, also net wëll en ze al war, well déi eppes festgestallt, dass en net fonctionnéiert, nee, meng Mamm hat dat nämlech eng Kéier, meng Mamm wollt e versetzen, dat ass eng Demande expresse, Also muss se komplett bezuelt ginn. Do kënnt der, do der zwou Varianten, dat heescht au prix réel oder forfait. Dat ass, dat ass dann der Gemeng iwwer. Forfait ass méi einfach, dat ass keng Genau, Diskussioun. ech mengen, mat 1.000 Euro ass fir äis ok. Praktesch all Gemeng huet esou gemaach. Genau, d'Gemengen hunn esou gemaach. An, wéi gesot, et ass och bei enger Résidence ass et een Uschloss, dat fält net onbedéngt an d'Gewiicht. An och bei Eefamilljenhaiser, ech mengen, dee Präis do ka jiddereen droen. Well wa mir elo den De Präis rechnen, wat den Uschloss kascht, komme mer och ëm, vläicht net direkt op 1.000 Euro, mee voilà. Ech géif mer proposéieren, déi Tax och ofzestëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Jo. Voilà, da géif ech Iech Merci soe fir dat doten. Dann dem Här Kolber och Merci fir d'Explikatiounen. An dann komme mer op den nächste Projet. Do geet et och ëm eppes, wat mer scho laang hei diskutéieren, nämlech ëm de Réaménagement Zon 30 zu Minsbech mat nach e puer Réaménagementer lénks a riets. An do sinn d'Vertrieder vu Schroeder Associés hei. An da géif ech, Jacques, Iech bieden, dann Plaz ze huelen an. Voilà. Ja, ja, ma merci. merci och. Merci villmools. Wéi gesot, mir si lo schonn och mam nächste Projet, dee lo hei kënnt, si mer schonn laang am Diskutéieren. Ech mengen, de Projet heescht Zon 30 virun der Schoul vu Minsbech. Virun e puer Joer hätte mer guer net iwwer esou Saachen diskutéiert, mee et ass esou, datt den Transportminister bemol op war fir, Travaux-publics-Minister villméi, och op war fir Zone 30 a Gemengen ze maachen, ënner anerem viru Schoulen an esou. Mir hu laang mat Ponts et Chaussées, et waren e ganz Koup Reuniounen mat Ponts et Chaussées, fir emol de Prinzip ze arrêtéieren, wéi mer dat dote kinnten hikréien, an soudass mer do virun, oh, ass schonn eng Zäitchen hier, dann e prinzipiellen Accord haten. Parallel zu deem Ganzen hu mer och zu Schëtter de Problem, mat der Sécherheet fir séchere Schoulwee fir d'Kanner. Mir hunn, bah, ech mengen, éinescht ha mer nach rieds vun Dreckskëschten, ee klengt Beispill, mee eis Trëttoiren sinn ee Meter 50, wou et gutt geet. Plazeweis si se méi schmuel, et hëlt kee Rücksicht drop. Also et ass wierklech net einfach. Souguer Kanner, déi mam Vëlo wëlle fueren, mussen ëmmer erëm an an d'Strooss fueren. Mir haten och eis Iwwerleeunge gemaach, mir hunn d'ganz Traversée vu Minsbech bis op Schraasseg ënnersicht, ob et méiglech wier, e klenge Vëloswee ze amenagéieren op der bestehender Strooss. Do ware mer och e Moment gudder Déng, gell Jacques? Du si mer bei Ponts et Chaussées gaangen, hunn déi eis awer och gesot, dass mer vläicht do net déi néideg Breet hätten, mee dass mer awer amgaang sinn ze kucken, fir iwwerall parallel zur Haaptstrooss Vëlospisten ze kréien. Et war eis awer immens wichteg, tëscht der Kiercheplaz a Minsbech och emol e séchere Wee ze kréien, wou d'Kanner kënnen dann eventuell mam Vëlo oder wou een och kann zu zwee, dräi nieweneen iwwer e sécheren Trottoir dorower goen. Dee Projet ass dunn och agefloss a mir hunn an deem ganze Kader dunn e bësse méi wäit d'Minsber Schoul alles nach matgekuckt, en plus d'Kanalisatiounen, soudass dee Projet ëmmer méi grouss ginn ass. An haut, mengen ech, hu mer e Projet, deen net nëmme méi eng Zone 30 virun der Schoul ass, Mee wéi gesot, ech ginn d'Wuert elo mol weider un de Jacques an da kanns du eng Kéier kuerz äis erklären, wat elo alles virgesinn ass, wéi et geplangt ass an dann och, wat et dann herno kascht. Jo, villmools Merci. Gudden Owend. Voilà, et geet jo drëm, datt mer haut, wéi gesot, dee Projet virstellen. Mir hunn en ebe scho genannt u sech Réaménagement de la rue principale à Munsbach, well en effektiv eben aus deem, aus där Vitess 30, wou e gestart ass, e bësse mat erauskomm ass. Dat heescht, mir hunn net nëmmen nach deen Deel Vitess 30 virun der Mënsbecher Schoul, e Projet, dee jo schonn effektiv schonn scho laang a Planung ass, mee eben och nach deen zweete Volet derbäi komm ass, plus eben, wéi och scho gesot, déi Deeler vun der Kanalisatioun. Also mir schwätzen duerfir an ech deelen duerfir och u sech d'Erklärungen eng Kéier esou op. Mir hunn eng Kéier deen, dee Volet ebe vun der Vitess 30 virun der Schoul, dat ass jo effektiv säit, Bon, entretemps sinn et well fënnef, sechs Joer, wou et méiglech ass, punktuell op de Stadstroossen d'Vitess op 30 Kilometer an der Stonn ze maachen, wa mer da virun der Schoul oder an zentrale Beräicher sinn. Deen Accord ass jo, ass jo do vum Prinzip hier vum Stat. An an deem Sënn ass et eben d'Propositioun, an deem dote Beräich dann och eng Opwäertung vun deem ganze Stroosseraum ze maachen. An duerno ass iwwert de Schoulwee, wou déi Haaptreklamatioun, wann een éierlech ass, vun den Elteren och schonn deemools war, d'Geféierlechkeet op der Rue Principale um laanscht den CR 132, fir do Verbesserungsvirschléi ze maachen, datt mer déi esou mat abauen. Zousätzlech, well mer eben do schaffen, wäert eben dann och vun iwwert de Projet vum Büro Best, wou am Beräich vun dem Veräinshaus ronderëm dann och en neie Mëschwaasserkanal muss matgeluecht ginn. Voilà, ech ginn dann elo eng Kéier op deen éischten Deel, wéi gesot, vun der Vitess 30 un. Dat ass effektiv e Projet, dee wou mer schonn eng Zäitchen amgaange sinn. Mir haten 2019 déi éischt Sitzungen. Mir haten dann eben och Sitzunge mat de Ponts et Chaussées, fir de Prinzip ze beschwätzen. Vill Thema war deemools eben och schonn besonnesch d'Kräizung an de Fonctionnement vun där Kräizung mat de roude Luuchten, déi zimlech problematesch ass. A mir hunn, meng ech, am Summer d'lescht Joer jo och an enger Aarbechtssitzung de Projet esou eng Kéier virgestallt bei Iech um Gemengerot. An de Projet ass eben, a mir hunn eben säitdeem den APD ausgeschafft, wou mer dann elo haut wëlle froe fir dee Projet elo hei am Gemengerot ze stëmmen. Voilà, ech ginn eng Kéier kuerz, net méi an all Detail, awer trotzdeem, well et e wichtegen Deel ass, op, op, op déi Verkéiersproblematik mat an. Mir hate jo eng Zielung gemaach 2019 vun den Autoen a mir hunn eben eng HBS-Berechnung, dat heescht eng Berechnung vum Trafic, vum Fonctionnement gemaach, wou mer dat festgestallt hunn, wat Der alleguerte kennt, datt et moies immens problematesch ass, mer immens Réckstaulängen hunn, wann ee vu Süden hier kënnt an besonnesch eben och d'Sortie aus der Schoul, déi jo mat an deem Kräizungsberäich hei läit. problematesch ass an een net propper erauskënnt. Owes ass d'Situatioun eigentlech e gutt Stéck besser, mee trotzdem hu mer Richtung Norden hier, dat hunn ech selwer den Owend erlieft, heiansdo immens wäit Réckstaulängen, déi weider eropginn. Dat heescht, quitte datt d'Kräizung u sech selwer net schlecht fonctionnéiert, entsteet trotzdem e grousse Réckstau. Mir hunn eng ganz Partie Propositionen u sech a Varianten ausgeschafft, déi mer dann och zesumme mat Ponts et Chaussées gekuckt hu, wou all Kéier, soen ech dann, Remarquë komm sinn, firwat et net gaangen ass. Dat ass vun engem Rechtsabbieger respektiv datt mer d'Luucht aus der, aus der Schoul dann eraushuelen, mee do kritt mer dann praktesch eng privat Virfaart. Et ass driwwer diskutéiert ginn och, ob mer d'Foussgängerfurt a respektiv den Zebrasträife kéinte verréckelen, fir datt d'Foussgänger net méi an deem Kräizungsberäich misste goen. Dat war vu Ponts et Chaussées net gewënscht, well dann en Ëmwee entsteet, mat deem mer, muss ech och soen, net d'accord waren deemools. Mir hunn eng Verbreederung vun der Spuer gefrot gehat, déi mer an enger éischter Phas och nach refuséiert kritt hunn, fir datt mer owes op d'mannst, wa mer hei Linksabbiger, déi Richtung Uewersiere fueren, net dee ganzen Trafic no uewe blockéieren. Dat war problematesch. Mir hu gekuckt, fir eventuell och mat enger separater Foussgängerphas ze schaffen, dat heescht, datt d'Foussgänger eenzel gréng hunn, wat d'Kräizung allerdéngs, déi Situatioun, déi haut schonn net gutt ass, eigentlech, jo, nach vill, vill méi schlecht leider gemaach hätt. A mir hunn och dono nach eng Kéier un der, probéiert Optimisatiounen ze maachen un der Anlag selwer, respektiv ze kucken, ob et net méiglech ass, iwwer, iwwer de Busarrêt oder esou eng, eng Sortie ze maachen, déi awer elo vum Opwand a vun der Mixitéit, der Sécherheet do net gielech gewiescht wär, vue que datt mer dann d'Kanner an den Autostrafic do nach méi getrennt haten, soudatt mer déi och net zréckbehalen hunn. Letztendlech hu mer also eng Kéier e ganz grousse Krees gedréit an a puncto Anlag ass dat doten dat, wat mer an Zesummenaarbecht, wéi gesot, da mat Ponts et Chaussées esou zréckbehalen hunn. Si waren dann dunn awer d'accord, eng Opwäitung ze maachen am Kräizungsberäich, wann ee vun Norden, also vun der Autobunn hier kënnt, vun der Spuer op 4,75 Meter, wat et erlaabt, datt wann zwee Auto, wann een Auto wëll oder zwee Autoe wëlle Richtung Uewersiren ofbéien, datt am lues dann eben och en aneren Auto kann laanscht fueren an doduercher d'Situatioun op mannst owes och däitlech verbessert gëtt. Fir datt mer dat kënnen erlaben, well mer doduercher méi eng grouss Verkéiersfläch kréiten, war et hir Konditioun dann ze soen, mir missten eng zousätzlech Verkéiersberouegung an dëse Beräich bréngen. Dat heescht, dofir hu mer och herno do missen e Plateau mat abauen, deen an enger éischter Phas net mat dra war. Mir hunn allerdéngs kee separate Rechtsabbiegestreifchen an der Zoufahrt vun der Schoul autoriséiert kritt, wéi mer dat ursprénglech wollten, och wéinst der, wéinst der Breet vun, rëm vun der Verkéiersfläch, well dat net gewonscht war. Mir hunn awer op der aner Säit dann fir déi Autoen, déi no riets ofbéien, e Blénker kritt, dat heescht, datt déi dee Moment souwisou kënne fueren. Ech ginn, wéi gesot, awer och natierlech nach eng Kéier op de Rescht herno vum Aménagement am Detail am Detail mat an. Voilà, dat heiten ass dann eben, wa mer elo déi dote Mesuren huelen, eng Kéier fir d'Moiesspëtzt uewen an eng Kéier fir d'Owesspëtzt ënne, wat dat fir den Trafic bedeit. Do gesitt Der, datt mer keng däitlech Verbesserungen hunn, well mer eigentlech un der Signal Signaliséierung vun der Luuchtenanlag net esou konnte Verbesserunge maachen, wéi dat ursprünglech vun eis gewënscht war. Dat, wat mer kréien an der Moiesspëtzt, dat ass, datt den Trafic vun Norden hier wäert besser oflafen, eeben duerch déi Verbreederung vun der Spuer. Mee de Problem mat den Autoen, déi aus der Strooss erausfueren, vun der Fluiditéit hier, ënnert dem Point de vue vun der Fluiditéit, Dee wäert leider esou bleiwen, wéi en ass, well déi Situatioun einfach immens ongënschteg ass, wéi se haut, esou wéi se eben haut ass. Owes kréie mer dann allerdéngs eng Verbesserung vun der Situatioun, besonnesch vun uewen, wou ee schonn domadder ka rechnen, datt an Zukunft dee Réckstau dann dee Moment wäert, wäert ofhuelen a mer, voilà, doduerjer eng, eng Verbesserung dee Moment kréien. Fir déi aner Richtungen ass dee Moment keen keng, net mat groussen Ännerunge par rapport zu haut ze erwaarden. Voilà, ech ginn dann, wéi gesot, eng Kéier op den, de Projet u sech, op den Aménagement mat an. Dat Éischt, da kennt een d'hei elo wéinst dem Kontrast net immens gutt, also, mee et ass awer, datt mer, d'Zil ass, datt mer en helle Belag op der ganzer Längt maachen. Dat gëtt eng Epoxysbeschichtung, déi, déi op de Belag do kënnt, soudatt mer esou en. eigentlech an engem beigen Toun, d'selwecht, an der selwechter Faarf wéi den Trëttoir, dann och do dee Belag ophellen, datt een och wierklech mierkt, datt ech an en anere Beräich kommen an datt et net just iergendwéi e Schëld ass, mee datt een och wierklech dat dee Moment matkritt. Global op der ganzer Längt vum Trajet gëtt gëtt d'Strooss och op 6 Meter amenagéiert. Dat heescht, do wou mer haut méi hu vun der Breet vun der Strooss, wéi zum Beispill hei vir an deem dote Beräich, do schloe mer dann dee Meter, dee mer gewannen, dann och dem Trottoir zou. An op deene Beräicher op der Héicht vun de Parksträifen, déi déi fortkommen, verbreedere mer d'Strooss dann op 6 Meter, soudatt mer manner an d'Situatioun kommen, datt d'Autoen sech hënneren, well mer einfach déi minimal Breet, déi eigentlech e Chemin repris muss hunn, haut haut net do hunn. Mee mir kënnen doduerjer op der ganzer Längt vum Projet dann och Trëttoire vun zwee Meter bis zwee Meter 50 béidsäiteg dann och an Zukunft do garantéieren. Am Entréesberäich gëtt dann eng säitlech Anengung gemaach, wou punktuell d'Strooss op 5,50 Meter ageengt gëtt, zesumme mat engem Plateau als Verkéiersberouegung. An hei kréie mer da wéi gesot en zweete Plateau och an an dësen Niveau mat bäi. D'Zebrasträife ginn dann natierlech och konform a propper beliicht no den Normen, wéi dat haut verlaangt ass, genau sou wéi d'Busarrêten, déi op der Strooss leien. An nach een Detail ass u sech, datt mer déi Plaz hei niewendrun, hu mer och e Budgetsposten mat elo an den Dossier mat eragesat. Deen definitiven Aménagement dovun ass nach allerdéngs nach net kloer. Dat wat kloer ass a wat am Projet wäert mat realiséiert ginn, dat ass, datt déi Mauer, déi haut ronderëm déi al Schoul kéint, fortkënnt, fir datt mer eben e breeden, confortabelen Trottoir och op där dote Säit an Zukunft kënnen aménagéieren. Dann hu mer, wéi gesot, déi op déi Verbreederung hei vun der Spuer op 4,75 Meter, wat dann erlaabt, datt en aneren Auto ka lues laanschtfueren, elo net rennen. 4,75 Meter ass fir eis eng minimal Valeur, déi et do gëtt. A fir ze verhënneren, datt d'Autoen dee Moment oder een dozou féiert, op den Trëttoir dës Säit ze fueren, déi si elo ganz déck hei duergestallt, ginn dann och do, ass och proposéiert, do Bornen ze setzen, fir datt de Foussgänger op där dote Plaz sécher ass. Dat war och eng Remarque aus dem leschte Summer aus der Aarbechtssitzung. An der Rue de Beyren hu mer elo keng spezifesch baulech Aménagement gemaach, ebe wéinst dem Passage à niveau, wéinst der Barrière mat de Schinnen, wou eng Anengung dee Moment net erlaabt war, wou mer also just den Trottoir wiesselen, mee wou mer dann d'Strooss op deem dote Stéck dann, wéi gesot, och op 6 Meter verengen, wat haut 7 Meter hu, fir datt mer béidsäiteg op d'mannst zwee Meter Trottoir kréien. Mir hunn deen heiten zousätzleche Panneau a mir hunn den Zebrasträifen, dee lo hei, oder deen Trottoir traversant, dee wou haut d'Kanner dëse, zum Deel dëse Wee ginn, dee gi mer verréckele ganz kloer hei hannendrun, datt wann en Auto hei steet an erausfiert, net och nach mat de Foussgänger muss eens ginn a fir déi Situatioun alt wéinst e bëssen ze entschäerfen. Dee Moment. Hei sinn eng Kéier zwou Coupen vun der Situatioun an deem heite Beräich, wou een eng Kéier gesäit, voilà, datt mer déi 6 Meter breet Strooss hunn an dann eben och den Trëttoir vun zwee Meter béidsäiteg. Dat ass eemol hei d'Coupe AA do mat op der lénker Säit an dann riets d'Coupe BB op dem Niveau vun dem Busarrêt, wou dann och esou eng Kasseler Héich, Kasseler Bordure dee Moment aménagéiert gëtt. Do gesi mer dann och u sech, datt elo net de ganze Koffer vun der Strooss nei gemaach gëtt, mee datt mer ebe just den ieweschte Beräich dann och dee Moment do mat nei maachen. An deem do Beräich, dat ass elo e Plang vum Büro Best, gëtt da wéi gesot och de Mëschwaasserkanal mat nei gemaach. Dat heescht elo hei vu Richtung Rond-point kommend bis an d'Kräizung a weider erof Richtung Barrière an och iwwert d'Plaz laanscht d'Veräinshaus u sech gëtt deen dee Moment do mat frësch gemaach an déi Aarbechte ginn eeben duerfir och an deem heite Kader da mat realiséiert. Da géife mer e bësse weiderkomme Richtung Kiss and Go respektiv, respektiv, pardon, Bäcker, wou mer haut sinn. Bon, mir hunn dann, wéi gesot, nach ëmmer duerchgehend den helle Belag. Et sinn déi Parkplazen, déi haut do sinn, déi kommen, déi komme fort, fir datt mer e Mindestbreet vum Trëttoir vun zwee Meter kënne garantéieren. Dat war och eng Ufro, wéi gesot, vu Ponts et Chaussées als Konditioun. Erlaabt et awer, wéi gesot, datt mer och an Zukunft dann do e confortabel, e confortabele Säiteberäich kréien. Et waren d'Diskussiounen, datt mer. Virum Bäcker beispillsweis giff e puer Plaze kënnten halen, dann hätt mer missen iwwer eng Servitude iwwert hiren Terrain allerdéngs fuere fir datt mer deen Trëttoir kinnte garantéieren. Do sinn och Diskussioune gelaf, déi awer dee Moment net net zréckbehale gi si vum vum Bäcker selwer. Och hei am Entréesberäich, déi rout Luucht mat, also déi Foussgängerluucht, déi bleift esou bestoen. Och do hu mer dann eng punktuell Anengung op e Meter, op 5 Meter 50 an och e Plateau, deen an dësem Beräich aménagéiert gëtt. De Kiss and Go, dee bleift am Prinzip esou bestoen, wéi en haut ass. An da kann ee just soen, datt wa mer elo herno eben a weider südlech an deen dote Beräich ginn, datt mer eben do den Trëttoir op der Säit, soe mer elo emol op der westlecher Säit, op der Säit vun der Schoul dann eben wäert weider verbreedert ginn. Dat ass fir de Volet vun der Vitess 30 selwer. An dann den dee Volet weider ënnen, wéi de Jean-Paul och scho gesot huet, ass et esou, datt dat doten eigentlech e Projet oder eng Idee, déi mer, déi erauskomm ass opgrond vun dem Konzept vum séchere Schoulwee, wou déi Demande ebe war. Mir hu jo haut eng Strooss, déi deelweis immens schmuel ass, bon, well mer och Parksträifen hunn, an anerersäits e Trëttoir, deen net immens breet ass, mat Pottoen drop, déi nach eng Kéier punktuell déi Saach, also de Säiteberäich immens schmuel maachen. Woubäi dann hei d'Idee war, esou breet wéi méiglech op d'mannst op enger Säit en Trëttoir kënnen unzebidden, datt d'Kanner e propre Wee, hunn, e méi séchere Wee hunn fir an d'Schoul, deen dann och scho bal esou breet ass, datt een och scho méi angenehm, also angenehm mam Vëlo, op d'mannst fir d'Kanner, do fuere kann. Gläichzäiteg giffe mer eben doduerjer och d'Stroossebreet, déi haut de Mindestanforderungen am Prinzip net entsprécht, giffe mer eben op 6 Meter verbreederen. well mer dat esou mussen. A fir déi Plaz ze gewannen, komme mer dann eben net derlaanscht, fir déi Parksträifen, déi haut do sinn, tëschent der Schoul an der Rue du Verger oder wou et bei de Parking nieft de Kierfecht geet, fir déi dee Moment ze suppriméieren. Pardon, do war ech e bëssen ze séier. Hei ass dann elo vun Norde kommend, also d'Entrée Vitess 30 ass elo hei op der lénker Säit. An deem heiten, an deem ieweschte Beräich gi mer den Trëttoir dee Moment och nach eng Kéier verbreederen. Well deen huet haut do mol net iwwerall déi 1,50 Meter. Ansonste bleift den Trëttoir op där dote Säit identesch. An op der südlecher Säit gi mer dann, wéi gesot, esou breet et ebe geet, wéi mer, wéi et erlaabt ass mat deene 6 Meter Strooss, déi mer mussen halen, gi mer den Trëttoir verbreederen, soudatt mer méi wéi d'Hallschent vun der Parksträif, déi haut do ass, u sech an de Säiteberäich ginn. Duerch déi Beem, déi do, déi do sinn, déi wäerte missen deplacéiert ginn. Op alle Fall kënne se net esou, genau esou do bleiwen, wéi se haut sinn. Mir plangen se allerdéngs eigentlech op der selwechter Plaz zréckzesetzen an dann eben och an Grilllen ze setzen, fir trotzdeem déi Beem am Stroosseraum ze loossen an déi net do erauszehuelen. Den Zebrasträifen, deen haut do ass, dee gëtt dann eng Kéier punktuell zousätzlech och op 5,50 Meter dann ageengt. Dee wäert och beliicht ginn a mat Plaques podotactilen, also Blanneleetlinnen an esou weider ausgestatt ginn. Deen ass awer och schonn haut esou konform beliicht. Da gi mer dann weider. Dat zitt sech da wéi gesot iwwer déi, iwwer déi ganz, iwwer déi ganz Längt bis op dee Beräich, wou mer hei och nach eng Kéier, also mir hate virdrun 9 Parkplazen, hei dann 6 Parkplazen op der Héicht vum Cat Hotel. An och do gi mer dann, wéi gesot, den Trëttoir op der ganzer Längt bis bei d'Rue du Verger de Moment verbreederen, soudatt mer konstant 2,50 Meter do hunn an datt mer deen doten Zebrasträifen do och nach eng Kéier punktuell anenge ginn. An d'Beem ass et eis Propos u sech, dann zweemol déi zwee Beem, déi mer hei hunn, op déi aner Stroossesäit ze setzen, well mer et hei fir fir de Projet net hikréien, do dee Bam ze hale respektiv deen do ze ze beloossen. Voilà, hei dozou dann eben och nach eng Kéier zwou Coupen, wou een dat gesäit. Dat heescht, de Bestandstrëttoir op dëser Säit, dee bleift wéi en ass. Mir kréien eng Strooss vu 6 Meter an dann hu mer hei zwee Meter 84 dee Moment fir den, fir den am, am Säiteberäich, wou, wou dann de Bam esou no wéi et erlaabt ass un d'Strooss dee Moment giff gesat ginn, soudatt mer zwar dann eng punktuell Anengung kréien, déi awer dee Moment och iwwert e Meter 50 breet ass. An am ënneschte Beräich hu mer och dann en Trëttoir confortable vun all Kéiers op der Säit vun 3,15 Meter oder 2,86 Meter. Dat wär elo, dat hei ass och eng punktuell Plaz, wou een theoretesch hätt kënnen de Vëlo an de Säiteberäich setzen, mee well dat guer net duerchgängeg ass op deem ganzen, op där ganzer Längt, hat dat dee Moment do kee Wäert. Voilà, an da giff de Markus eng Kéier e bëssen op d'Präisser agoen. Guten Abend, hallo. Ah, pardon, pardon. Ähm, gehe ich mal auf die Preise ein, ein bisschen, was, was, was hier aufgegliedert ist. Das ist, ähm, es sind zwei Teile. Es ist einmal der Teil, der von uns, vom, vom Büro Schröder bearbeitet wird und einmal der Teil 2, den Jacques erwähnt hat, äh, die Kanalisation, die durchs Büro Best erarbeitet wird. Die haben wir Telkel als Preis dazugesetzt, die haben wir so dazu bekommen. Da können wir nur bedingt was dazu sagen. Das sind diese 387 Euro, äh, 387.000 Euro, die da unten stehen. Der Teil 1, äh, den wir haben, der gliedert sich, der gliedert sich im Großen und Ganzen in, ähm, vier, in vier bis fünf Lose. Das Los der, das heißt Los 0, das ist ein bisschen unglücklich gewählt. Das sind ähm, allgemeine Arbeiten, die über die ganzen jetzt kommenden Lose anfallen. Dann gibt's, äh, da haben wir einen Preis von 259.000. Ähm, dann geht es weiter mit Réaménagement ähm, de la Rue Principale. Das ist das Los 1, das ist die Zone 30 und diese äh, Verlängerung nach Süden runter bis zur Einmündung an, an, den, an den Kirchparkplatz nach hinten, also die Verbreiterung von den Gehwegen und die Zone 30 zusammen. Das Los 2 mit 380.000 Euro, das ist der, der Platz um die, ähm, um die alte Schule drumherum. Das Los 3, Adaptation Priva, ähm, Privativ, das sind die Zonen im, im 30-Bereich, wo angestrebt ist, ähm, die, die, die Hofflächen Ja, ech kann dat vläicht, pardon, ech hat dat vergiess virdrun eng Kéier ze ernimmen. Also et ass esou, datt d'Leit, déi an der Vitess 30 wunnen, wou haut schonn eng sceléiert Fläch ass, also et kritt elo keen, datt de grénge Virgäertchen ewechgemaach gëtt, datt et d'Idee ass, deenen, wa se wëllen, bis bei d'Fassad dann d'Afaart, soen ech, dee Moment mat unzepassen, fir datt mer eigentlech eppes kréien, wou mer elo net nëmmen de Stroosseraum gesinn, mee wierklech vu Fassad bis Fassad, wat e bëssen eegegt, wat e bëssen uniform ass vun der, vun der Fläch. Do gëtt awer natierlech och keen dozou obligéiert, do matzemaachen. Dat ass eng Propos. Ech mengen, déi Gespréicher, souwäit ech weess, déi sinn, déi sinn amgaangen ze lafen. An dann ass dann ze kucken herno, wéi vill Leit tatsächlech bereet sinn, do, do matzegoen. Ja, kostenmäßig haben wir es mal mit reingesetzt, dass wir, dass wir in etwa wissen, wo wir maximal spielen werden. Ähm, und dann haben wir noch einen Punkt 5, das ist auch Bordeaux und, und ähm, Punkte zu runden. Ähm, kann ich nachher genau darauf eingehen, wenn, Sie, wenn, wenn das gewünscht ist. Ähm, da kommen wir auf eine Summe von, von auf eine Bausumme von 4,1 Millionen. Ähm, dann kommt im, im Teil 2 im Teil 2 kommen Honor, oh, zum Teil 1 kommen noch Honorare dazu von aufsummiert auf 433.000 Euro. Und das gibt ein Totaltravo bei uns im Büro Schröder von 4,5 Millionen OTWA, 5,3 Millionen brutto. Da würden die 3,87 von, ähm, vom Teil 2 vom Büro Best dazukommen. Und dann wären wir bei einem ähm, Totaltravo inklusive Honorär und inklusive ähm, Steuer von 5,692 Millionen Euro. Ähm, wenn wir jetzt die, der, der, Haupt, der Hauptpunkt, der hier, der hier drin ist, der Hauptposten ist der, das, was wir oben im Teil 1 unter, unter Punkt 2 sehen, die, ähm, die Ausarbeitung von der Rue Principal mit 2,98 Millionen. Wenn wir uns den Bereich näher angucken, das habe ich, ich habe das nicht vorbereitet, das kam leider zu kurz, sonst hätte ich es gern präsentiert. Ich muss das bei mir hier gucken, wo wir da dran sind. Ähm, diese 2,89 diese 2,98 Millionen, die splitten sich auf, die, auf den Bereich Zone 30. Ähm, zu, da sind wir bei, der, bei dem Zone 30 Bereich sind wir bei 2,5 Millionen. Nein, nein, Entschuldigung, 2,1 Millionen. Und der südliche Teil des Gehwegs ähm, wären 2 Millionen. Daher kommt diese Steigerung zu dem, zu dem ursprünglichen ähm, Zone 30 Bereich, der mit 2,4 Millionen mal angedacht war. Do ass dann och en Deel Creos souwisou derbäi, dat ass vläicht wichteg ze ernimmen. Da wollt ich jetzt grad drauf, drauf, drauf eingehen nochmal. Bei dem gesamten Bauvolet von 4,1 Millionen, den wir da haben, da sind Leitungsarbeiten, die von der Gemeinde weiterverrechnet werden können an die Leitungsträger sind dabei. Das sind einmal ähm, Creos Strom und Creos Gas und ähm, Éclairage public, für die wahrscheinlich Paul Chaussee aufkommen wird. Das sind insgesamt Summen, da sprechen wir von insgesamt von einer Summe von 980.000 Euro, die jetzt im Budget mit drin sind, um, es, um sie einfach im Budget mit vorzusehen, die aber von den, von den Leitungsträgern nachher übernommen wird, falls sie überhaupt in der Höhe kommen. Das würde beinhalten, die 980.000 würden beinhalten, dass die Creos komplett, ihr komplettes Netz erneuern könnte und ähm, die Straßenbeleuchtung ebenfalls komplett neu gemacht wird. Nachdem das momentan noch Unsicherheitsfaktoren sind und die Leitungsträger noch nicht genau sagen konnten, inwieweit äh, sie mitgehen, haben wir sie einfach budgetmäßig mal mit reingesetzt, dass wir sie, dass wir sie mal drin haben. Ähm, wenn wir jetzt, wenn wir die, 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 die Kosten gucken, die vom APS standen für die Tempo 30-Zone, die waren bei 2,4 Millionen OTWA Baukosten. Und wenn wir die jetzt hier runterrechnen, dann sind wir ähm, bei 2,1. Wir sind sogar ein bisschen billiger geworden, als wir damals waren. Und das liegt einfach daran, dass ähm, die Bushaltestellen der Kiss and Go damals mit vorgesehen waren, die mitzubauen. Die können wir jetzt ähm, Die bleiben jetzt außen vor, weil die noch in sehr gutem Zustand sind. Die werden nur angepasst an die neuen Maßnahmen, aber nicht komplett neu gestaltet. Dann war noch damals im APS noch vorgesehen, bei den 2,4 Millionen war noch vorgesehen, dass eine Kanal- und Wasserleitung zum Teil mit erneuert wird. Das hat sich jetzt mittlerweile erübrigt. Und ähm, es ist nur dieses, dieses, dieses äh, Projekt vom Büro Best übrig geblieben. Und ähm, daher kommen die Preisdifferenzen und wir kommen jetzt, wie gesagt, auf 2,1 Millionen von dem Tempo, äh, von dem, von dem Zone 30 Projekt. Ah, okay, mach du. Pardon. Maja, voilà, d'Idee wär, datt mer haut den Dossier d'approbation stellen. Mir giffen dann d'Autorisatiounen och nach dëst Joer am Prinzip eraschécke fir Ponts et Chaussées, dat heescht, datt mer déi Permission de voirie a sou weider fueren, datt mer dann am Mäerz, Abrëll nächst Joer an d'Soumissioun vum Projet ginn an da kënne mer dermadder rechnen, datt mer am September, am Hierscht 2023 da mat den Aarbechten ufänken. Mir rechnen am Moment elo mol mat enger Dauer vun ongeféier 20 Méint, woubäi kloer ze definéieren nach ass beim Chantier, wéi mer genau do mam Trafic herno fueren. Deen heite Chantier huet jo misse esou oder esou deen an der Rue du Village, dee Chantier mat ofwaarden, well mer do wahrscheinlech deelweis eben och wäerte misse mat Deviatiounen während engem Deel vun där Zäit dann fueren. Voilà, dat wär eng Kéier esou d'Virstellung. Gutt, Merci fir d'Explikatiounen. Ech wollt just nach ee Wuert soen. Hei steet d'TVA mat 17 Prozent nach dran. Mir wëssen, datt déi d'nächst Joer op 16 erofgesat gëtt, mee nëmme fir d'nächst Joer a mir hu léiwer dann e bësse Sputt méi. Et ass och esou, ech mengen, Dir hutt dat och héieren, do sinn e ganz Koup Reserven an deem Budget. A mir schaffen hei jo net op der grénger Wiss, mir schaffen hei an enger Strooss, an d'Coupe vum Trëttoir, dat huet schéin ausgesinn, mee do leien ënnendrënner e ganz Koup Leitungen. Dat heescht, do leit Gas, do läit Mëttelspannung, do läit Nidderspannung, kann eis och keen eis bis op de Millimeter genau soen, wou dat läit. Ech mengen, do sinn nach e ganz Koup Saachen, do riskéiere mer effektiv, wa mer Chance hu geet alles ouni Problem. Ech mengen, et sinn och fir den Asphalt ze entsuergen, deemno wéi wann esou Hydrocarburen oder esou dra sinn, dat hutt Der och virgesinn. Ech mengen, mir hu schonn En Devis, wou relativ vill, meng ech, dra virgesinn ass. Dat ass, mir hunn och Positiounen, wéi gesot ginn ass, wann d'Leit net d'accord sinn, fir virun der Dier de Pavé ze änneren. Ech mengen, mir hate lo verschidde Leit, déi hunn selwer virun der Dier nei gemaach. Déi soen natierlech, Nee, ech rappe lo net hei eraus, fir datt dann en aner driwwer leeft. Mee d'Iddi war awer, jiddereen ze froen an dass een awer da vläicht do e bëssen déi Zon kritt. Dat ass och scho gesot ginn. Mir hu schonn Déi ganz Busarrêten, déi ännere mer net. Do kënnt awer dee faarwege Belag drop. Dat ass awer, dat hat mer awer festgehalen, dass do deen Epoxy drop kënnt. Dat ass jo awer esou op dem Busarrêt, dat ass, dass dat alles eng Faarf huet. Mee am ganzen, am éischte Projet wollte mer jo do dann alles op een Niveau bréngen, wat awer och net onbedéngt. A wéi gesot, dass dee Kanal, deen dobäi komm ass, Do sinn zwar nach Haiser, déi mussen nach mat Fosse septique fueren, well an der Zäit, wéi de Kanal do geluet ginn ass, haten se net richteg gemooss. Dat heescht, dee läit e bëssen ze héich. Dat sinn nach e puer Haiser an der Haaptstrooss, da wier dee Problem och geléist. Dann ass och esou, d'Pétangsterrainen, déi si lo och de queesche Wee do agezeechent. Déi si just agezeechent gi fir ze weisen, datt se erëm do gemat ginn. Wéi déi herno am Detail ausgesinn, dat muss een dann och nach kucken. Wéi gesot, et ass e Projet, deen ass e gudde Krack méi grouss ginn, wéi mer ursprünglech virgesinn haten. Mee ech mengen, et giff awer eng enorm Plus-value brénge fir deen, dee ganze Beräich vun der Schoul, och fir d'Sécherheet an och fir alleguerten déi Kanner, déi vun der Schoul dann hei do erover ginn. Ech mengen, et kann ee soe gutt, herno ass eng Kéier e Foussgängerwee hannelaascht, mee et wäert och net jiddereen ëmmer do mam Vëlo dann do dee Bierg op vun hannen erof. An dofir si mir der Meenung, datt een dat do an deem Sënn awer elo vläicht soll realiséieren, quitte dass et net onbedéngt 100 Prozent esou vill kascht, wéi et hei ass. Mee ech mengen, mir sinn awer mat deem Devis hei si mer op jidde Fall mol awer op enger gudder Säit. Voilà, ech mengen, wann dozou nach Froen oder Virschléi sinn. Serge? Jo, eng ganz Rei. Vläicht kënne mer enker mat de Sliden ganz un den Ufank goen. Ech mengen, déi alleréischt vun de Varianten, déi mer vun der Ponts et Chaussées verworf gi sinn, dann huelen ech déi Remarque vir. Et war e bëssen déi Fro vun der verlegte Fussgängerfurt, dat war am Fong déi, déi mir elo nach diskutéiert haten. Bon, ech hat elo net méi am Kapp, datt déi eng Kéier diskutéiert gi wär. Ech kann se och net novollzéien, da dies ein Umweg für Fußgänger bedeuten würde, well All Mënsch, dee wëll eriwwer goen, dee wëll am Fong just bei de Campus goen. An d'Haaptentrée vum Campus, déi ass do, wou an där dote Variant de Foussgängersträife gezeechent wär. Dat heescht, et wier absolut natierlech, datt d'Leit do géife eriwwer goen. Et géif dee Foussgängersträifen, deen eben uewe bei der Kräizung vun der Rue de Bayern ass, ewechhuelen, wat eben och wierklech eng geféierlech Plaz ass, well wann d'Leit emol eng Kéier däerfen aus der vum Schoulcampus aus dem Parking erausfueren, da si se frou, datt se fueren, dann hu se mol séier een um Trottoir erwëscht, um Zebrasträifen do erwëscht. An wann een en do eropgezunn hätt, dann hätt ee carrément och kënnen deen, deen am Moment op der Héicht ass vum Gesangsbau oder beim Bäcker, deen à la limite och kënnen ewechmaachen, well fir esou no beineen een ze hunn, dann hätt een am Fong och eng Luucht sech kënne spueren dofir. Also ech weess net, wéi do argumentéiert ginn ass, mee ech gesinn do wierklech net, firwat dat net méiglech gewiescht wär, well dat hätt vill Es vereinfacht. Ech kann Iech do leider nëmme Recht ginn, also an deem dote Punkt. Ne? Also dat war och, mengen ech, d'Meenung vun der Gemeng, dat war och eis Meenung. Fir si war et, datt, datt et trotzdem en Ëmwee bedeit, fir, well en Deel vun de Kanner jo och hei uewen erageet an datt dat dann net dee kierzte Wee ass, wann een aus der Iwwersierener Strooss kënnt. Dat war, ech erënnere mech souguer zimlech gutt dodrunner, zimlech séier, wou se do rout Lut ginn hunn, wou ech och net konnt verstoen dee Moment. Dat muss ech och ganz éierlech esou soen, well eis Propos war zimlech genau, wéi Dir elo gesot hutt, datt mer dee Foussgängerwee hei géife fortmaachen, dohinner verleeën, deen doten dann och mat enger rouder Lut sécheren an dee bestehenden haut, dee bei der Entrée ass, also bei der Museksschoul oder Veräins-, Gesangshaus, datt mer deen zwar géife loossen, awer déi rout Lut dann souzesoen ewechhuelen, datt mer nëmmen nach een hätten. Voilà, dat ass, wéi gesot, ech kann nëmme soen, ech ginn Iech vum Prinzip hier, ech ginn Iech vum Prinzip hier, wat dat dot, Recht. Dat ass vläicht och nach eppes, wat eng Kéier iergendwann eng Kéier ka kommen, mä am Moment war dat hir Konditioun, déi si eis esou ginn hunn, dat dat fir si keng, keng, keng Variant wär. Kann dozou och wierklech just soen, jo. Et war net ze diskutéieren. Et war leider, jo, et war Mir hunn eis dru gehal. An ech mengen, wat nach méi krass ass, do war an der Zäit e Foussgängeriwwergang. Dat hu mir hinne jo dunn nach gewisen. An der Zäit war do e Foussgängersträif eriwwer uewen an der Déngen. An, mee wéi gesot, dat ass, si soen, et geet keen do robber, wat de Jacques gesot huet, déi Iwwersierener ginn ënnen eran a fäerdeg bei d'Maison relais. Do mécht keen, dat war hiert Argument. An. Bon, et ass jo elo net, wéi wa mer guer keng Verbesserung vun der Sécherheet kréien. Mir hu jo schonn eng däitlech Verbreederung vun Trëttoiren. Mir hunn op d'mannst déi Kanner, déi haut virun den Auto, soen ech elo mol hei, haut laanscht ginn, déi herno däitlech hannendru ginn. Mir maachen do u sech jo eng gréng Insel hin, datt et physesch net méiglech ass, do och iergendwéi ofzekierzen, soudatt mer dat Ganzt probéieren, wéi gesot, do dee Moment e bëssen och ze entschäerfen. Mee vum Prinzip hier ginn ech Iech do Recht, jo. Jo, bon, also ech kann net matschwätzen, wéi d'Dénger waren, well ech mengen, Dir hutt jo Recht, mir probéieren elo déi Begréngung do ze maachen, datt d'Kanner oder d'Leit net méi do eriwwer ginn. Ech mengen, da muss schonn eng felsefest Heck ginn, fir datt keen do driwwer leeft. Mee de Problem ass och, wa mer och den Zebrasträifen elo erop, wa mer op den nächste Slide vläicht ginn, erophuelen, dann ass e jo genau virun der Ausfaart vun der Garagenafaart vum Campus, ne, also och do ass en geféierlech, well wann een dat gesäit, do fueren se dann aus der Tiefgarage erop, dann kommen se endlech ëm d'Kéier an dann ass den Zebrasträifen do genau bei der Ausfaart vun der Garage, ne, also dann ass och do onglécklech. Voilà, ech mengen, et ass einfach manifest, et ass kee Flux bei d'Maison Relais, déi, déi puer Kanner, déi eleng ze Fouss kommen, déi, déi ginn. Direkt an d'Schoul, déi ginn net nach an d'Maison Relais, well wa se bis an d'Maison Relais goen, da géife se och mat engem Bus kommen oder d'Eltere géife se bréngen, mee se kommen net eleng ze Fouss. Also gutt, mir kënnen elo net d'Ponts et Chaussées änneren. Ech mengen awer trotzdem, datt et ass, wann et enk eng Chance géif ginn, misst een dat awer enk opwerfen, well dat ass u sech un der Realitéit vum Terrain eng bal eng Absurditéit, fir dat esou ze bauen. Dann zu der Fro vun deene giel agezeechnete Flächen op Privatterrainen. Dat gesäit alles schéin a gutt aus. Déi éischt Präzisiounsfro, Wa mer do vun deenen 200 oder 300.000 Euro schwätzen, déi géif d'Gemeng en charge huelen? Jo, dat war esou, datt d'Gemeng gesot huet, si géife se déi en charge huelen. Wéi gesot, op deene Flächen, déi chanceléiert sinn. Also et geet net drëms, do elo grénge Virgäertche ewechzehuelen, fir datt dann do e schéine Pavé kënnt amplaz. Mee et geet drëms, fir datt een e Gesamtbild kritt u sech vu Fassad zu Fassad, dat dat passt an datt et, jo, datt dee ganzen Zentrum u sech herno an och spéiderhi mat der Plaz ronderëm d'Veräinshaus u sech en Eent gëtt an et net en Hin an Hier oder e Mosaik gëtt, wou, wou d'Flächen de ganzen Zäit änneren, fir datt et einfach och eng, eng aner Wierkung kritt a méi eng héich qualitativ Wierkung am, a puncto Urbanismus. D'Iddi, ech mengen, d'Iddi ass och, d'Leit, bleift hir Fläch, se kënnen hiren Auto dohi stellen, mä wann een do geet, datt deen awer och kann do driwwer goen. Ech mengen, dat ass eng Konditioun, datt een net vir e Bändche mécht. Ech mengen, et war ëmmer gesot, d'Leit behale Parkplaz, mä datt een dann awer e bësse méi wach huet. Dat heescht, et misst ee schonn en contrepartie, et däerf ee elo net soen, hei Gemeng, maache mer den Déngen zou an da mécht ee Piqueten dohin. Gutt, et kann ee säin Auto do parken, mä et muss awer einfach en oppene Raum sinn, wou jidderee ka goen. Dat war, dat war am Fong d'Iddi vun deem Ganzen. Jo, mee dat ass jo awer néierens geregelt. Also ech wollt elo soen, wann da jiddwereen herno seng, also éischtens sti mol eng ganz Rei Haiser do, déi prett si fir ofgerappt ze ginn, déi Dénge stinn, da maache mir do grouss nei Afahrte fir Haiser, déi herno ofgerappt ginn. An dann dat anert ass eben trotzdeem, also dat gesäit schéin aus mat deene Bänken, och hei do beim Jugendhaus a beim Déngen, also wann ee faktuell haut kuckt, datt do stinn do zwar e puer Dëscher, mee déi stinn hei vir am Eck, do steet eng Clôture, do stinn iwwerall Autoe geparkt. Also dat illustréiert, dat mécht e bëssen eng Visioun, déi net do ass. An wann och keng Konventiounen ass mat deene Leit, datt se net méi hir Autoen dohinner parken oder datt se net ofspären, dann entsteet dat do ni. Also d'Jugendhaus, déi gehéiert der Gemeng, do si mir jo emol Här a Meeschter. An niewendrun hat mer mam Locataire am Moment rieds, deen dat awer och esou gesäit, datt ee vir déi Poteau mécht, da ka kee méi do parken an datt am Fong d'Terrass och erëm méi do vir hinner kënnt an datt d'Leit och kënnen do virum Bistro zirkuléieren. D'Iddi ass och fir déi dee Panneau do ewech ze kréien. Wéi gesot, mir wäerte elo do mam Proprietär kucke fir do en Arrangement ze fannen. Also deen Deel do musse mer op jidde Fall en Accord kréien, datt do keng Autoe méi stinn an datt een do kann driwwer goen. Well d'Iddi war do fir déi Panneauen ewech ze, well dat ass nämlech ee vun deenen allergeféierlechste Punkten, well wann een hannert deene Brieder do erauskënnt an da stinn déi Schief nach, well déi ganz Schief missten och geréckelt ginn. Dat ass schonn eng kniwweleg Geschicht do. Mee deen Eck, wa mer deen entschäerft kréien, dann dat wier Gold wäert. An do war d'Iddi awer fir dat ze maachen. Vis-à-vis mengen ech, dat ass och méi schwéier, do sinn d'Leit och net, do jäizt och keen Hurra, maacht dat. Also dat. Jo, et ass ebe wann een et net huet, a mir, also mir stëmmen hei elo de Budget, datt dat alles esou ëmgesat gëtt an datt dat dann méi einfach ass fir do erop ze goen, well d'Kanner solle jo dann do laanscht goe fir erop bei deen aneren Zebrasträifen ze kommen an haut ass dat relativ schmuel mat deene Panneauen, ass net wierklech aluedend fir do erop ze goen. Dat heescht, dat gesäit elo flott aus, mee wa mer dann déi Accorden, déi dann haut anscheinend dann ausstinn, net kréien, dann hu mer och net vill erreecht, wa mer dat esou ästhetesch schéin opwäerten op engem Plang, wann et net an der Realitéit ëmgesat gëtt. Dann déi Fro ebe mat deene Pottoen, ech mengen, et war elo gesot ginn, dat wär gefrot ginn am Aarbechtsgrupp, ech mengen éischter, et war d'Angscht, datt se géifen dohinner kommen, also et war d'Angscht, datt d'Autoen dann konsequent iwwer den Trottoir fuere fir laanscht ze kommen. Gutt, elo stelle mer Pottoen dohinner, well deen Trottoir, deen huet awer keng Verbreederung virgesinn a wa mer elo nach Pottoen dropstellen, deen ass haut scho relativ schmuel. Et sti Pottoen do. Sti Pottoen do. Jo, et sti Pottoen do. An, wéi gesot, also täuscht ech elo net, dat heiten ass elo vun der Duerstellung hier sinn déi Pottoen elo natierlech iwwerméisseg grouss, fir datt se ze gesi sinn, si se esou mat drop. A mir hunn awer och eng liicht Verbreederung, meng ech, vun engem, bal engem hallwe Meter oder op där dote Plaz. Ech misst elo am Detail eng Kéier nokucken, mee mir hunn och do eng liicht Verbreederung trotzdem vum, vum Trëttoir. Also et ass elo net, wéi wann et, wéi wann elo guer keng Verbreederung do wär. Mir hunn dann gläichzäiteg déi, déi oppe Fläch. An, wéi gesot, dat wichteg Element ass, dat déi Schief, an dat ass awer eben och ugeduecht, datt déi Schief hei fortkommen, geréckelt ginn, fir datt et och no hei dee Moment dat Ganzt méi op gëtt, méi opgeet par rapport zu, zu haut. An, jo, et war d'Angscht, datt d'Autoen do driwwer fueren, an dat war och eng, fir mech eng ganz. wéi soll ech soen, dat war eng, eng ganz berechtegt Angscht, well dee Risiko besteet absolut, wann dann e Camion hannendrun ass, datt dann ee mat zwee Pneuen iwwer den Trëttoir fiert. Sou, am léifste ginn ech keng Potto setzen. Mir huele jo all déi Pottoen och elo ënnen op deem Wee fort, well mer kucken, eng, eng héich Bordure laanscht de Wee Richtung Rue du Verger ze setzen, do wou mer kënnen, fir och kënnen op Pottoen ze verzichten, well Potto eben ëmmer en Enkpunkt ass an eigentlech och heiansdo, wéi soll ech soen, eng, eng gewësse Faillite-Erklärung, well well een et net anescht geregelt kritt. Hei ass et allerdéngs eben, mir hunn zwar net en op der ganzer Längt de ganzen Zäit en en Accès, mee et muss awer trotzdem nach ëmmer accessibel bleiwen eng Kéier an eng gewësse Flexibilitéit halen. Dofir giff mer op deem dote Punkt dann op déi Poteauen zréckgräifen, jo. Jo, also et ass bësse prinzipiell, mee et war elo kee Plang dra wou ee gesinn huet, wou d'Strooss verengt gëtt, wou d'Strooss verbreet gëtt, wou den Trottoir verbreet gëtt oder verschmuel, méi schmuel gemaach gëtt. Also wéi zum Beispill mir, eis war et net bewosst, datt den Trottoir, deen op Iwwersiere geet, datt dee soll méi breet ginn. Dat wär awer de Fall. Jo, also déi blo Linn hei ënnendrënner, dat ass u sech d'Topo. Dat gesitt Der hei an do gesitt Der, datt deen Trëttoir gëtt ëm en gudden hallwe Meter do verbreet. Dës Säit gewanne mer an d'Strooss, déi haut 7 Meter huet, déi gëtt op 6 Meter méi schmuel. An dës Säit gewanne mer ebe breet um Trëttoir, wou mer gesot hunn, dee Moment huele mer déi Mauer, déi haut do ass, fort, fir datt mer eben och op där Säit laanscht dann ëmmer op d'mannst zwee Meter Trëttoir hunn a mer eben net dee schmuelen Trëttoir laanscht déi Mauer, wéi en haut ass, an Zukunft wäerten hunn, an esou datt mer wierklech déi zwee Meter Breet op der ganzer Längt dee Moment kënne garantéieren. Ok, dann eng aner Fro mat der Stroossebeliichtung. Mä elo riets ass da elo, wéi zum Beispill op dem Trottoir op der rietser Säit fir Richtung Iwwersiren, do steet haut e Luuchtepotto, dee relativ an der, mëtten an den Trottoir steet. Ass elo am Projet ëmmer virgesinn, datt d'Luuchtepottoe ganz op d'Grenz vum Trottoir gesat ginn, oder? Also mir hate elo an der Rue du Village hate mir e bëssen de Problem, datt mer breet Trottoiren an awer vill an der Mëtt stoen hunn. Ass hei elo ëmmer virgesinn, datt d'Beliichtung. Es ist vorgesehen, die Beleuchtung auf jeden Fall diese, diese punktuellen Schwierigkeiten auf jeden Fall rauszunehmen und den Leuchtenpotto an die Hinterkante vom, vom Trottoir zu setzen, wo es für die, für die normale Maßnahme notwendig ist. Wenn Paul Schoss jetzt zu der, zu der Überzeugung kommt, ähm, dass sie komplett neue Leuchtenpotos setzen möchte, weil sie eine neue, modernere Beleuchtung haben will, äh, mit, äh, mit, mit anderen Leuchtkörpern obendran, dann kann es gut sein, dass sich auch der, der Abstand zwischen den Leuchten, so wie sie jetzt sind, ändert. Und dann müssen wir sowieso komplett neue setzen über, über die ganze Länge drüber. Und dann äh, gibt es diese einzelnen Anpassungen natürlich nicht mehr, sondern werden sie alle nach hinten an, an, an die Hinterkante vom Trottoir gesetzt. Also das, das wird nachher nicht mehr passieren, dass die mitten im Weg stehen. Dann eng Iwwerleeung, Wann d'Mauer souwisou ewechgeholl gëtt an dee ganzen Haff soll reamenagéiert ginn, firwat ass een dann net higaang an huet ee vill méi wäit, also carrément den Trottoir op zweeënhallef Meter gemaach? Mir hunn immens vill Kanner, déi vun Iwwersier erofkommen. Ech géif soen, dat ass deen Tracé, wou déi meeschten Kanner ze Fouss an d'Schoul kommen. Firwat ass dann do net ugeduecht gi fir einfach konsequent, d'nämmlecht wéi ebe vu Schëtter erof, do einfach eng konsequent Verbreederung vum Trottoir ze maachen, wou et och wierklech méiglech ass, doduerch ze kommen? Ech mengen och an der Kéier, do ass dee Blummeback haut, do ass dee enorm schmuel, ech weess net, ob dee Blummeback bleift oder fortkënnt, mee datt en och do opgeet. Mee hei hätt ee jo d'Méiglechkeet gehat, an deenen doten Ëmgestaltunge mat deem grousse Budget, dee mer hei investéieren, Awer dat Ganzt méi opzezéien, och wa mer de Pétangsterrain souwisou nei maachen, ech mengen, dat wär dat eenzegt, wat do am Wee läit, firwat een net de Schoulhaff do vill méi mat eranhëlt an den öffentleche Raum, éischtens fir d'Trottoiren an zweetens freeën ech och, well mer, Dir sot selwer, mir erreeche keng Verbesserung vum Trafic vun Iwwersier erof, firwat een net e Rechtsabbiegerspuer do gemaach hätt op dem Terrain iwwert den Déngen zum Beispill, oder ass dat guer net envisagéiert ginn? Also zu der éischter Fro, Vue que datt mer d'Mauer ewechhuelen, gëtt dat jo och eng oppe Situatioun par rapport zum Haff. Dat heescht, mir hunn dann déi zwee Meter Trëttoir plus déi Fläch niewendrun, déi mir elo hei vläicht net als Trëttoir affichéiert hunn, mee nach zur Plaz, mee déi ass jo begehbar an do kanns du jo och driwwer goen. Dat heescht, dat ass awer trotzdeem oppen a breet. Dat ass wierklech wéi eng Plaz dann niewent der Strooss an net méi déi Mauer, déi do dertëschent ass. An doduercher gëtt dat jo eng ganz oppen a breet Situatioun. Déi gréng Insel hei, déi kënnt effektiv, déi kënnt effektiv fort. An och hei hu mer virum Bam dann ëmmer nach zwee Meter, mee herno ass jo och, ass jo och nach ëmmer d'Situatioun hei hannendrun ass jo och begehbar. Also dat ass jo nach en plus, wat grad an deem dote Beräich do och nach derbäikënnt. Beim Rechtsabbiegestraifen, Do ass et u sech esou, also d'Vitesse 30 ass predominant als eng Mesure d'apaisement de trafic. Dat heescht als Verkéiersberouegung, fir datt d'Geschwindegkeet reduzéiert gëtt an doduercher méi méi Sécherheet erbäigefouert gëtt. An d'Fluiditéit vum Trafic ass eigentlech elo net an der éischter Prioritéit. An dat ass och dat, wat d'Ponts et Chaussées eis gesot huet an dat ass, firwat mer och hu misse scho fir déi Spuer vun deene 4,75 Meter eigentlech kämpfen a se gesot hunn, letztendlech gesot hunn, ok, da kritt Der se, awer dann dee Moment setzt do nach eng Kéier e Plateau hi fir datt am Fall wou ebe kee Stau ass, mer net eng grouss Autosverkéiersfläch hei hunn an da gëtt gëtt déi 30 Kilometer an der Stonn herno net respektéiert. Dofir hätte mer gären nach eng zousätzlech Verkéiersberouegung an der Mëtt. An dofir war de Rechtsabbieger hei, deen ass technesch machbar, jo, ass war awer dee Moment aus deem Grond net méiglech. Giff och vun der Plaz hier eigentlech déi ganz Plaz hei an deem viischte Beräich dann däitlech méi kleng maachen, dat muss een och soen. Giff eng grouss Kräizung da ginn. D'Fro ass, ob de Rechtsabbieger esou e grousse Virdeel ass, well wa mat de roude Luute fiert, da kann e jo permanent fueren, well et muss ee souwisou déi vu Schëtter kommen unhalen, fir datt déi vun Iwwersiere kommen eraus, also fueren erauskommen. An ech weess net, ob Ech mengen, et ass méi wichteg, dass se owes, wou se duerch d'Zich blockéiert sinn, erëm erakommen, wéi dass se do erausfueren no riets, well dat schéint mer moies awer net déi gréisste Problematik ze sinn. Et schéint mer éischter, et ass éischter de Problem, dass een déi vu Schëtter muss unhalen, fir dass déi zu Iwwersiren erauskommen. Dat, mengen ech, ass méi problematesch. Wann ech dann awer elo um Foussgänger, zu der éischter Fro, Dat heescht, den Trottoir op der Säit vun der aler Schoul, dee wär dee breeden Trottoir op där dote Streck an deen zu der Säit vun der Gare wär dee méi schmuelen Trottoir? Schmuel heescht och zwee Meter, ne? Haut sinn e Meter 50 do. An zwee Meter ass u sech awer eng déi confortabel Breet, déi déi een haut amenagéiert bei engem neie Projet. Och an der Kéier, jo. Dat war souguer genau esou wéi mer et esou wéi mer et, dat war u sech d'Konditioun vun der Gestaltung letztendlech am Detail vun der Geometrie vun der Strooss houng un där Contrainte, datt mer hei minimum an der Kéier zwee Meter hunn, jo. Jo, also well vun der Iwwerleeung ass et jo, et huet ee jo besser, datt d'Kanner scho virun der Barrière an der Rue de Beyren op déi Stroossesäit vun der Gare kritt an dann gi se eriwwer bei d'Schoul, well dann musse se net dee geféier, also dee méi geféierlechen Zebrasträifen huelen do op der Kräizung, well do einfach vill méi Trafic ass a vill méi Nervositéit ass. An dofir war e bësse meng Iwwerleeung, datt ee méi dee breederen Trottoir op där Säit huet vun der Gare an net op der Säit vum Schoulhaff, well do einfach et méi sécher wär, wa se schonn op där Säit géifen ukommen, fir eriwwer ze kommen bei de Schoulcampus. Wéi gesot, also mir maachen den Trëttoir jo däitlech méi breet, wéi en haut ass, an dat gëtt dann och eng aner Situatioun. Et ass net méi deen, et ass net annerhallwe Meter schmuelen Trëttoir, dat gëtt jo schonn eng däitlech Verbreederung. An et ass eng Zone 30. Och do. Ja. Ja, also och, och do muss ee soen, an der Rue du Village gesi mer och, do hu mer och eng dréchener Zon. Eng dréchener Zon heescht net, datt 30 gefuer gëtt, soulaang d'Police net reegelméisseg do steet. Also dréchener Zon ass ëmmer, maja, mir wëssen och moies am Schoultrafic, wann déi meescht Kanner ukommen, da fiert och kee mat 30 do, well da fiert jiddweree mat 5 do, well einfach esou vill Trafic do ass. Also dofir, et ass net d'Schëld vun der dréchener Zon an och net de Belag, deen et herno ëmsetzt. Nee, mee et ass richteg. Mee och do mengen ech, si lo Gemengen, wou Radaren op d'Luute kommen an déi och den Déngen huelen. An ech mengen, mir wäerten och do hannert den Transportminister goen, fir dass mer där Radaren och eng Kéier kréien. Well mir kënnen, et ass genau wéi s du sees, zu Alschëtter, dat ass de Leit wurscht, déi fueren do duerch, et hält kee sech méi un näischt. An dat ass, du bass deen Eenzegen dann, nee, mee ech soen, et sinn der och, déi sech drun halen, mee et sinn der ëmmer erëm, déi dann do rennen an, Entschëllegung, jo, et kënnt ee zu Schëtter net duerch, da muss ech hei duerch. Ech menge wann, muss ee wierklech eng Kéier och soen, hei mir strofen déi puer, déi sech de Bäll ofstellen an net mat 100 Schikanen déi, déi souwisou richteg fueren. Gutt, mee dat ass en anere Punkt. Next. Gutt, da wa mer vläicht eng Kéier op den d'Rue Principale selwer kommen, wann Der do géift eng Kéier e bëssen erklären, just wéi eng Beem da elo ewechkommen a wéi eng bleiwen. An enker dat Argument, firwat d'Beem ewechkommen, respektiv mat deene 6 Meter, fir mech war dat elo schwéier nozevollzéien, gëtt d'Strooss insgesamt méi schmuel oder gëtt se insgesamt méi breet? Also well iergendwann ware jo déi Beem an déi Parkplazen do agezeechent gi fir eng Verkéiersberouegung op deem Tracé ze kréien. A wa mer elo alles op, also den Trottoir méi breet maachen an d'Strooss op 6 Meter maachen, kréie mer da méi eng schnell Strooss oder méi eng lues Strooss? Also Et ass esou, datt mer, also op der ëstlecher Säit loosse mer den Trottoir esou wéi en ass. An dann ass haut den Aménagement vun der Mindestbreet vun engem Chemin repris, deen d'Ponts et Chaussées virgesäit, ass eigentlech 6 Meter. Haut hu mer déi 6 Meter do net. Mir hunn haut, mengen ech, e bëssen zu 55, wann iwwerhaapt, plus nach eng eng Parksträif, déi eigentlech net breet genuch geplangt gi war, wou se e bëssen, ech mengen och nëmmen e Meter 80 breet ass, ne. Fir datt mer déi breet Hick, dee breeden Trëttoir kënnen aménagéieren, muss mer gläichzäiteg déi 6 Meter, well d'Ponts et Chaussées dat als Konditioun verlaangt bei engem Chemin repris, also op der ganzer Längt, muss mer déi 6 Meter dann dee Moment vun der Strooss garantéieren. Et huet op d'mannst, et ass keng Verkéiersberouegung, dat ass kloer. Virdrun, wann et méi enk ass, kann ee soen, et ass e bëssen, et ass e bësse méi Verkéiersberouegung. Ech weess elo net, also dee, op d'mannst dee Moment, wann, wa vill Gefierer sech do treffen, mécht een dee Moment e bëssi méi lues. Wa keen Trafic ass, mengen ech, mécht et, mécht et keen Ënnerscheed. Doduerjer, datt mer déi 6 Meter maache vun der Strooss, komme mer eben immens no bei déi Beem derbäi a musse se leider réckelen. Hätte se natierlech léiwer gehal a mir loosse se awer genau op der selwechter Héicht, wou se sinn. Dat heescht, déi Beem, ob déi elo, ob dat elo nei Beem musse ginn oder ob déi bestehend Beem kënne geréckelt ginn, kann ech Iech éierlech gesot am Moment net soen, ob et déi Méiglechkeet gëtt, well dat wär natierlech am schéinsten, wann een déi, wann eng Méiglechkeet ginn, deen just e bëssen do unzepassen. Ass, mengen ech awer, ass awer u sech schwierig. An doduerjer kréie mer eeben op där enger Säit en Trëttoir vun zwee Meter 50 oder op d'mannst bal zwee Meter 50, fir datt en och wierklech confortabel ass dee Moment, wann d'Kanner mam Vëlo derduerch fueren. Déi Plaze wou mer haut méi enk hunn, hat jo och e bëssen zur Konsequenz, datt de Risiko oft entstanen ass, datt eben en Auto oder e Gefier dann mat zwee Pneuen iwwert den Trëttoir fiert. A vun dohier bréngt déi 6 Meter och erëm eng gewësse Sécherheet, well déi Situatioun dann net méi entsteet, och wann zwee schwéier Gefierer wëlle laanschtenee fueren. An duerfir hu mer jo och haut eigentlech Pottoen op der enger Säit, well dee Problem besteet. Dat war u sech e bëssen d'Konsequenz doraus eraus. An op déi wäerte mer kënnen an Zukunft verzichten a maachen dann eben och op deenen Tronçonen tëschent de privaten Accèsen eng Bordure vun 13 Zentimeter, déi also och net einfach ka vum Trafic iwwerfuer ginn. Dat heescht, hei bleiwen d'Beem elo genau op där dote Plaz, wou se sinn, ob et elo neier sinn oder déi bestehend geréckelt ginn, mee dat ass genau déi Plaz, wou se haut och sinn. An dann hei e bësse weider erop hu mer nach eng Kéier 4 Beem, déi mer wäerte ganz sécher déi dote wäerte verréckelen, vun deene mer der zwee verréckelen op der selwechter Säit. Hei kréie mer et net hin, Well mer jo dës Säit den Trëttoir wëlle verbreederen, bleift hei net genuch Plaz fir de Bam ze loossen a proposéieren en dann eben vis-à-vis ze setzen, fir net op e Bam am Stroosseraum wëllen ze verzichten. Well ech mengen, et gëtt ëmmer méi wichteg, datt een och d'Gréngs mat an de Stroosseraum, souwäit et geet, ebe mat eraplangt, besonnesch ebe mat deene Summeren, déi mer hunn, an et eben och zur Attraktivitéit an och zu enger optescher Berouegung an Verengung vun der Strooss bäidréit, wann een, wann ee Beem kann planzen. Mee wa mer se planzen, ass eben och ëmmer esou, datt mer eng Mindestbreet vun e Meter 50 fir de Foussgänger dann eben och hei op där dote Säit dann ëmmer mat garantéieren. Dat heescht, et gëtt nach punktuell Verengung gëtt et fir de Vëlosfuerer, mee ëmmer nach punktuell. Mee eigentlech behale mer déi Breet, déi mer haut hunn, vum Trëttoir dann op deem Punkt. Also punktuell Verengung vum Foussgänger, well et ass jo, mir sinn jo eis eens, datt däerf kee Vëlosfuerer drop fueren, ausser Kanner. Genau, jo, vum Vëlosfuerer, also vun de Kanner respektiv vun den Elteren, déi hir Kanner da mat dann dee Moment begleeden, jo. Iwwer d'Bamscheif kann een awer fueren, dat heescht, et ass just de Stamm, deen wéi op der Vëlospist praktesch. Wat déi Parkplazen ugeet, do ass iwwregens ass dat effektiv e grouse Problem un der Haaptstrooss an an der Verkéierskommissioun si se effektiv, sinn och elo schonn d'Diskussiounen, ob een net moies an owes verbitt op deene Parkplazen ze parken. Well de Problem ass effektiv, genau do wou d'Parkplaze sinn, do fuere se déi aner Säit, do fueren d'Bussen, déi fueren immens wäit laascht, well anscheinend hunn déi ouni Enn Spigelen ze bezuelen, An dann rennen se ëmmer vis-à-vis vun deene Parkplazen iwwert den Trëttoir. An de Problem ass, wann déi Parkplazen net méi do sinn, da kommen, kënnen d'Bussen och hir Linn halen an d'Camionen. Ech mengen, dat ass schonn e Plus, well dat ass dee gréisste Problem, dee mer op der Haaptstrooss hu, well d'Autoe si souvill méi breet an jiddereen huet nach esou e Spigel. Gutt, déi gesinn zwar eraklappbar, mee et ass andauernd sinn där Diskussiounen. An duerfir mengen ech, ass dat awer eng Léisung, dass de Verkéier awer vläicht e bësse besser geet a manner Leit iwwert d'Trëttoire fuere wéi elo, well Wou geparkt gëtt, ass d'Problematik am gréissten. Jo, och do, bon, ech weess net, wéi mat der Ponts et Chaussées, well ech, wann een d'Beem haut gesäit, esou wéi se do stinn, seet ee sech jo, okay, wann een déi doten Flächen arechent, da kënnt een op déi 2,50 Meter Trottoir. Also do, also mir hu jo keng Dépassementer, dat déi Beem elo, also gutt, déi 6 Meter gi vläicht net méi agehalen, mee dat geet awer op e puer Zentimeter, wou dat net agehal ass. Also fir datt mer elo dee ganzen Opwand hu fir déi Beem all mussen ofze. Holze fir do neier ze planzen? Ass do och guer keng Spillraumbasis oder ass dat den, ass meng Aschätzung falsch, datt dat do ëm e puer Zentimeter eng Diskussioun ass? Also Prinzip ass 6 Meter, 6,0 Meter, dat ass eigentlech de Mindestbreet, dat ass d'Mindestbreet, dat ass net elo iergendeng Breet oder confortabel Breet vu Ponts et Chaussées. An dat eenzegt wou se ginn ass eben op punktuell op 5,50 Meter. Punktuell ass dann eben zum Beispill op Niveau vun engem Zebrasträifen. Wann dat elo een eenzege Bam wier, da kéint ee vläicht mol nach diskutéieren, ob et méiglech wär, op engem eenzelne Bam d'Strooss da punktuell en hallwe Meter anzeengen. Vue que datt dat awer elo hei bei all Bam de Fall ass, bei all Bam de Fall ass, wär dat jo dann dee Moment 7 oder 8 Mol. An dat ass, jo, leider net méiglech. Ech kommen dann zu mengem leschte Punkt. Ja. Hei ass déi uewen, déi gréng Fläch, déi do an der Kéier ass. Ech mengen, Dir wësst jo alleguerten, mir sinn Beim Cat Hotel, mengen ech. Ja. D'Kierchplaz nei ze amenagéieren an och elo haut, wann ee schonn iwwer den Trottoir normal kënnt, wou net vum Kierfent kënnt, mee dann huet een ëmmer déi gréng Fläch, déi do läit. Also dat ass ëmmer esou e Schnörkeleck, fir do ronderëm ze kommen, haaptsächlech wann ee mam Vëlo ënnerwee ass, ob een dat net och e bësse méi, wéi soll ee soen, e bësse méi fuererfrëndlech fir d'Vëloen oder fir d'Kanner kann gestalten, datt een net dee schaarfen Eck do muss maache fir ëm d'Kéier ze kommen, wann een iwwer den Zebrasträife kënnt. Also en gros eis war d'Diagonal e bësse méi nei zéien. Ja, das ist eine gute Anregung, dass wir, dass das so ein bisschen so eine geschwungenere Linie gibt. Das können wir gerne aufnehmen, ja. Gutt. Ok, jo, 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 dat ass gutt. Eine habe ich. Jo, also well, bon, de Käschtepunkt hu mer elo geschwat. Ech mengen, et ass e bëssen erstaunlech, Dir hutt scho e bëssen drop agaangen. Mir haten annerhallef Millioun, meng ech, am PPF stoen. Do schwätze mer vu ganz aner Montanten. Ech si elo scho e bësse berouegt, datt wa mer dann eng Millioun géife rëm erëmkréie vu verschidde Prestatairen. Dat Eenzegt, wat ebe elo nach guer net agerechent ass, well dat ganzt Chantier 20 Méint, Do muss mer eis jo dann och ganz nei Konzepter iwwerleeën, wéi mer d'Kanner an d'Schoul kréien. Also well do fiert dee Moment jo dann knapps bis guer kee Schoulbus méi oder och nämmlecht wéi d'Maison relais ugeliwwert gëtt. Also do si awer och nach trotzdem eng ganz Rei aner Käschten, déi dobäi kommen. Déi sinn hei jo och guer net virgesi wéi een dat alles dann ëmmoduléiert fir déi Zäit wou de Chantier ass. Ja, also die Kosten, die erwähnt wurden, das sind Baukosten und sind keine Kosten für, es, es sind Baukosten dahingehend, wenn ein provisorischer Weg irgendwo umgelegt werden muss oder sowas. Das sind Kosten, die dabei sind, aber Umleitungskosten, ähm, die dadurch, Kosten, die dadurch entstehen, die sind nicht drin. Ja, ech, genau. Mee ech mengen. Also den Autostrafic ass mat dran an och datt de Foussgänger op enger Säit op d'mannst den Trëttoir behält, fir datt déi Méiglechkeet besteet, ass mengen ech kloer. Also dat ass, dat ass scho mat dran. Elo, elo spezifesch, wann dee Moment um Niveau vum Busarrêt geschafft gëtt an de Bus elo enzwousch anescht misst halen, Dat ass, meng ech, elo nach an der Phas vum Chantier ze kucken, ob dat elo awer och immens Käschte mat sech bréngt. Wichteg ass virun allem, datt een eng sécher Léisung dee Moment fënnt, datt do, wou d'Kanner eran an erausklammen aus dem Bus, datt dat, datt dat klappt. Ob dat elo vill méi Käschte kann sinn, datt den Tour vum Bus ännere muss, well de Bus net méi déi 180 Grad wäert kënnen dréinen an datt een do während enger Zäitchen eventuell op eng alternativ Léisung muss zeréckgräifen, jo. Et muss een natierlech oppassen, hei ass net Kanal an net ewéi Al Schëtter oder Neiais. Hei rappe mir net de Kanal an alles eraus. Ech mengen, d'Koffer vun der Strooss, dat bleift alles sinn. Do gëtt net dru geschafft, dat ass nëmmen d'Fläch an ech mengen deen Epoxy opdroen, dat kann een alles, mengen ech, awer a Vakanze maachen. Wann ee sech do e bësse koordinéiert, misst dat ze maache sinn. Gutt, da si mer Momenter, an ech mengen, mir mussen dat do scho plangen. Dat do, wann dat do gemat gëtt, soll an der Schoul wahrscheinlech och deen éischten Deel gebaut ginn. Ech mengen, dat ass jo, kënnt jo nach zousätzlech. Ech mengen, deen Ausbau an der Schoul, deen ass genau esou dringend. Dann muss ee kucken, d'Neihaische muss fäerdeg sinn, dass een, dat soen ech elo léiwer net haart, well wann déi Neihaische mech héieren, kréien ech soss muer scho Streech, mee do muss awer och erëm, um Neihaische muss een awer kënnen duerchfueren an Al Schëtter. Ech mengen, et muss een awer ëmmer zwou Varianten hu wou s de awer nach kanns am Duerf fueren. Also dat ass schonn Koordinatioun an duerfir hu mer jo och gesot, presséiert net esou, mir kënnen net maachen, bis al Schëtter fäerdeg ass. Mee bon, natierlech hofft een, datt dann och verschidde Leit vläicht net méi onbedéngt duerchfueren, wann et méi schwiereg geet. Mee gesäit een a leschter Zäit, datt et néierens méi gutt geet an een d'Leit bal net hei erauskritt. Claude. Mä ech hätt och e puer Froen, dräi, géif dann och esou maache wéi de Serge, Hackes eng Fro stellen, op eng Äntwert waarden an dann déi nächst. Ech wollt fir d'éischt nach eng Kéier nofroen bei eise Flux-Diagramme, wou mer jo da gesinn hunn, datt et dann méi gréng gëtt an zum Deel awer och da giel bleift an a rout. Wéi spillt do mat, wann d'Barrière zou ass? Well dat mierke mer jo haut och ganz gutt, wann d'Barrière dann zou ass, da staut et séier emol zréck bis an d'Rue Principale an dann, och wann et gréng ass, kanns de awer net fueren. Ass dat do automatesch mat Rechnung gedroen? Kann een dat iwwerhaapt, oder wéi huet do d'Influenz vun der Barrière, déi zou ass, op déi Diagrammen do, wéi spillt dat? Ech sinn elo net den Expert, mee normalerweis bei enger normaler HBS-Berechnung ass d'Barrière, mengen ech, ass hei net direkt consideréiert ginn dee Moment, well dat immens schwiereg ass, fir dat mat dranzesetzen an deen dote Fall. Dat war och elo dee Moment elo vu Ponts et Chaussées, vun der, vun der Planung hier net gefrot. Mee dat ass natierlech nach en Element, wat nach eng Kéier derbäikënnt. Also kloer ass, datt mer d'Situatioun, haaptsächlech fir de Flux vun der Autobunn hier, wäerte moies an och owes scho verbesseren, dat ass scho kloer, mee fir de Rescht erreeche mer eigentlech keng däitlech Verbesserung par rapport zu haut. Mee ech mengen, et kann een op d'mannst owes och domadder rechnen, datt d'Réckstaulängten, datt déi awer zréckginn. Dat heescht awer och net, datt et keng Réckstaulängte méi gëtt. Also et ass elo net, well mer eng Kéier eng Verbreederung maachen op 4,75 Meter, wann dann e Camion do steet, dee wëll ofbléien, dann ass en dee Moment och blockéiert. Mee d'Situatioun ass awer op d'mannst deementspriechend awer liicht besser wéi haut. Ok, et war méi aus Interesse och, fir dat ze wëssen. Dann wollt ech och zrëckkommen op den Zebrasträifen. Ech mengen, ech sinn och där Meenung, dass et besser wier, wann den Zebrasträife géif virun d'Schoul geréckelt ginn. A virun allem hu mer der jo zwee do. Dat heescht, wann een deen een eropréckelt, bleift nach ëmmer deen aneren op der Kräizung. Op där aner Säit, wann dat elo net méiglech ass, mécht et da Sënn, dass mer do zwee Zebrasträife mat Luuten hunn? Oder wann ee géing dee lénksen Zebrasträife méi no uewe réckelen, virun d'Zon 30 vläicht, an do ouni Luute geregelt? Well de Problem ass jo, et ka jo sinn, dass Foussgänger, déi meescht ginn, gi riets eriwwer, déi meescht komme vun Iwwersiren, wéi et scho gesot ginn ass, och vum Serge, an da kann et jo awer sinn, datt gläichzäiteg mol ee Foussgänger dann op där aner Säit steet, dann och do d'Lut dréckt. Also ech gesinn do méi Waardezäiten duerch déi zwee Zebrasträifen. Ech gesinn awer net onbedéngt e grousse Gewënn, datt déi esou no do beinee sinn an a mat Lute geréckelt sinn. Also wier dat eng Alternativ fir ze soen, mir maachen dann, wann deen ee muss do bleiwen, dee mat Luten an deen anere réckele mer da méi erop, awer ouni Lut. Dat heescht, da kann een awer do iwwer den Zebrasträifen iwwer d'Strooss goen. Mee et huet een awer net eng zweet Lut, déi ee muss ruffen. Souwäit ech weess, ass dat, wann haut een iwwer den Zebrasträifen, ee vun deenen zwee geet, gi jo déi zwou Zebrasträife gréng. Dat heescht, vun dohier entspriechend mécht et warscheinlech menger Meenung no kee groussen Ënnerscheed. Dat heescht, esou oder esou wäert jo och den Auto, deen dann, ech soe lo, wann s de elo hei vun der Schoul ee riwwer geet, wäert deen doten Auto musse jo och trotzdeem stoe bleiwen. Dat heescht, dat ännert eigentlech net, ob et an deem Fall op der eent oder zwee dee Moment sinn, déi, vue que datt se allen zwee zesummenhänken. Also do gesinn ech elo fir d'éischt elo keng, keng Verbesserung, wa mer deen elo giffen, oder keng Verbesserung, wa mer dee giffe elo ewechhuelen a weider eropréckelen. Well déi Lut ass jo och do, wann ee vun der Autobunn erofkënnt, a fir déi Iwwersieren erauszeloossen. D'Lut muss souwisou bleiwen. Jo, voilà, de, vun dohier misst, giff déi, déi Haltelinn, déi haut hei do ass, déi kéint vläicht, nee, wahrscheinlech kéint se mol nach net wierklech geréckelt ginn, well ech muss och ëmmer garantéieren, datt nach de Camion vun dëser Säit aus erauskënnt. Dat heescht, déi Haltelinn giff do bleiwen, wou se, wou se haut ass. Jo, datt d'Lut muss sinn, dat hat ech, mee datt se awer net als Foussgänger, mee wa se zesummegeschalt sinn, dann ännert dat d'Situatioun, ne? Da wollt ech froen, ech hunn do gesinn, do hu mer elo keng Trennung vun, Vu Mëschwaasser a vun Iwwerflächewaasser. Bon, déi Haiser, déi do stinn, déi si bestehend, déi wäerten dat och net kréien. Mee mir wëssen, dass jo vläicht eng Kéier hannendrun do Lotissement kënnt. Wuel wëssend awer och, dass mer, mengen ech, Trennsystem bis an de Rond-point hunn. Hunn haut. Mee et kënnt jo awer och sinn, um Schoulcampus, do hu mer jo och schonn eng oppe Waasserretentioun gemaach, mir wëllen elo nach ausbauen. Et sinn Experten, déi dat do geplangt hunn. Mee ech wollt awer d'Fro nach eng Kéier stellen, ob et wierklech elo kee Sënn mécht, do awer e Kanal matzeleeën an en Trennsystem wéinstens virzegesinn. Do ass et esou, dass am Kader vum Schoulcampus si mer amgaang effektiv ze kucken, wéi de Campus getrennt ass. De Misch ass do amgaangen an do soll best och analyséieren, ob et eventuell Sënn mécht, do eng Reewaasserachs ze leeën. Mir sinn iwwerall amgaang mat de Reewaasserachsen ze kucken, sollt dat nach kommen. Mee ech mengen, dat soll een dann e separate Projet maachen, well mir kënnen net alles, mir hunn nach e puer Reewaasserachsen dorëmmer, déi och musse geluet ginn. A mir wëllen dat och kucken. Wa mir dat elo kuerzfristeg kréien, da wäerte mer dann e Projet maachen, dee vläicht an deem Chantier do ka matgemat ginn. Mee mir wëllen awer elo dee Reewaasservolet wollte mer elo net och nach. do mat eranhuelen, well soss hätt et erëm esou laang gedauert, bis mer dee Projet hei hätte kënnte presentéieren. Mir wollten awer elo iergendwou eng Kéier och mat deem Ganzen do ënnen ukommen. Ok, merci. An dann e leschte Punkt, also mir hunn elo scho kuerz ugeschwat, d'Organisatioun vum Chantier. Also ech weess net, wéi detailléiert do schonn d'Iwwerleeunge sinn, wann dee Chantier leeft. Mir wëssen, datt et haut schwiereg ass mam Verkéier. Moar hu mer e Chantier do iwwer eng, iwwer eng laang Zäit. Soll dann awer de Verkéier an déi zwou Richtunge weiderlafen oder wéi, wéi kënnten do d'Idee si fir dat ze organiséieren? A wéi ass den, de Planning iwwerhaapt vun den Aarbechten? Schreiwe mer elo aus, well dat si och déi Froen, déi mer dobausse gestallt hunn, wéini geet et un mat den Aarbechten? Rechent een do Enn 2023? Wéi wäit sinn do d'Iwwerleeungen an wat fir eng Informatioune kéinte mer do kréien? Jo, bah, ech mengen, de Jacques hat jo gesot, fir elo d'Genehmigungen ze froen, ech mengen, mir mussen och nach e puer Fouillë maachen, well ech weess net, mir musse mol genau kucke mat den, wou alles an der Stra, an der Strooss och läit fir hei erobber. Do musse mer e puer Detailer och nach kucken an da muss een de Bordereau fäerdeg maachen, da kann een dat ausschreiwen an. Mee wéi gesot, déi ganz Organisatioun vum Chantier, dat ass ewéi all Chantieren, dat ass problematesch an der Teufel liegt im Detail. An ech mengen, mir hunn alt Schëtter Rue du Village war net einfach, et gëtt hei keen einfache Chantier, mee et geet schonn un, fir en Depot ze fannen, wou en Entrepreneur säi Material kann histelle bis zu de Foussgänger duerchkréien. Also et ass, et ass einfach ëmmer méi komplex an Mee mir wäerten eist Bescht do maachen. De Problem ass, mir hunn och keng 6 Accèsen op den Déngen. Mee am Kader vum Ausbau, mengen ech, vun der Schoul musse mer souwisou eis och eng Kéier Gedanke maachen, wéi kënne mer eventuell nach op dee Campus kommen. Do musse mer och kucken, ob mer net awer duerch d'Rue des Champs oder esou eng Kéier eropkomme mat, net mam Schoulbus, mee op jidde Fall, datt een do en Aarbechte kann ofwéckelen. Also och do si mer amgaangen. ze kucke fir do derduerch ze kommen. Mee wéi gesot, wäert dann och Stau sinn, rout Luuten, dat ass, dat ass ganz kloer. Anescht kréie mir dat do net, net hin. Wobei man muss natürlich noch dazu sagen, oder man darf nicht vergessen, dass die Hauptarbeiten eigentlich im Seitenbereich in den Trottoirs stattfinden und in den Bordüren und eventuell Réseaux verlegen in dem, in dem Bereich. Und die, die Straße als solche bleibt im Großen und Ganzen erhalten. Wir fräsen die oberen, die oberen Asphaltschichten ab, aber der Koffer unten und der Kanal unten, das bleibt eigentlich alles liegen, wie es ist. Von dem her sind die Hauptarbeiten im Seitenbereich und deswegen ist es nicht ganz so schwierig, wenn wir in der ganzen Straße drin sind. An d'Kanalaarbechte si jo och duerch de Schoulhaff zu Minsbech, do si se och aus de Féiss. Dat ass dann och net Nico, du wollts och nach eppes? Merci. Jo, mir kruten elo scho ganz vill Explikatiounen op déi vill Froen, déi gestallt gi sinn. Dofir giff ech mech limitéieren op e puer kleng Froen. Bei fir d'éischt begréissen, dass bei deem éischten, bei deem éischten Deel vum Projet haaptsächlech eng Verbesserung vun der Sécherheet fir d'Schoulkanner gemaach gëtt. Ech hu verstanen, datt deen Trottoir, deen elo am westlechen Deel vun der Strooss vill méi breet gemaach gëtt, datt deen do ass, fir mam Vëlo ze fueren. Awer et sinn nëmme Kanner vun 12 Joer, déi kënne mam Vëlo do fueren. Dat heescht, en Adulte, dee méi, oder een, dee méi al ass wéi 12 Joer, ass deen och autoriséiert, do mam Vëlo ze fueren oder net? Also, et ass jo esou, datt mer leider d'Stroossebreeten net hunn, oder de Stroosseraum huet net déi Breet, fir e getrennte Vëlosinfrastruktur an de Säiteberäich ze bauen. Also kënne mer dat, wat mer haut am Säiteberäich hunn, elo net als Chemin mixte oder fir de Vëlo opmaachen, mee mir bleift weiderhin en Trëttoir. Beim Trëttoir ass et esou, datt effektiv d'Schoulkanner bis, oder Kanner bis 12 Joer kënne mam Vëlo drop fueren, respektiv Erwuessener, déi e Kand bis 12 Joer begleeden. Erwuessener eleng däerfen am Prinzip net iwwer den Trëttoir fueren. Dat ass esou, wéi de Code de la route eben haut haut ass. Bon, ech hunn zwar heiansdo do, grad op esou Plaze wéi hei, perséinlech heiansdo eng aner Meenung, mee et ass awer esou, wéi et reglementaresch geregelt ass. Och. Bon, ech mengen, et ass och wichtig bei esou Projeten, dass een d'Ënnerstëtzung huet vun all deene Leit, déi do ronderëm wunnen, dass do keng Reaktioune kommen. Mir hunn dat scho op aner Plaze erlieft, wéi dat da geet a wou dann d'Saachen op d'Geriicht ginn an esou weider. Dat wëlle mer jo alles vermeiden. Ech mengen, dat wier och gutt, wa mer dat absolut kënnte vermeiden. Dofir ass meng Fro, Wor eng Versammlung mat den Anrainer, déi do laanscht d'Strooss wunnen? Sinn do Accorden? Ech mengen, de Serge hat dat schonn ugeschwat, bei deem ënneschten Deel, wou mer jo do op hir, op deenen hirem Terrain wëllen d'Faarf oder en Dallage aneschter maachen, méi uniform maachen. Meng Fro ass, Ech weess, dass dat hei an der Verkéierskommissioun diskutéiert ginn ass, ech war och do derbei, mee wéi ass et mat den Anrainer? Hutt Der do Reaktiounen? Hutt Der do den Accord? Ass do kee Problem? Well do verschwannen jo och Parkplazen. Et muss ee sech och d'Fro stellen, Gehéieren all déi Terrainen, wou mer elo do wëllen aménagéieren, wou mer den Trottoir wëlle maachen, ass dat am Kadaster der Gemeng hir Propriétéit? Ech huelen un, dass Der dat gekuckt huet. Voilà, dass mer sécher sinn, dass do keng, net dass iergend ee blockéiert an da geet de Chantier net méi weider. Mir haten. Also et war eng effektiv eng Awunnerversammlung am Enn Oktober d'lescht Jar, wou d'Leit de Projet virgestallt kritt hunn. Do sinn och Froe komm. Et war awer do keen, deen sech opposéiert huet. Et war warscheinlech, war vläicht och nach net jiddereen do, mee d'Leit ware geruff. Wat elo d'Proprietéiten ugeet, ass et esou, datt mer keng Emprise brauche par rapport zum, wéi soll ech soen, offensichtlech ersichtlechen öffentleche Raum. Do sinn allerdéngs verschidden Emprisen, déi gebraucht ginn, well déi einfach haut iwwert de bestehenden Trëttoir erausginn an déi gi mer eis, déi gi mer eis sichen. An ech mengen, d'Gemeng stoung och do an Kontakt, fir déi Emprisen dann dee Moment sichen ze goen. An och an deem ënneschten Deel, mengen ech, ass et plazeweis ähnlech. Mee mir gi keng zousätzlech Emprisen, déi mer elo am Säiteberäich brauchen, also datt mer elo vun engem privater de Virgäertchen iergendwéi uknabbere ginn. Ech mengen, jo, also mir gi jo net méi kuerz, mir ginn op de Leit hir Terrain, mir gi jo méi an d'Strooss deelweis. Dat ass elo näischt, wat do verluer geet. Wéi gesot, ass wéi de Jacques gesot huet, d'Leit waren, déi do waren, déi hate guer kee Problem, déi hunn dat ganz flott fonnt. An et ware verschiddener net do. Mir haten awer mat verschidden anere Kontakt, wou mer dann gefrot hunn, wéi éinescht gesot ginn ass, fir do Parkplazen ze maachen um Terrain, wou se dat net onbedéngt am Moment wëllen. Mee mir sinn a Kontakt mat de Leit, och déi Promoteuren, déi do bauen, déi ginn eis d'Emprisen. Ech mengen, dat hutt Der jo och gesinn. Also dat leeft alles, do si mer amgaangen an Bon, dann hätt ech nach eng aner Fro mat de Beem. Mir wësse jo aus Erfahrung vun dem Wee, dee mer vu Minsbech op Nidderaanwe gemaach hunn, de Vëloswee, de Foussgängerwee, wéi schwierig, wéi schwierig et do wor wéinst de Beem. Et huet jo Jore gedauert. An hei si mer an enger selwechter Situatioun, well hei gi jo da Beem ofgeholzt an et ginn nei Beem geplanzt, à moins dass Der déi bestehend Beem transplantéiert. Wéi sinn Är Hoffnungen do vis-à-vis vun den Autorisatiounen, déi mer do brauche vum Environnement mat deene Beem? Bon, ech mengen, d'Situatioun ass e bëssen anescht déi dohannen. Dohanne waren et dem Stat seng Beem, hei sinn et der Gemeng hir Beem. A mir froen déi Autorisatiounen un, mä am Prinzip dierft dat awer kee Problem sinn. Do gesinn ech awer elo net, dass mer do kënne blockéiert gi vum Stat direkt. D'accord. An dann hunn ech nach en aneren Thema, dee mat der Barrière zesummenhänkt. Dat ass e bësse mäi Liblingsthema hei ëm den Dësch. Ech sinn der Meenung, dass dat hei eng Geleeënheet gewiescht wier, och e bëssen nozedenken, ob een net e Passage ënnert der Eisebunn am Kontext vun deem Projet hei kënnt envisagéieren. Ech weess, dass et net einfach ass, mee et wier awer d'Geleeënheet gewiescht, emol do eng Iwwerleeung driwwer ze maachen, well ech weess, mat den 100 Zich an den zwou Richtungen, déi pro Dag hei erduerchfueren, dass déi Barrière oft zou ass, dass déi Barrière en immense Geforepunkt ass, well mer gesi jo moies oder an de Spëtzestonnen, wéi geféierlech dat ass, dass en Auto do op där Barrière stoe bleift an d'Barrièren zouginn. Ech weess och, dass d'Eisebunn interesséiert ass, fir all Barrière ze suppriméieren, well se selwer weess, wéi geféierlech et ass a wéi hir Responsabilitéit och do kann engagéiert sinn. An ech wier natierlech frou gewiescht, wa bei där heier Geleeënheet och eng Iwwerleeung doriwwer gemaach gi wier. Mir hate schonn hei um Dësch driwwer geschwat. Ech weess, dass do keng, wéi soll ech soen, keng Disponibilitéit do ass, fir dat ze maachen, mee ech wollt dat awer nach eng Kéier hei ernimmen. Dat ass guer net, guer net richtig, wat s du da sees. D'Disponibilitéite si schonn do. Ech mengen, do sinn Etüde gemat ginn, hunn ech hei scho gesot. Ech hunn och hei scho gesot, mir rappen hallef Minsbech of, wa mer do wëllen eng Unterführung maachen. Ech mengen, du kënns vun der Eisebunn, du weess genau, dass een do net kann 90 Grad eroffueren an déi aner Säit erëm erop. Dat, do muss een immens wäit Ufahrtsweeër, dat heescht, dat geet guer net do op deem Eck. Esouguer wa mer d'Schoul ewechrappe geet et net, da misst de Café de la Gare an alles nach mat fort. Dat geet scho guer net esou einfach. An och fir Camionen duerchzekréien, do muss jo och Fernlaster duerchkommen, do musse Bauere mat grousse Gefierer duerchkommen. Dat heescht, wann eng Unterführung, da misst ee schonn Richtung Fussballsterrain fueren, Gréngzon, Natura 2000, an da misst een do ënnert der Eisebunn erduerch an fir déi aner Säit erauszekommen, dat ass och nach e Risenopwand. An ech mengen, mir hunn Etüde gemaat, also dat do sinn, ech mengen einfach esou eppes hei, jiddereen fënnt dat flott eng Kéier do ënnert der Bunn erduerch. Ech mengen, gitt zu Walfer kucken, wat se do gemaat hunn, dat ass Monster. An Keng Disponibilitéit, wëll ech net gëlle loossen. Ech mengen, ech gesinn awer net, wat mir sollen eist Duerf ofrappen, fir datt déi aner nach alleguerte méi séier hei kënnen duerchfueren, well do rappe mer wierklech d'halleft Duerf of. Dat geet guer net, well mir missten de Leit hir Haiser kafen. Dat si Riseprojeten. Ech mengen, mir kënnen déi eng Kéier hei weisen. An zu Schëtter hat mer dat selwecht. Ech mengen, dat ass, dat si Monsterchantieren. Dat geet net einfach ënnert der Bunn erduerchzefueren. An mir iwwerleeën och, mir sëtzen net hei eis keng Gedanken ze maachen, mir maachen äis déi. An et ass genau wéi s du sees, d'CFL, déi wëllen, déi si ganz interesséiert, esouguer hei dee Foussgängerwee, mee scho eleng fir dee Foussgängerwee hei ënnert der Bunn erduerchzekréien, dat ass, dat si riseg Penten, fir datt dat behënnertegerecht ass. Also dat ass alles. Ganz liicht gesot, mä dat ass bei wäitem net esou einfach. Dat si rise Projeten an ech mengen, do muss d'Gemeng Schëtter eng Kéier sech iwwerleeën, Wat wëlle mer? Wëlle mer just hei, dass jidderee séier hei duerchfiert a mir kucke fir iergendwou nach lieweg iwwer eng Strooss ze kommen? Oder kucke mer wéi hei, dass mer soen, d'Leit kënnen hei duerchfueren, se sollen awer mat 30 duerchfueren, se sollen äis respektéieren, se sollen eis Kanner respektéieren? Dat ass d'Fro. Mee wéi gesot, Unterführung ënnert der Bunn, dat ass net evident. Dat giff goen, wa mer op der grénger Wiss wieren, wann s de wierklech lénks a riets gutt Plaz häss an dann däerf et nach net an enger Gréngzon oder esou si, well da gëtt et nach immens komplizéiert. Bon, ech héieren hei, dass Etüde gemaach gi sinn. Da wier et jo interessant, eng Kéier déi Etüden hei op den Dësch ze kréien, dass een emol sachlech doriwwer kann diskutéieren. Well ech hu mer selwer mat Leit, déi och eppes vun deem Sujet do kennen, eng Rei Gedanke gemaach a mir kommen zur Konklusioun, dass ouni ofzerappen esou eppes op deem Site do méiglech wier. Voilà, ech kann dat elo nëmmen hei soen. Ech wier frou, wann ech dann eng Kopie vun den Etüden, déi s du do ziels, wann een eng Kopie dovunner kritt, dass een emol eng Kéier kënnt doriwwer sachlech diskutéieren. Dat wier jo fair, well hei ginn elo Saache behaapt, hei hallef Schëtter misst ofgerappt ginn. Bon, dat sinn awer dann 600 Haiser. Dat kann ech mer net virstellen, dass een dat misst fir eng Unterführung maachen. A mir brauchen och näischt esou wéi hei zu Walfer, Well zu Walfer, do sinn déi Konditiounen ganz aneschter gewiescht wéi zu Schëtter. Mee dat huet kee Sënn, dass mer elo hei kontradiktoresch diskutéieren. Ech sinn der Meenung, mir sinn hei um den Dësch, fir dat selwecht Zil ze erreechen, dass een eng Kéier do ënnert der Eisebunn erduerch kënnt, well dat wier am Intérêt vun ons alleguerten. Duerfir, wann ech gelift, da leet mer, schéckt mer eng Kopie vun deenen Etüden an da kënne mer eng Kéier a Rou doriwwer diskutéieren. Et ass u sech esou, datt net mir sinn, déi déi Etüde gemaat hunn, mee d'CFL. An d'CFL huet eis déi gewisen. An d'CFL, ech mengen, da muss ee mat deene schwätzen, ob déi dat eng Kéier wëlle virstellen, ob déi bereet sinn, dat virzestellen. Mee et sinn, et si scho Fachleit, déi dat gemaat hunn. Mir hunn net do Etüde maache gelooss, et ass d'CFL, ech mengen, déi dat maache gelooss hunn. An da froe mer déi, ob déi dat eng Kéier kënnen offiziell mol eng Kéier weise kënnen. Mee ech hunn net gesot, et géife 600 Haiser ewechgerappt ginn, mee et ass awer zu Minsbech, et wier e Risenagrëff. An dat ass net fir einfach ze soen, et kënnt een ënnert der Bunn erduerch. An ech weess net, wat fir Iwwerleeungen Dir Iech do gemat hutt, mee et ass net esou einfach, wéi fir dat dann einfach esou an de Raum ze werfen, hutt Der elo net emol fäerdeg bruet, do ënnert der Bunn erduerchzefueren. Esou ass et net, Serge. Mä eng ganz einfach Mesure, déi mer och ugeschwat hate bei Reuniounen, dat wier fir de Waasser, fir de Quai op der Säit, wou den Zuch a Richtung Waasserbëlleg fiert, fir dee Quai op déi aner Säit vun der Gare ze leeën, op déi aner Säit vun der Barrière ze leeën. Well dat giff nämlech erméiglechen, datt wann en Zuch an der Gare steet, deen aus der Stad kënnt, datt d'Barrière opgeet. Maja, genau, an schonn dat ass nëmmen eng einfach Mesure. Do bräicht een net ze buddelen a wat och ëmmer. Mä ech mengen, dat schéngt och, sou wéi de Stand der Dinge ass, en Ding der Unmöglichkeit ze sinn. Keen Ding der Unmöglichkeit. Ech mengen, dat ass e finanzielle Volet, deen, also do huet jo awer keen eis direkt Nee gesot. Mä Et ass net esou einfach. Ech mengen, déi Iwwerleeung wor schonn do, déi wor schonn vun der Verkéierskommissioun. Et ass alles net esou einfach. A wéi gesot, et geet net duer, datt ee mat engem Auto ënnert der Bunn erduerchkënnt. Dat ass, si haten och Léisungen dann zu Al-Schëtter proposéiert, jo do kann awer kee Camion derduerch féieren. Jo, da frees de dech, wat soll et? Da muss mer den Iwwergang loossen. An Mir iwwersi, et ass en rise Problem zu Minsbech, effektiv alles wat aus der Stad kënnt an dann do elo lénks owes fiert, de Réckstau, wou de Jacques elo gesot huet, dee kënnt 100 Prozent doduerch, mee da misst ee vläicht probéiere virum Duerf iergendwou ënnert der Bunn erduerch ze kommen an dann lande mer erëm an der Gréngzon an da si mer erëm bei Contournement an ech mengen Dir wësst jo alleguer wat dat bedeit an ech mengen mir diskutéiere jo och am an der Entwécklung vun deem Land hei, dass iergendwou eng Kéier déi Autoe sollen ofhuelen an an d'Leit géinge mam Zuch fueren, bräichs net méi mam Auto ënnert der Bunn erduerch ze fueren. Voilà. Nico, so du. Jo, also et ass richtig, et ass keen einfachen Dossier. Et brauch ee 4,50 Meter mindestens Héicht, Lichtraum, fir ënnendrënner duerchzekommen an et brauch een ongeféier 90 Meter, mindestens 90 Meter virdrun, ënnert, virun deem Passage, fir dass ee genuch Gefäll kritt, fir déi 4,50 Meter Lichtraumprofil ze fannen. An dat kann ee maachen, do brauch een net riicht ze denken, mä et muss een dann iergendwéi an enger Kurv eng Kurv do produzéieren, fir déi 90 Meter ze kréien. Mä dat kann een alles envisagéieren. An et ass elo net hei un engem Member vum Gemengerot, fir do en detailléierten Ingenieursdossier ze maachen. Wann d'Eisebunn esou eppes gemaach huet, ma da wier ech ganz begeeschtert, wann d'Eisebunn, wann Der d'Eisebunn gifft formell froen, dass se ons dat giffe presentéieren, all deene Leit, déi hei ronderëm den Dësch sëtzen an déi sech derfir interesséieren, an dass een emol eng Kéier kann iwwert deen technesche Volet doriwwer diskutéieren. Dat ass keng Politik, Dat ass emol wéi d'éischt Technik au départ. An da kann een, da kann een och kucken, ass dat méiglech, ass et net méiglech. A wann et dann net méiglech ass, dann ass et eben net méiglech. Mee da kann een awer emol mindestens doriwwer nodenken. An ech mengen, dat wier am Intérêt vun ons alleguerten. Jo, bah, wéi gesot, d'CFL, déi wäert do un deene Projeten nach schaffen. A wa se fir si sprochräif sinn, da kënne mer gär eng kleng Aarbechtssitzung maachen, wou mer déi Saache kucken. Mee wéi gesot, déi éischt Iddien, déi einfach esou op den Dësch kommen, dat war net machbar. Ech mengen, dat ass einfach net, dat ass net 90 Meter, well 90 Meter, dat geet dann och schonn an e Lach erof. Ech mengen, dat ass net, du fiers 90, dat geet erof, dat si Bauten, do muss de lénks a riets. Wéi? Jo, also. Jo, jo, 90 Meter Längt, awer dat geet och an d'Breet, dat gëtt Stützmaueren, dat gëtt Lächer, also dat ass net esou, esou evident. Gutt, wéi gesot, mir schwätze mat der CFL an déi wäerten dann iergendwéi, kucke mer fir datt déi dann eng Kéier, d'nächst Joer kënne mer eng kleng Aarbechtssitzung maachen, datt mer doriwwer schwätzen an dann ass dat ok. Gutt, soss nach Fro, Jemp? Jo, Mir hunn och laang an breet driwwer, iwwer dee Projet do geschwat. Ech wollt just eent ganz kloer soen, Et ass esou, mer brauchen d'Sécherheet bei der Schoul mat der Zon 30. Jiddwereen, deen hei ronderëm den Dësch sëtzt an deen ons nolauschtert, weess ganz genau, wann s de dann owends do gemütlech sëtz, wann gutt Wieder ass, wou elo dann sollen déi schéin Dëschel kommen, sinn der elo schonn do, e Glieschen drénks, da géif ech gär gesinn, een, dee mat 30 do kënnt. Am Dag, wa vill Verkéier ass, gëtt 30 gefuer, awer déi aner Zäit net. Dat muss mer wëssen. Et ass einfach esou, mee et muss een och dat erënneren. Ech wollt awer nach zwou Froe stellen. Jo, mir hunn virun engem Joer hei driwwer geschwat an Dir kënnt Iech erënneren, d'Sortie vun dem Campus hat ech proposéiert nozekucken, ob dat méiglech wär, Rechtsabbieger ze maachen, well do ass eng, do ass eng gréng Plaz, déi Dir do hutt. Do wär et jo méiglech, dass déi Leit, déi Rechtsabbieger kënnten erausfueren, Déi kënnten och fueren, wann de mat engem Feil, da wären déi alleguerte schonn dégagéiert. Ech hu gesinn, mir haten d'lescht Kéier driwwer geschwat virun engem Joer, an Dir hutt och do eng Problematik gesinn. Do wollt ech nach eng Kéier nofroen, Wou sidd Der domat? Et ass dat ass net agezeechent. Nee, de Rechtsabbieger u sech ass net agezeechent. Dat, wat awer ass, ass, datt déi Rechtsabbieger, wann en dervir steet, datt en, deen huet ëmmer orange blénkend. Dat heescht, dee ka sech eruntaaschten an dee Moment no riets däerf en ofbéien. Mee en huet net seng eenzel Spuer, well dat och un der Plaz Mir hunn doduerjer, datt mer d'Lut hunn, muss mer, kann den Auto eréischt hei u sech dann och dee Moment do stoen, wann d'rout Lut ass. An dat heescht, wann den Auto vun hei bäikritt, fir iwwerhaapt e Rechtsabbieger ze maachen, gëtt dat ze schmuel. Mir haten dat am Ufank an der Idee mat dran, ob et eventuell méiglech wär, mä dat ass eben Bréngt och dee Moment näischt, well mer kaum iwwerhaapt en Auto dohinner kréien, och well mer den Zebrasträifen an d'Kanner jo herno déi Plaz elo notzen, fir datt, fir d'Kanner hannert den Autoen eriwwer ze féieren um Campus selwer. Gutt, dann hutt Der gesot, vum Trëttoir, dee giff 13 oder 14 Zentimeter héich ginn. Gëtt deen op der ganzer Längt? Ech schwätze just op dem Deel, elo net op dem Deel vun der Vitess 30, mee op dem Deel vun der, vum Wee, also ab dem Campus, wou net 30 ass, bis bei d'Rue du Verger. Do gëtt op der Längt, op der, déi verbreedert gëtt, op der Längt, déi verbreedert gëtt, op deene Plazen, wou et méiglech ass natierlech, ne, ass et Propositioun, fir 13 Zentimeter héich Borde ze amenagéieren, fir ze verhënneren, datt d'Autoen driwwer fueren. Dee Moment musse jo awer och Adaptatioune gemat ginn. Bei d'Haiser, déi hu jo alleguerten dann en Ënnerscheed vum Niveau, datt déi do Problemer kréien, fir dann eranzefueren. Also déi Stellen sinn untersucht worden. Wir werden dort einen 13 Zentimeter Bordstein machen, wo, wo es keine Einfahrten gibt, das ist ganz klar. Ähm, über einen 13 Zentimeter Bordstein kommt man mit dem Fahrzeug nicht drüber, da muss er abgesenkt werden auf 4 oder auf 6. Und ähm, die, Bordsteine, die Bordsteine sind so gelegt, dass die Adaptationen hinten an den, an den Mauern und an den Grundstückszufahrten und so weiter so klein wie möglich gehalten worden sind. Also die, die Funktionalität ja. ist nach wie vor immer gewährt. Et ass jo awer elo esou, dass insgesamt den Trëttoir méi héich kënnt. Voilà, wéi en elo ass. Nicht, nicht, nicht hundertprozentig, weil dadurch, dass wir, die, die Straße hat bisher eine Neigung zum Trottoir hin und dadurch, dass wir das Trottoir breiter machen, ähm, kommen wir, ja, es, kommen, kommen wir schon weiter in die Straße rein, es wird breiter, die Querneigungen werden ein bisschen an, die, die, die Pointen von dem, von dem Gehweg werden ein bisschen angepasst, aber tendenziell, Sie haben recht, tendenziell kommen wir mit dem, mit dem Trottoir ein bisschen höher, als wir jetzt sind. Jo, well et ass jo esou, den d'Waasser, wann et reent, muss jo vum Trottoir eroflafen, net bei den, do muss jo ewech, dat heescht, du muss jo dann eng kleng Pente no, no, no vir hunn. Bon, dann ass dat jo och gekläert. Da wollt ech nach froen, esou en, e schwéieren Dossier wéi deen heite mat esou vill Déngen, da wär et net schlecht gewiescht, wann och hei en Avis vun der Verkéierskommissioun derbäi geleeën hätt, dass, do sinn och Fachleit dran, déi dat, wann ee mat hinnen esou schwätzt. Do, wéi gesot, vermëssen ech, dass do den Avis vun der Verkéierskommissioun hei derbäi läit. Bon, awer Merci fir déi Informatiounen, well dat ass dat, wat ech gär gehat hätt. Ech mengen, ech wëll awer elo soen, d'Verkéierskommissioun, mir loossen eis awer net soen, dass mer déi net hei mat abezunn hunn. Ech mengen, Dir waart och derbäi. Mir haten eng Informatiounsversammlung, wou d'Verkéierskommissioun dat deen Dossier hei virgestallt kritt huet a wou mer mat deenen driwwer geschwat hunn. Also déi kennen deen Dossier hei awer. Et ass awer elo net, dass d'Verkéierskommissioun huet dat schonn mat beobacht. Déi Iwwerleeunge si mat hei eragefloss an duerfir ass och elo net do nach vill schrëftlechen Avis driwwer. Ech hunn dat net gesot. Ech hu just gesot, dass keen Avis vun der Kommissioun do. Dach, si haten awer eng, an engem Avis steet dach iergendwou eppes driwwer, wou se et gesinn haten. Ech muss kucken, mee déi Avisë misst Der normalerweis op Ärem Server hunn. Mee d'Verkéierskommissioun wor och do derbäi an déi wësse Bescheed an ech mengen, et steet och an iergendengem Rapport. Loosse mer dat awer kucken. Mee gutt. Voilà, soss keng Remarken oder Umierkungen. Ech mengen, et ass vläicht net déi lescht Kéier, wou mer hei iwwert dee Projet schwätzen. Mir schécken, mir loosse dat elo mol geneemegen. Wollts du nach eppes soen, Serge? Jo. Well mer elo esou vill Froe gestallt hunn, mir stellen eis Froe jo ëmmer, well mer eis Meenungen da bilden. Ech mengen, mir haten, mir hu e bësse Bedenken zu verschidde Punkten. Ech mengen, dat enker dee grousse Käschtepunkt, deen et ass, an dann awer e bësse, wéi gesot ass, dass keng, vum Verkéiersfloss hier bréngt et keng Entlaaschtung an doduerch, datt de Verkéier net richteg fléisst, dann entstinn och Geforepunkten. Dat behält e bësse bäi, datt mer do e bësse fannen, datt fir dee Präis do net vill erreecht ginn ass. Mee mir gesinn awer an, datt et ganz schwiereg ass oder datt vläicht vill méi grouss Solutiounen néideg sinn. Dat anert, wat eis wierklech gutt vill berouegt huet, mir haten eben d'Impressioun, datt den Trottoir Richtung Iwwersiren, den Trottoir Richtung Minsbech, datt déi am Fong onverännert bleiwen. Do krute mir bestätegt, datt déi verbreet ginn. Ech mengen, dat ass wichteg fir déi Leit, datt déi och do besser Accessibilitéit kréien. Dofir, dat ass, stëmmt eis ganz positiv. Bon, ech gesinn, de Claude huet dat och elo erwähnt mam Zebrasträifen. Ech mengen, do ass relativ, ech géif soen, de Schäfferot huet jo och gesot, si wären där Meenung. Ech géif och mengen, datt do 80 Prozent, wann net 100 Prozent vun de Kanner oder vun den Eltere géifen ënnerschreiwen, datt se net de Problem gesi fir mat deem Zebrasträife eriwwergoen. Dofir géif ech awer vläicht probéieren, wann een eng Kéier mat der Police Chaussée géif schwätzen, fir dat eng Kéier wierklech duerzeleeën, datt et kee Sënn mécht, fir do iwwert den Trottoir ze goen, well do geet keen hin, also och keen, deen op den Tennis geet. An déi kéinten all uewen eriwwer goen. Ech mengen, dat wär wierklech awer vläicht nach e Punkt, dee wierklech eng Kéier wichteg wär, well dee géif de Projet wesentlech verbesseren. An dofir géife mer, mengen ech, dann awer elo zur Konklusioun kommen, mat deenen Explikatiounen, datt mir och de Projet géifen ënnerstëtzen. Jo, also wéi, ech wollt elo just soen, et ass vläicht net fir d'lescht, wou mir iwwert dee Projet hei schwätzen. Mir mussen iwwer den Aménagement vum Schoulhaff nach kucken. Déi Maueren, hat mer jo gesot, géife mer probéieren ewechzehuelen, datt ee wierklech queesch iwwert deen Haff ka goen. D'Pétangspiste musse mer kucken, wéi mer se uleeën. Genau deen do Punkt. Ech mengen, mir sollen och nach mat Ponts et Chaussées dat do eng Kéier uschwätzen. Et war en Zebrasträif do an et ass net logesch. A wann ënnen deen aner nach géing bleiwen, Ech mengen, dann hätt een och ënnen an Zebrasträif. Du sees, et bréngt net vill fir de Verkéier. Ech wëll awer soen, ech mengen, et ass eng Drëssegerzon. De Jemp sot, wann ech op der Terrass sëtzen, fiert kee mat 30. Nee, well et 50 ass. Mee wann herno 30 ass an hie sëtzt op der Terrass, dann hu se do mat 30 ze fueren. Dat ass net, an dat ass jo de ganzen Zäit. An ech mengen, dat ass och de Punkt. Moies rennt keen ze séier doriwwer, mee et ass awer owes an a mëttes. An ech mengen, D'Iddi ass awer de ganzen Dag, wou Kanner do sinn, haaptsächlech, mir hate jo ee Moment iwwerluet, fir et vu mueres 7 bis owes 7, 30 ze maachen, mee do huet d'Ponts et Chaussées jo och klipp a kloer gesot, dat ass 24 Stonnen op 24. An kloer, mir mussen och herno do Kontrolle maachen, dat wäert net ausbleiwen. Mee fir mech ass et awer schonn wichteg, dass mer awer soen, hei Leit, komme mer elo op en anere Belag, hei fuere mer mat 30. An dat muss awer och eng Kéier an d'Käpp vun de Leit goen, dass mer net kënnen am Land derduerchrennen. Gutt, de Käschtepräis probéiere mer Wa mer Chance hunn, ass et jo vläicht e bësse méi bëlleg, mee dat do sinn d'Präisser eben haut an. Wéilt vläicht just ganz kuerz derbäisetzen, Mir hunn ëmmerhin 3 Plateauen dran, also 3 Erhéijungen, wou den Trafic, déi och esou gestallt sinn, datt een eben net ze séier driwwer fiert, als aktiv Verkéiersberouegung u sech op deem Tronçon mat dran, fir datt een och ëmmer erëm en Element huet, wat een zwéngt och ofzebremsen. An dat ass och, mengen ech, immens wichteg. An dat, déi Plateaue funktionéiere jo och dann, wann net vill Trafic ass, hunn déi trotzdem eng Wierkung. Gutt. Ok. Ah, Serge, du wollts eppes soen, jo. Bon, ech denke jo, datt d'Chancë kleng sinn, datt de Minister vum Ressort haut de Streaming kuckt vun der Schëtter Gemengerotssitzung. Mä Kucken, kënne mer vläicht de Link dohinner schécken op eis, op eisen Enregistrement, dann kann ee jo punktuell sech déi Zeen ukucken an ulauschteren, wat de Foussgängersträif an aner Umierkunge betrëfft. Gutt. Bon, wann en déi Schëtter-Sëtzung awer emol net kuckt, da froen ech mech awer, wat e kuckt. Gutt. Ok, komm, loosse mer elo ofstëmmen hei. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och, Jhemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries. Voilà, merci Iech fir Är Explikatiounen an dann kënne mer weiderfueren an deem Dossier. Da komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm e Virkafsrecht zu Iwwersiren unter den Garten. Ech mengen, mir haten do schonn 3 Terrainen, wou e Proprietär do amgaang ass opzekafen. Hei geet et dës Kéier ëm en Terrain vun 3 Ar 50 fir 11.000 Euro, dat heescht 3.142 Euro den Ar. An do géife mer da wéi bei deenen aneren Terraine proposéieren, als Gemeng op d'Virkafsrecht ze verzichten. Wéi? Ze verzichten, jo, jo. Ass do eng Remarque? Nee, dat ass net de Fall. Dann Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo, Nora Forgiarini. Jo. Ech och, Jhemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Jo. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et fir nei Memberen an der Schoulkommissioun ze nennen. Wéi gesot, et war elo am Oktober war d'Neiwiel vun den Elterevertrieder. Do ginn dann d'Elteren all Kéier zesumme geruff, fir dann hir Vertrieder ze wielen. Do sinn 3 Leit, déi hir Kandidatur gestallt haten, déi dunn och do gewielt gi sinn. Dat war d'Madame Sabrina Dall'Aria, dann d'Madame Marianne Schilling, also Adalsteinsson ass hire Mann säin Numm, an dann d'Astrid van der Drift. Déi 3 sinn do gewielt ginn a si ware sech zu 3 eens, dass d'Kandidature fir an d'Déngenskommissioun, fir an d'Schoulkommissioun giffen dann d'Madame Dall'Aira an d'Madame Schilling stellen an d'Madame Astrid van der Drift, dat huet keng Kandidatur gestallt. Dat heescht, mir hunn do zwou Kandidaturen an et sinn och zwee Poste fräi fir Elterevertrieder an der Schoulkommissioun. Am selwechte Moment hate mer awer och gesinn, dass d'LSAP dass déi, déi kee Vertrieder méi an der Schoulkommissioun haten, mir hunn bei hinne gefrot, si hunn dunn d'Madame Marie Fischer proposéiert, fir dann si hei an der Kommissioun ze vertrieden. An d'Schoul, déi huet gesot, dass si dann als Vertrieder hunn déi genannt, d'Joëlle Max an d'Sophie Sünnen, déi an Zukunft dann d'Vertrieder vun der Schoul hei solle sinn. Soudass mer da géinge proposéieren, déi ze nennen. De Steve Back, dee wier Kommissär, dee wier, pardon, Sekretär vun der Schoulkommissioun. Dat huet bis elo de Pascal Peters ëmmer gemaach. Jo. Ganz kuerz lei froen. Do war eng Reunioun, do sinn 3 Leit, 3 Leit, déi sech gemellt haten, an déi 3 sinn an der Kommissioun ugeholl ginn. Nee, et sinn Elterevertrieder gewielt ginn. An do sinn, do kommen d'Elteren, ginn zesummegeruff an da musse se hir Elterevertrieder, all d'Eltere kënnen eng Kandidatur stellen an dann decidéiert do d'Plenière decidéiert dann, wéi vill Elterevertrieder dann genannt ginn an da gëtt gewielt. A vue que dass 3 Leit do waren, huet d'Plenière gesot, mir decidéieren 3 Elterevertrieder ze hunn. An déi sinn do gewielt ginn als Elterevertrieder. Mee et ass virgesinn, dass zwee Elterevertrieder an der Schoulkommissioun sinn. An duerfir hunn der zwee vun hinnen hunn eng Demande gestallt, fir als Elterevertrieder an d'Schoulkommissioun ze kommen. An dat drëtt, d'Astrid van der Drift, dat ass net interesséiert an d'Schoulkommissioun. A mir besetze jo elo d'Schoulkommissioun nei, dat heescht engersäits mat deenen zwee Elterevertrieder, déi zwee nei Vertrieder vun der Schoul, deen neie Sekretär an déi nei Vertriederin vun der LSAP. Dat heescht, an der Schoulkommissioun wier am Prinzip elo Ech als President, dann d'Véronique Raach fir d'DP, d'Nora Forgiarini fir déi gréng, d'Marie Fischer fir d'LSAP, d'Joëlle Marx an d'Sophie Sünnen, Vertrieder vun der Schoul, d'Sabrina Dall'Era an d'Marianne Adalsteinsson-Schilling, Vertrieder vun den Elteren, an dann, wéi gesot, Steve Back, Sekretär. Wa mer domadder d'accord sinn, géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jhemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Jo. Voilà, merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do giff mer dann, geet et ëm d'Resultat vum Audit 2022 am Kader vum Pak Klima. An do géif ech der Ëmweltschäffin, dem Nora, dann d'Wuert ginn. Jo, gudden Owend. Ech freeë mech, Iech d'Resultat vun onsem Audit am Kader vum Klimapakt 2.0 virzestellen. Den Audit huet kuerz virun der Allerheljevakanz stattfonnt. An Alain, kanns du, ah, voilà, do. Also wéi der wësst, besteet de Klimapakt aus 6 verschiddene Kategorien. Kanns jo schonn op deen nächste goen. Aus dëse Kategorien, do kann een da Moossname maachen, wou een dann fir all Kategorie Punkte kritt. Dobäi kommen dann nach zwee weider thematesch Zertifizéierung, dat ass dann eng Kéier fir d'Loftqualitéit an eng Kéier fir d'Économie circulaire. Kanns déi nächste Slide, wann ech gelift. Hei gesitt Der op der Kaart, dass all Gemeng bis op zwou, déi hunn sech am Klimapakt 2.0 engagéiert. Insgesamt hu mer bis elo mat eis zesummen 20 Gemengen den Audit am Kader vum Klimapakt 2.0 gemaach. Dobäi hunn der siwe Gemengen Gold erreecht, dräi plus mir leien tëschent 65 a 75 Prozent, aacht Gemenge leien tëschent 50 a 65 Prozent an eng Gemeng tëschent 40 a 50 Prozent. Nidderaanwen, déi sinn am Gaang an déi wäerte lo an nächster Zukunft och den Audit maachen an plus minus d'nämmlecht wéi mir op dem nämmlechten Niveau leien. Mir sinn deemno bei den éischte Gemengen aus dem Land, déi am neie Klimapakt lo zertifizéiert gi sinn. Wéi Dir gesitt, leie mir op engem héijen Niveau mat onsen 72 Prozent. A wier de Klimapakt 2.0 ee Joer méi spéit a Kraaft getrueden, dann hätte mer d'Gold-Zertifizéierung sécherlech schonn erreecht. An dofir wëll ech am Numm vum Schäfferot, onsem Ëmwelt an Energiebeamten, dem Dan Flies, an onsem Klimaberoder, dem Jeannot Schroeder, e ganz grousse Merci soen, well dank hirer onermiddlecher Aarbecht wier et an dësem zimleche strengen Audit, e Punktwäert vun 72 Prozent wär soss net méiglech gewiescht. D'Kritären ginn nämlech ëmmer méi streng an och vill méi schwéier, dass mer d'Punkte bäikréien, respektiv dass een um nämmlechten Niveau bleift. An dat gesäit een hei an dem, an deem Diagramm. Do gesäit een déi gréng Rechtecker, déi weisen d'Prozenter un, déi een op deen Niveau géing ee kommen, wann ee guer keng Moossname méi géing maachen. Also et ass net fir sech op de Lorbeeren auszerouen. A wa mir also vun 2015 un näischt méi ëmgesat hätten, da wäre mir haut sécherlech net op deem Niveau, op deem mer elo sinn. Wéi de Klimapakt 2.0, do gesäit een dat, agetrueden ass, do hu mer direkt 10 Prozent verluer. Dat gesäit een dann och vun dem Sprong vu 50 op 40 Prozent. An dat entsprécht deem, wat och bei deenen anere Gemengen nämmlecht geschitt ass. Mir hunn awer duerch e kontinuéierlech Aarbecht an deem Beräich et direkt erëm geschafft, op 72 eropzekommen. An et ass puren Zoufall, dass do erëm déi nämmlecht Zuel wéi am Joer 2020 erauskomm ass. Et hätt och kënnten e bësse méi oder e bësse manner sinn. A mat deene verschiddene Moossnamen, déi elo nach um Lafe sinn, a Konzepter, déi och deelweis zesumme mat Nidderaanwen ausgeschafft ginn, wäerte mir d'nächst Joer den Niveau Gold mat 75 Prozent bestëmmt erreechen. Voilà, wann do elo nach Froe sinn. Jo, voilà, bah, ech mengen, Merci Nora. Den, och e ganz grouse Merci, du hues et scho gesot, dem Dan, dem Jeannot, mee och all eise Servicer, déi wierklech permanent och elo kucken. An ech menge lues a lues gëtt et bei äis och, bei allem wat mer maachen, kënnt déi ganz Iwwerleeung, fir dann awer wierklech nohalteg ze sinn. An och eis Veräiner, jidderee mécht gutt mat, also d'Kommissiounen, dat ass wierklech ganz flott. An ech mengen, mir haten effektiv e bësse Pech, mir hunn nach e puer Formalitéiten ze erleedegen an esou, an mir wäerten déi 75 d'nächst Joer ouni Problem dann erreechen. An, wéi gesot, dat soll awer net heeschen, datt mer dono net weiderschaffen. An d'Nora huet dat scho gesot. Nico, jo. Kann een nach eng Kéier de Slide vläicht weisen, wann ech gelift? Voilà, dat ass fir ze verstoen. Also am Slide gesäit ee jo 72 Prozent, 72 ze verstoen. Also am Slide gesäit ee jo 72 Prozent, 72 Prozent uewe riets ënner Klimapakt 2.0. Dat wier also gewiescht, wa mer ënnert dem Klimapakt 1.0 no deene Kritäre gefuer wier. Ass dat richtig? An dee bloe Stréch, dat ass also dat Resultat, wat mer erreecht hu vu 65 Prozent, well hei an der Nott steet 65 Prozent. Ass dat, hunn ech dat richteg esou verstanen? Nee, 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 mir hunn 72 Prozent hu mir erreecht. An der Nott steet awer 65 Prozent. Zertifizéierung, dat ass d'Fënnasechzeger Zertifizéierung. An déi nächst Zertifizéierung ass 75, dat ass Gold. Ah, dat ass den Titel vun der Zertifikatioun. Dat ass net 65 Prozent. Okay, dat ass e bëssen zweedeiteg. Mee deem neien Déngen hu mer dat geännert. Ech hat och zum Alain gesot, soll dat änneren, genau aus deem dote Grond, well net, datt ee mengt, mir hätten nëmme 65 Prozent. Mir hu schonn. 72 Prozent, dat heescht, mir sinn nah dran. An déi nächst Fro ass, Wat huet gefeelt, fir datt mer net déi 75 Prozent do erreecht hunn? Well dat war jo d'Zil. Mä do si jo nach verschidden elo Strategien zesumme mat Nidderaanwen, den Digitalisatiounsdéngen, dee gëtt jo elo ausgeschafft, d'Strategie, d'Klimaanpassungskonzept gëtt och mat hinnen ausgeschafft. An et si Punkten, vill Saachen, déi mer schonn ëmgesat hunn, déi mussen awer nach duerch de Gemengerot, also eng Deliberatioun muss einfach geholl ginn. An dat sinn dann och nach Punkten an déi wäerte mer elo och probéieren eben esou schnell wéi méiglech, also mir hunn ons elo ugemellt fir d'nächst Joer, dat gëtt nämlech international, Fir déi Gold-Zertifizéierung hu mer ons dann ugemellt an dat menge mer awer schonn, dass mer dat packen. Also si hu scho ganz vill geschafft an ech muss soen, den Auditeur, dee war och zimlech streng, well si hate gesot, deen aneren Auditeur, deen huet dann och emol Punkte bäiginn, dësen, deen huet wierklech just ofgezunn. Also mir waren op 73,4 an en huet awer dunn nach 1,4 ofgezunn, dass mer op 72 sinn. An voilà. Dofir hu mer et net gepackt op déi 75. Ok, dann hoffe mer, da bleiwe mer optimistesch, dass mer déi 75 Prozent dann esou schnell wéi méiglech erreechen. Ech hätt nach eng kleng Ureegung hei. Mir schreiwen hei, prend connaissance du résultat de l'audit dans le cadre du Pacte climat an esou weider et félicite le Collège des bourgmestres et échevins pour l'obtention du niveau de certification de 65 Prozent. Soll een do net e klenge Saz derbaisetzen, fir och deene Merci ze soen, wéi de Jean-Paul virdrun ugedeit huet, déi do, déi haaptsächlech dodru geschafft hunn, dat heescht de Klimaberoder, an d'Personal vun der Gemeng, déi do gehollef hunn, well hei gesäit et aus, wann nëmmen de Schäfferot gewiescht wier, deen de Mérite vun där ganzer Saach do hätt. Dat stéiert mech e bëssen an där Formulatioun. Jo, de Schäfferot, gutt, nee, ech mengen, mir soen, Dat ass e bësse schued, wann de Schäfferot eppes virleet, fir sech selwer op d'Schëller ze klappen an engem Gemengerot. Et ass ëmmer gutt, wann een d'Personal do mat associéiert. Mir hunn et, du hues Recht, mir sollen dat och draschreiwen, do ginn ech der 100 Prozent Recht. Mir hunn et och net virgeluet, fir äis op d'Schëller ze klappen, mee et ass genau dee Punkt, deen d'Nora elo gesot huet. Mir hu villes gemat, mee mir sollen dat am Gemengerot ofseenen a formaliséieren. An dass dat, wat den Auditeur och gesot huet, ech mengen, den Auditeur war streng, den Arbitter huet schlecht gepaff, dat ass ëmmer, mir sinn dat beim Fussball gewinnt, mee wéi gesot, et ass awer wierklech och, de Mann huet och gesot, hei, et geet net duer, wann Der mer hei kuckt, an dat seet de Jeannot och äis ëmmer, Dir musst dat och, wat Der maacht, tu Gutes und sprich davon, seet en ëmmer, huelt domat an de Gemengerot, seent et och offiziell of, dann huet dat och eng aner Valeur, wéi wann iergend en Dossier, en Déngen do läit. Mee mir schreiwen dat wuel dran, dass mer wierklech all deene Leit, déi gehollef hunn, e ganz grouse Merci soen. Jo. Ech wollt just froen, dat Dokument, deen Audit, gëtt, ass dat, gëtt dat verëffentlecht? Kann een dat op de Site vun der Gemeng setzen? Well ech hu Leit, déi mer gesot hunn, se géife gär liesen, wat do dra steet. Do, ech kann der dat elo mol net genee soen, mee am Prinzip. Dat ass juridesch. Nee, dat Dokument ass och net, do si jo ganz koup Saachen, Dokumenter an alles dran. Ech mengen, dat kanns de, mee mir froen dat, also wéi gesot. Ech weess och net, wéi de Rapport ausgesäit. Mir hunn dat gesot kritt vum Jeannot a vum Dan, datt mer offiziell Bescheed gesot krut hunn, mee ech weess awer net, wéi. Theoretesch kriss du just en Certificat, datt s de 65 Prozent bass. An a mir hu jo dee ganze Fichier do, wou si alles aginn, wou alles opgeluede gëtt, wou den Accès, deen EEA-Tool oder wéi heescht dee, jo, wou dat alles drop ass. Gutt. Ech misst mer doriwwer ofstëmmen, jo. Prend connaissance. Da stëmme mer net driwwer of. Wëll ech, denken ech mol eng Kéier drun, da geet et. Voilà, da kimme mer op den nächste Punkt. Ech mengen, do hat mer de virun enger Zäit hei de PPF virgestallt. Do haten d'Kollege vun der DP gefrot, fir eng Kéier iwwert de PPF hei ze diskutéieren. D'lescht Kéier war de Serge empêchéiert, du hat mer dat op dës Kéier verluet. Bah, wéi gesot, ech, de PPF, dat ass am Fong en Outil, ech mengen, dat wësst Der alleguer, deen am Gemengegesetz virgesinn ass, wou de Schäfferot sech soll e Mehrjohresplang ginn. Engersäits kréie mer d'Chifferen ëmmer vum Ministère de l'Intérieur, déi rezentste Chifferen, wat makroekonomesch Chiffere sinn, wou se eis soen, wéi sinn d'Entwécklungen. Op där anerer Säit muss d'Gemeng awer och kucken, wéi komme mer mat deene verschiddene Projete virun, wat hu mer fir Projeten, wat fir fänke mer un, wéi komme mer virun, soudass de PPF en Outil ass, deen och nach net éiweg existéiert. Ech mengen, d'Schëtter Gemeng, mir waren deemools derbäi, mir waren déi éischt, déi dat do developpéiert hunn. Dat hu mer zesummen hei mat, deemools mat Ernst and Young nach entwéckelt. Dat huet herno de SIGI iwwerholl. Dat ass och e ganz wichtegen Outil. Mir diskutéiere elo hei iwwert dee PPF, dee mer virun dräi Méint oder wéini virgestallt hunn. Mir hu elo nei Zuele kritt. Ech mengen, Dir hutt och gesinn an der Budgetscirculaire, wat mer elo hei schwätzen, ass groussen Deel, also deelweis net méi richteg. Mir hunn do schonn e ganz Koup aner Donnéeë kritt, soudass mer vun engem anere Szenario dann ausginn. Mä ech mengen, et soll ee prinzipiell awer eng Kéier driwwer schwätzen. Mir haten de PPF och eiser Finanzkommissioun ginn. Ech mengen, dat war jo och eng Fro, déi d'Finanzkommissioun, déi, déi seet, confirméiert eis dann och, dass de PPF d'Situatioun, wéi d'Finanzen am Moment vun der Gemeng sinn, perfekt erëmspigelt. Se ass och frou, dass mer am Fong e bëssen hire Remarquen Rechnung gedroen hunn, dass mer elo ëmmer probéieren, en ordinären, anstännegen Iwwerschoss ze hunn. Ech mengen, dat hu mer nach ëmmer gemat, dass mer och eng Priorisatioun an en Étalement dans le temps vun eise Projets d'infrastructure importants maachen. Ech mengen, do hu mir verschidde Projeten, déi mer elo drasëtzen. Dat wäert iwwert déi nächst Joren nach méi wichteg ginn, och deen Étalement dans le temps do richteg ze maachen. Och, dass mer Geld léine ginn, wa mer se brauchen, awer nëmme fir wichteg an extraordinär Projeten. Ech mengen, dat ass jo och esou virgesinn, eventuell Logementsprojeten. Se hunn eis och bestätegt, dass déi Projeten dann och am PPF virgesi sinn. Se hunn eis och da gerode fir erëm Recours op e Syndic oder Facility Management ze huelen, fir ze kucken, fir eis eis ganz Gestioun vun de Wunnechten, déi mer hunn, dann och eng Kéier ze geréieren, wou mer och amgaange sinn, Offeren ze froen, fir datt mer dat och maachen. Voilà, fir de Rescht, mengen ech, soe se, mir solle weiderhi mat Prudence eis Dépensen engagéieren. Ech mengen, Dir hat deen Avis, soudass vu Säite vun der Finanzkommissioun am Fong de Schäfferot dann awer bestätegt kritt huet, dass mer um gudde Wee si mat eisem PPF. Voilà, nichtsdestotrotz, mengen ech, solle mer dann awer vläicht, géif ech Iech awer d'Wuert gi fir eng Kéier kuerz Är Meenung dann och hei ze soen an dass mer dann eng Kéier dee PPF hei géingen eng Kéier zesummen diskutéieren. Nico. Voilà, de Buergermeeschter hat am Juli vun dësem Joer dem Gemengerot de Finanzéierungsplang 2022, 2027 presentéiert an als DP-Fraktioun begréisse mir, dass an der Gemeng esou eng mëttelfristeg Planung gemaach gëtt. A mir waren och als Gemeng effektiv déi éischt, déi deemools mat dem Consultant esou eppes opgebaut hunn a wat am ganze Land elo generaliséiert ass an eng Verpflichtung fir d'Gemengen ass ze maachen. Mir kennen och un, dass dat eng opwendeg Aarbecht ass an dass d'Chiffere Previsioune sinn, déi an der Realitéit spéider, déi an der Realitéit spéider kënnen aneschter ausgesinn. An et sinn och Chifferen, déi ëmmer erëm an der Zäit evoluéieren. No deer Presentatioun vum Buergmeeschter am Juli hu mir als Fraktiou vun der Demokratescher Partei virgeschloen an enger Sitzung vum Gemengerot iwwert dee Plang ze debattéieren. Firwat deen Debat? Well dee Plang enorm wichteg Weichen, wann net déi wichtegst Weichen fir d'Zukunft vun der Gemeng Schëtter stellt. Well dee Plang Investissementer an Infrastrukturen an Equipementer opzeechent, déi ons Gemeng an engem gewëssene Mooss an der Zukunft brauch a well de Schäfferot proposéiert an de Joren 2023, 2027 e Gesamtkredit, also eng Schold vun 39,1 Milliounen opzehuelen. Esou eng grouss Schold iwwer 39,1 Milliounen stellt eng zolidd Belaaschtung, an dat musse mer ons bewosst ginn, fir déi zukünfteg Generatiounen an onser Gemeng duer, well si, déi zukünfteg Generatiounen, déi Schold an déi Zënse mussen zréckbezuelen. Als DP si mir net dergéint, Schold ze maachen, wann et absolut noutwendeg ass. Mee mir sinn och der Meenung, dass ons Gemeng nei an zousätzlech Infrastrukturen an Equipementer brauch. Mir sinn awer der Meenung, dass eng Schold vun iwwer 39,1 Milliounen, dat heescht 8.500 Euro pro Awunner, fir ons Gemeng net liicht ze veräntwerten ass, vill Drock op d'Gemengefinanze wäert opbauen an dass een iwwer esou eng grouss Schold eng sachlech Diskussioun soll féieren. Firwat ass esou eng héich Verschëldung vun onser Gemeng net liicht ze veräntwerten? Komm mir kucken mol wéivill Schold aner Gemengen hei am Land hunn. Hei e puer Statistiken. Am Joer 2020, ech sinn d'accord, dass dat net 2027 ass, am Joer 2020 haten déi 102 Gemengen aus onsem Land zesummen eng Schold vun 823 Milliounen. Dat entsprécht enger Schold vu ronn 1.300 Euro pro Awunner. Wéi virdru gesot, fir Schëtter hätte mer de Pläng vum Schäfferot no am Joer 2027 eng Schold pro Awunner vun 8.500 Euro. Also Verglach, Moyenne am Land 1.300 Euro, mir géifen op 8.500 Euro eropgoen. Ech wëll dat awer relativéieren, well mer do d'Zuele vun 2020 mat 2027 vergläichen. Mä trotzdeem, dat wier eng Schold, déi 6,5 Mol méi héich wier wéi d'Moyenne am Land vun alle Gemengen. Hei eng aner Statistik, déi ech beim SIGI nogefrot hat, oder déi hat Dir no menger Demande beim SIGI nogefrot, duerfir wollt ech och nach eng Kéier Merci soen. An dës Statistik bezitt sech op 31 Gemengen aus dem Land mat enger Awunnerzuel tëschent 3.000 a 6.000 Awunner, also vergläichbar mat der Gemeng Schëtter. D'Schold pro Awunner läit an deene Gemengen am Joer 2022 bei 3.031 Euro, an d'Hallschent vun deenen 31 Gemengen läit ënnert deem Wäert. Schëtter kéim 2027, wéi ech virdru gesot hunn, op 8.500 Euro Schold pro Awunner, also 2,8 Mol méi wéi am Joer 2022 d'Moyenne vun deenen 31 virgenannte Gemengen. 2,8 Mol méi. Dir gesitt, Schëtter beweegt sech de Pläng vum Schäfferot no an d'Liga vun de staark verschëlte Gemengen am Land. Wéi sinn déi meescht verschëlte Gemengen? Ech hu mer och do eng Statistik beschaaft. Et ass net ganz einfach, hei am Land un déi Statistiken do ze kommen, wat och bedauerlech ass, well dat misst jo transparent sinn. Also absolut, an ech soen absolut gekuckt, ass dat Déifferdeng mat 104 Milliounen Euro Schold am Joer 2022. Awer fir 28.000 Awunner, dat heescht eng Schold vun 3.700 Euro pro Awunner. Oder Esch mat 59 Milliounen Euro Schold am Joer 2021, awer mat 36.000 Awunner, also 1.600 Euro Schold pro Awunner. Dat ass pro Awunner fir déi meescht verschëldste Gemengen souguer vill manner wéi Schëtter am Joer 2027 mat 8.500 Euro pro Awunner kréich. All déi aner Gemengen aus dem Land haten 2020 eng Schold, déi ënner 39,1 Milliounen Euro läit. Ech sinn d'accord, datt de Vergläich net perfekt ass, well een d'Zuele vun 2020, 2021 an 2022 mat 2027 vergläicht. Awer dee Vergläich gëtt engem trotzdeem e Gefill, datt Schëtter mat de Virschléi vum Schäfferot sech an d'Richtung vun enger staark, ganz staark verscholter Gemeng beweegt. Loosse mer elo op den Zweck an d'Ursaache vun der héijer Verscholdung vun 39,1 Milliounen ze schwätze kommen. Et ass kloer, de Schäfferot brauch Geld, fir d'Investissementer ze finanzéieren, déi en an der Period 2022, 2027 wëllt duerchféieren an déi sech op, menger Rechnung no, op 146 Milliounen Euro belafen. Dat si pro Joer 24,5 Milliounen Euro. Tëschent 2017 an 2021 huet de jëtzege Schäfferot 6,7 Millioune pro Joer investéiert. Et giff een also elo, Dir wéilt elo eropgoe vu 6,7 Millioune pro Joer op 24,5 Millioune pro Joer. Dat sinn iwwer 360 Prozent méi. Et kann ee sech natierlech d'Fro stellen, ob esou eng Planung realistesch ass. Eng zweet Ursaach, firwat de Schäfferot déi héich Verscholdung vun 39,1 Millioune proposéiert, ass folgend, Et wor an der Gemeng Schëtter üblech, d'Investissementer, also de Budget extraordinaire, iwwert de Boni vum uerdentleche Budget ze finanzéieren. Duerfir huet beim uerdentleche Budget misste gespuert ginn. Wéi doheem och, wann der gär en neien Auto kaaft, musst der de Gürtel ëm méi enk schnallen, manner ausginn, wéi der akritt, a Geld op d'Säit leeën, fir den Auto ze finanzéieren, oder der musst en op Puff kafen. Dat Geld, wat ons Gemeng brauch, fir déi vum Schäfferot geplangten Investitiounen ze finanzéieren, dat Geld ass awer elo net do. D'Reserve vum uerdentleche Budget ginn net duer, fir déi annoncéiert Investissementer ze finanzéieren. Firwat sinn net genügend Reserven do? D'Äntwert, ech sinn do e bësse virsiichteg, kéint folgend sinn, Déi uerdentlech Ausgabe weisen tëschent 2017 an 2027 eng Steigung vun 78 Prozent op, obwuel d'Steigung vun der Bevëlkerung an där selwechter Period nëmme bei 10 Prozent läit, also eng Steigung vun de Käschte vun 78 Prozent an d'Bevëlkerung plus 10 Prozent. Déi uerdentlech Einnahmen, déi steigen an deem Zäitraum 2017, 2027 nëmmen ëm 43 Prozent, also 78 Prozent méi Ausgaben an nëmmen 43 Prozent Méi Einnahmen, dat heescht, datt den Iwwerschoss vum uerdentleche Budget an deem Zäitraum 2017, 2027 net duergeet, fir déi geplangten Investitiounen ouni Kredit ze finanzéieren. Am Dezember 2020, an elo kommen ech och op d'Finanzkommissioun, déi hate schonn op dee Problem higewisen, si hu sech besuergt gewisen ëm d'Entwécklung vun den uerdentlechen Ausgabe vis-à-vis vun den uerdentlechen Einnahmen. Si hat recommandéiert, dass den Train de vie vun der Gemeng misst ugepasst sinn an d'Gréisst vun den Einnahmen, un d'Gréisst vun den Einnahmen, an dass d'Gemeng misst spuersam mat den öffentleche finanzielle Mëttelen ëmgoen. Dat ass keen Text, deen ech erfonnt hunn, dat ass den Text, ech hunn en vum Franséischen op Lëtzebuergesch iwwersat, vun der Finanzkommissioun. Wat sinn elo d'Konsequenze vun esou enger grousser Schold vun 39,1 Milliounen Euro? Bon, si ass jo geplangt an 20 Joer zréckzebezuelen. Dat heescht, pro Joer musse ronn, ech ronnen of, zwou Milliounen Euro op d'Schold zréckbezuelt ginn. Dobei kommen dann d'Zënsen. Mir wëssen, dass d'Zënse steigen, dass d'Well vum bëllege Geld eriwwer ass. Bei engem Zënssaz vun 2% missten dat éischt Joer ronn 800.000 Euro Zënse bezuelt ginn. Wann d'Zënsen awer op 4% giffe steigen, wieren dat schonn ronn 1,6 Milliounen Euro pro Joer un Zënsen zréckzebezuelen. An da sinn ech mat deene 4% wahrscheinlech nach virsichteg an optimistesch. D'Gemeng misst also 2,1 Millioun, zwou Milliounen plus 1,6 Milliounen Zënsen, also am Ganzen 3,6 Milliounen ausginn, fir den Kredit zréckzebezuelen mat den Zënsen. Déi finanziell Laascht frësst dann ronn 16 Prozent vun den Einnahme vum uerdentleche Budget op. Dat heescht, an deene Joren no 2027 gëtt et nach vill méi schwéier, iergendwéi Suen ze fannen, fir noutwendeg Investitiounen ze finanzéieren, ouni d'Laaschte vun der Inflatioun an déi steigend Energiepräisser ze vergiessen. A wat géife mer maachen, wann am Kontext vun der Kris d'Gewerbesteier giff abriechen, eng Befierchtung, déi de President vum Syvicol an de leschten Deeg ausgesprach huet? Donieft sief nach bemierkt, dass duerch déi Mouk, déi d'Gemeng bis elo hat an déi Fonds de réserve budgétaire heescht, a mat 1,6 Milliounen Euro dotéiert wor, de Planunge vum Schäfferot no komplett ab 2023 verbraucht géif ginn. D'Gemeng behält also keng Reserv an huet eng Schold vun 39,1 Milliounen Euro. Ech wollt mech op déi puer generell Bemierkungen iwwert de Finanzéierungsplang 2022, 2027 beschränken. De Serge wäert no mir méi op den Tableau vun den Investitiounen, vun den Investissementer, vun den Investitiounen an den eenzelne Projeten agoen. A mir hunn eng Rei Froen dozou. Mir bieden de Schäfferot, nach eng Kéier a Rou a sachlech de Finanzéierungsplang ënnert d'Lupp ze huelen, déi vill Zuelen, déi drastinn, ze hannerfroen. Et wier och interessant ze héieren, wat d'Meenung vun de Kolleeginnen a Kolleege vum Gemengerot zu désem Sujet wieren, well dee Sujet do huet wäitreechend Konsequenze fir ons Gemeng an der Zukunft. Mir sinn also bereet, iwwert déi Saach do ze diskutéieren, well mir sinn der Meenung, mat esou enger Verscholdung sti mer net an der Zukunft Excellent do, obwuel mer och der Meenung sinn, dass ee ka Schold maachen, dass ee muss Projete maachen, mä dat doten ass eng, dat wollt ech heimadder beweisen, mat deenen Zuelen, dat sinn also keng erfonnte Saachen, dat si Saachen, déi kënnt Der noliesen an offiziellen Dokumenter, wéi wäit mer mat där Verscholdung do giffe goen. Voilà, dat do war jo eng ganz flott Ried. Ech menge mir waren eis bewosst, wéi mer dee PPF do um Dësch geluet hunn, dass mer schonn, dass dat do dat éischt wier, wou géif dropgesprong ginn op déi Schold. Éischtens emol, de PPF, dat ass scho richteg, ass e Planungsinstrument. E Planungsinstrument, wou ganz kloer gesot gëtt, mir kucken déi ganz makroekonomesch Entwécklungen, déi kommen. An ech mengen, dee Schäfferot hei sëtzt d'nächst Kéier net méi an dëser Form ëm den Dësch. An egal wien hei sëtzt, ech mengen, dat wäerte jo net déi leschten Haulie sinn, an déi wäerte genau dat maachen, wat Dir verlaangt. Déi wäerte scho kucken, Wat kënne mer maachen? Ech mengen, mir hunn elo e ganze Koup Projeten. Mir si elo laang am Gaang. Mir hu geplangt hei, mir hätte besser gehat, virun 3 Joer vläicht ze investéieren, well do waren d'Zënsen nach null. A wa mer do investéiert hätten, wier vläicht e groussen Deel méi bëlleg ginn. Mir hunn awer äis Zäit geholl als Schäfferot, an dat ass och zimlech fir d'éischt hei zu Schëtter, dass mer wierklech eis Bierger mat eragezunn hunn. Ech mengen, mir hunn déi ganz Planung fir deen Duerfkär hei, a wou mer probéiert hu jidderee mat an d'Boot ze huelen. Mir weisen dobausse flott Projeten. An ech mengen, et huet keen am Duerf erwaart, dass mir elo hei deen Duerfzentrum bauen, deen Ausbau vun der Schoul, dass dat alles fir näischt ass. Einfach hei Gemenge elo mateneen ze vergläichen, dat ass och e bësse bëlleg ze soen, déi héchst verschëlt ass Déifferdeng an et wunnen awer esou vill Leit do. Ech mengen, dat seet guer näischt. Wann een awer d'Gemenge kuckt, déi am Fong an der Gréisst vun äis sinn, do ass jo och vum eng Dette par habitant gefrot ginn, do war d'Moyenne vun de Gemengen, wéi vill Gemenge waren dat alle? Dat waren 31 Gemengen tëscht 3.000 a 600, 6.000 Awunner, do haten se am Duerchschnëtt 3.000 Euro pro op de Kapp Scholden, wat op de Kapp Scholden heescht souwisou guer näischt, ech mengen dat mol fir virgesinn, mee de Maximum war do awer 21.600 Euro, och eng Gemeng, déi esou vill Schold op de Kapp huet. An et muss een och kucken, et ass ganz einfach ze soen, wéi vill Schold huet eng Gemeng, mee wien ass dann haut besser drun? Een, deen en Appartement huet, deen 3 Millioune Schold huet an en Taux fixe fir 1,5 Prozent, Oder een, deen eng Millioun op der Bank huet a keng Wunnecht. Dat muss ee sech och emol froen. Ech mengen, do ass e ganze Koup, wou ee muss emol kucken, wat fir Gemengen, wat hunn d'Gemengen, wat brauchen d'Gemengen. Mir kënnen net hei e Wuesstum ausginn, mir kënnen net de Leit soen, mir, Dir kritt e Centre culturel, Dir kritt Schoulen. Ech mengen, mir musse Schoule bauen, dat ass ganz kloer. An och do hu mer jo awer relativ héich Käschten och elo do dragesat, well mer einfach wollte soen, hei, mir fänke elo un, mir hunn do relativ staark Käschten dragesat. An Och do wäerte mer musse kucken, a wat fir engem Rhythmus mer viruginn. Mir hu lo zum Beispill jo schonn, ass scho decidéiert ginn, an engem éischte Schrëtt vläicht net grad esou vill ze bauen, wéi virgesinn ass. Mir elo mol e Provisorium bauen, dee méi grouss gëtt. An de PPF ass einfach do, fir ze kucken, dass mer als Gemeng wëssen, wou gi mer hin. Mir engagéieren eng Buvette vum FC Minsbech. Mir hunn haut deen heite Projet engagéiert. Mir hu e puer Projeten, déi lafen. Do wësse mer ganz genau, dat leeft während där Zäit. Mir wësse lo och genau, Wa mir an Zukunft wëllen den de Centre de Centre culturel hei bauen, d'Kiercheplaz, da wäerte mir och op deenen Dénger, op deenen op deene Poste mussen oppassen, dat ze échelonnéieren a wéi mer dat och finanzéiert kréien. Ech mengen, de Schoulcampus, den Ausbau ass bis 2050 an och hei d'Kiercheplaz wäerte mer net moar alles musse maachen. An ech mengen, mir mussen eis richteg, wéi s de sees, eiser Decken no strecken. An der Vergaangenheet ass et oft, well mer mat de Planungen net esou virukomm sinn, wéi mer wollten, d'Gemeng Schëtter hat an der Zäit och Scholden. Ech mengen, et ass net, datt d'Gemeng Schëtter ni Scholden hat. Fréier hate mir och Scholden, wéi doënnen d'Schoul an alles gebaut ginn ass, do hate mer Scholden a mir hunn déi och zeréckbezuelt an och dat ass gaangen. An ech mengen, dat hei elo eis dohinzestellen, wéi wa mir als Schäfferot hei 40 Millioune Scholde gemaat hunn. Mä dat hu mir guer net gemaat. Mir hunn einfach elo Plang op den Dësch geluet, wou mer gesot hunn, hei, wa mer déi Saachen do all maachen, da muss mer eng Kéier esou vill Scholde maachen. Mee et ass um nächste Gemengerot, dat hei ze decidéieren. Et ass net e Schäfferot. Mee ech mengen awer emol, ech mengen als Schäfferot muss een awer de Leit emol soen, hei, wa mir vu esou Projeten hei dreemen, et ass wéi s sees, wann ech mer doheem wëll e Mercedes kafen, Dann weess ech awer och, dass ech mer vläicht muss eppes léine goen. A wann ech mat der Deux Chevaux fueren, gutt, déi net méi richteg geet, da muss ech mech eben domadder ploen. A mir wäerten eis an Zukunft och hei ploen. An dann, wat dann eisen Train de vie ugeet, do wollt ech awer och eng Kéier soen, Wat maache mir hei als Gemeng da esou Schlëmmes? Wou geheie mir d'Geld da esou zur Fënster eraus? Dat maache mer net. Ech mengen, mir hunn och ëmmer Personaldiskussiounen. Dat ass jo och beim SIGI, hues de jo och nogefrot, wéi mat de Frais du personnel ass. Do hu mer och gekuckt, 31 Gemengen, tëscht 3.000 a 6.000 Awunner. An der Moyenne hunn déi 1.122 Euro Personalkäschten op de Kapp. Schëtter huet, mir leie bei 1.061 Euro op de Kapp. Ech mengen, mir leien net, guer net esou schlëmm do. An do sinn der och mat 2.000. Mee och d'Gemenge muss ee vergläichen. Ech mengen, Déi 31 Gemengen, wann ee kuckt, wat fir Gemengen dat sinn, ech mengen, dat geet vun enger Stad Réimech, dat just eng Stad ass, déi aner Verpflichtungen am Tourismus huet, bis zu klenge Gemengen am Norden, dat geet jo duerch d'ganz Land. An all Gemengen hunn aner Strukturen. An dann einfach ze soen, mir vergläichen déi Gemengen einfach esou mateneen, dat ass jo alles, dat si Statistiken, dat ass hei egal wat gezielt, fir hei elo de Leit virun de Wahlen ze soen, deen dote Schäfferot, dee mécht 40 Millioune Schold. Déi 40 Millioune Schold sinn net gemat. Wann herno hei sollt de Wëlle si keng Schold ze maachen a mir soen, mir liewe fei brav mam Ordinären, soe mer de Leit dat, da soe mer, mir haten grouss Schoul, mir waren all d'accord fir e Centre culturel ze bauen, mee et ass awer elo keen méi d'accord fir Scholden ze maachen. Gutt, dann ass dat esou, da soe mer dat dobaussen. Mee fir mech, ech mengen hei ass, mir hunn ni hei iwwert dee PPF diskutéiert, e war fir jiddereen ëmmer an der Rei. Ech ginn zou, et war nach ni Scholden dran, well d'Projeten och ni esou konkret sinn. Mee mir kënnen awer net elo hei Devisen opstellen, mir mussen awer soen, hei dat do ass et elo, An ech mengen, mir diskutéiere vun deene rise Scholden. Ech mengen, Dir wësst alleguerten, d'Gemeng ka bis zu 20 Prozent. vum den ordinäre Recetten huelen, fir hir Scholdelaascht ofzedecken. Dat heescht, d'Gemeng Schëtter kinnt bis am Moment bis 80 Milliounen léine goen. Dat wier kee Problem. Ech soen elo net, mir gi elo 80 Millioune léinen, net datt mer d'nächst Sitzung dat hei diskutéieren. Mee mir wäerten awer, ech mengen, mir hu wierklech Potenzial. An déi Gemengen, déi investéiert hunn an der Vergaangenheet, an ech mengen, dat musst Der jo awer och zouginn, all déi Gemengen, déi investéiert hunn, déi elo Infrastrukturen do stoen hunn, déi si bëlleg un hir Infrastrukture komm. An et kann een ëmmer nëmme kucken a mengen a fäerten. Ech mengen, als Gemeng muss mer investéieren an an dësen Zäiten, well Dir wäert gesinn an Zukunft, wäerten um Privat, Privatpromoteuren an esou wäerte manner investéieren. Do, meng ech, hu mer och e gewëssene Rôle. Dat hu mer schonn an der Pandemie gesot, dass d'Gemenge weider mussen investéieren. An et ass richteg, d'Beem zu Lëtzebuerg, dat soen ech ëmmer, wäerten net an den Himmel wuessen. A mir wëssen dat. An duerfir si jo emol déi PPFen do emol agefouert ginn, well fréier ass de P, ass et dat guer net ginn. Do si Projete gestëmmt ginn, et wosst iwwerhaapt kee wou an de Bounen dru wier. An ech weess ganz genau, Zu Schëtter, déi éischt Kéier, wou mer de PPF aus dem Tirang geholl hunn, do war ech nach Gemengesekretär, do ass e Budget gemat ginn, du sot ech, Ma Jongen, dat do geet net, dat ass jo guer net méi, dat klappt jo net mam PPF. Allez, deel emol op d'Säit. An esou onangenehm ass deen Outil. An ech mengen, dat ass einfach, dat ass eng Planung an dass all Moment ass dee PPF ofzeänneren. An ech ginn dervun aus, dass ganz responsabel Leit hei och an Zukunft wäerten hei um Dësch sëtzen. Dat war an der Vergaangenheet war dat iwwregens och ëmmer de Fall. An Dir musst jo soen, wat Schëtter hei stoen huet, dat kënne mer weisen. Mir hunn net iwwerdriwwe gebaut a mir wäerten dat an Zukunft och maachen. Mee ech muss een awer de Leit dobaussen och soen, Genau esou wéi ee muss soen, wann Der gär all alles hätt. Ech mengen, déi Annehmlechkeeten, déi d'Leit hei zu Schëtter hunn, et si Gemengen, wa mer d'Gemenge matenee vergläichen, et ass net all Gemeng, wou direkt d'Sekretariat spréngt, wann ee kënnt, et ass net all Gemeng, déi alles a 4 Sproochen ausdeelt, déi de Leit bei allem hëlleft an entgéintkënnt. An dat kascht eebe Geld. An Dir gesitt, personalméisseg si mer nach an der Moyenne. Do, dat heescht, eis Leit ginn décke Gas, mir offréieren en immens gudde Service, wat eis Bierger äis och ëmmer erëm bestätegen. An duerfir mengen ech, ass eng Gemeng Schëtter, mir ass net Angscht an ech ginn och dervun aus, datt mer raisonnabel sinn. Ech hu keng Glaskugel, ech weess net, wéi et an e puer Joer weidergeet. Mir hunn déi leschte Chiffere vum Interieur kritt, déi natierlech positiv sinn. Ech hoffe jo, datt eis Ministesch dann awer och, eis Innenministesch awer och eis net seet, de Wuesstum gëtt awer besser, wéi mir Iech e viru 6 Méint gesot hunn. Mä et si awer positiv Chifferen, dass den ICC, dass dat net eweg esou weidergeet. Ech mengen, dat war mir eis och alleguerten hei bewosst. Mir hunn awer och Firmaen hei am Duerf, muss ech soen, déi staark sinn, déi vill ICC bezuelen. Duerfir, ech mengen, et muss een einfach hei, et soll een net Äppel mat Biere vergläichen, de Schäfferot heistellen, wa mir elo op eemol déi schlëmmst verschëldste Gemeng aus dem Land waren, Et muss een och, och wat wichteg ass bei enger Gemeng, ech mengen, et kann een och net äis vergläichen einfach esou mat enger Gemeng, déi keng Aarbechtsplazen huet. Ech mengen, mir hunn eng Gemeng, mir hu esou vill Aarbechtsplazen hei, wéi mer Déngen, wéi mer Populatioun hunn, wat och Geld kascht, wat och Verwaltung kascht an esou. An duerfir, also ech kann dat net gëlle loossen, dass mir äis hei total verschëlden. Mir hu just awer elo mol eng Kéier klipp a kloer hei gewisen, dass wa mir déi grouss Projete maachen, vun deene mer hei schwätzen, mir wollte weisen, déi sinn ze realiséieren, Verschidde Saache mussen no hanne gesat ginn, dat ass ganz kloer. Ech mengen, eng Schoulschwämm wäert net dat Éischt sinn, wat mer bauen. Et soll awer ganz kloer an enger Planung sinn. An wa mer et eis nëmme leeschte kënnen, solle mer et och maachen. Ech ka mech éiweg erënneren, wéi mer déi Diskussioun haten iwwert déi Sportshal do ënne vun 10 Milliounen. Do ass och gesot ginn, Oh Mamm, oh Mamm, dat wäerte mer ni eis kënnen erlaben. Deen deemolege Schäfferot hat de Courage, huet se gebaut. Mir hunn nach keng Schold. An, wéi gesot, ech mengen, komm mir molen hei net den Däiwel un d'Wand. Ech si frou, dass Der Iech och Gedanke maacht iwwert dee PPF. Et war och ëmmer e bëssen traureg, dass guer kee Mënsch vun deem PPF geschwat huet, vun den Alain esou vill Méi dermat gemaat huet. Mee wéi gesot, mir sinn net, wäerten net déi sinn. A wa mir ginn, dëse Schäfferot geet, huet déi Gemeng hei doudsécher keng Schold. Duerfir kann ech hei d'Hand an d'Feier leeën. A wéi gesot, mir mussen, mir bréngen et fäerdeg hei ëm den Dësch, clever ze investéieren, wéi mer et bis elo ëmmer nach gemaat hunn, och déi Projeten ze finanzéieren, déi mer eise Bierger versprach hunn. Vläicht e bësse méi lues, mee da si mir net déi eenzeg Gemeng, wou et e bësse méi lues geet. An ech sinn iwwerzeegt, datt mer dat awer esou hikréien. Sou, Serge, dann ginn ech dir d'Wuert awer elo. Ah, dann so du och nach e Wuert, jo. Yes, maja, ech fannen einfach, ech mengen, et sinn nach keng zwou Wochen hier, et ass einfach iwwerraschend. Elo gëtt dann hei suggeréiert, mir géifen dann déi Emprunten do maachen, mir géifen d'Gemeng verscholden. Mee ech mengen, et sinn nach keng zwou Wochen hier, Bei engem Punkt vum Ordre du jour, du hues du der Gemeng suggeréiert, fir en Emprunt ze maachen, fir en, anstatt en Apport en capital bei dem Dossier vum Sycec. An elo ass dann haut iergendwéi déi aner, déi aner Säit vum Nico, dass mer elo keng Verscholdung, eis Gemeng keng Prêten, Emprunte soll ophuelen. Dat, do hunn ech e bëssen eng Kromm an der Heck. Mä dat Ganzt ass fir mech einfach, ech hunn et virdru gesot gehat, déi Geschicht vun de Statistiken, ech mengen, dat do ass och erëm eng Kéier e Beispill dovunner. Mä Syssec, Du kanns et gären nolauschteren, wat s de gesot hues do, wou s de eis suggeréiert hues, fir en Emprunt ze maachen, firwat dass mer keen Emprunt géife maachen. An ech mengen, de Gemengerot huet jo och, meng ech, unanime derfir gestëmmt, fir den Apport en capital ze maachen. Merci. Voilà, ech mengen, bei dir ass do eng Confusioun. Du hues elo behaapt, mir hätte proposéiert, mir sollen en Emprunt, d'Gemeng soll en Emprunt ophuelen. Mir hu proposéiert, dass de Syndicat soll en Emprunt ophuelen. Dat ass awer net dat selwecht. Nee, Nico, definitiv net. Du hues proposéiert, fir en Emprunt, firwat d'Gemeng Schëtter den Emprunt. Nee, dat war dach d'Alternativ. D'Fro war jo, Bezuelt d'Gemeng Schëtter, mécht d'Gemeng Schëtter bei enger Kapitalerhéijung mat Oder mécht de Syndicat en Emprunt, fir datt d'Gemeng keen, net bei der Kapitalerhéijung muss matzemaachen? Dat war d'Fro. Et war net d'Fro, datt mir als Gemeng sollten en Emprunt ophuelen. Do geheis de d'Saachen duercherneen. Nee, geheien ech net. Du kanns selwer nokucken. Gutt, bon, ech mengen, da si mer eis wierklech net eens. Serge, du kriss d'Wuert. Merci. Jo, voilà, also nodeem den Nico sech méi iwwer d'Konsequenze vun der Verscholdung ausgedréckt huet, wëll ech op verschidde Punkte vum Extraordinaire agoen. Ech mengen, du has elo déi verschidde Punkten opgezielt, d'Schoul, d'Kiercheplaz, ech géif elo nach de Recycling, Ressourcenzenter dobäisetzen. Mee ech schwätze guer net vun all deene, well ech mengen, do si mer eis all eens, dat si risegrouss Projeten, déi absolut noutwenneg sinn, déi musse gemaach ginn a wou et awer haut ganz schwiereg ass fir ze soen, wéi héich déi Dépensen effektiv wäerte sinn a virun allem wéini se da wäerten enker stattfannen, well ech mengen, do ass scho 2027 ass schonn en optimisteschen Zäitraum fir verschidde vun deene Projeten oder op d'mannst fir déi gréisser Deeler vun den Dépensë vun deene Projeten. Dofir wëll ech guer net op déi angoen, mee ech wëll e puer Remarquë maachen am Beräich vum Logement, well mer do och eng ganz Rei Projeten hunn, déi awer e bësse méi konkret sinn a wou mer, wou ech awer mech u verschidde Zuelen an deem PPF extraordinaire stoussen. Éischtens dann zum Projet vun der an der Rue des Jardins. Do sinn an deem ganze PPF Dépensë just fir 500.000 Euro bis 2027 virgesinn, und zwar fir d'Realisatioun vu Logements à coût modéré. An do hate mer jo awer an engem vun de leschte Gemengeréit, wou mer dee Morcellement hei gestëmmt hunn, gesot, datt mer do virgesi fir 4 Haiser do ze realiséieren. An do froen ech mech da, wéi soll dat da just goen, mat just enger Dépense vu 500.000 Euro bis 2027? Wat dann awer nach méi erstaunlech ass, dat ass, datt mer an de Recettes extraordinaires e Montant, also fir dee Projet, e Montant vu Subsidie fir dëse Projet an der Rue des Jardins vun 1,875 Milliounen Euro virgesinn. Dat heescht, do géife mer dann awer dovun ausgoen, datt mer bis 2027 déi Haiser géife bauen, well soss kéinte mer jo déi Subsiden net géife kréien. An op där anerer Säit hu mer awer guer keng Dépense virgesinn, déi deem entsprécht, well fir 500.000 Euro baue mer jo net déi 4 Haiser. Dat nämmlecht gëllt fir de Projet vum Haus op der 162 rue Principale. fir déi ëmzebaue fir Logements à coût modéré. Do si just 50.000 Euro virgesi bis 2027 als Dépense. An op der anerer Säit fannen ech do awer Subsidie vun enger Millioun Euro bis 2023. Do froen ech mech, wéi ass dat méiglech? Well hei hu mer jo am Fong eng konsequent Iwwerschätzung vun eise Recetten. well mer jo am Fong nach keng kloer Zouso hu vun engem Ministère, deen eis och certifiéiert, datt mer déi dote Subside wäerten eng Kéier kréien. An op där anerer Säit hu mer eng komplett Ënnerschätzung vun de Käschten, well mat deene 550.000 Euro wäerte mer jo dann net déi 6 bis 8 Logementen, déi op deenen zwee Sitë gebaut ginn, kënne finanzéieren. Dann zum méi Positiven hu mer dann awer op der anerer Säit beim Haus um Schënnbierg just 908.000 Euro als Recette extraordinaire virgesinn, obwuel hei mer awer eng Konventioun mam Ministère ënnerschriwwen hunn, datt mer bis zu 1,4 Millioune géife kréien, also 500.000 Euro méi wéi dat dann soll sinn. D'nämmlecht fir déi Haiser an der Schlass Gewan. Do wäre just 750.000 Euro u Subsid virgesinn, obwuel mer jo am leschte Gemengerot, wéi mer den Dekont hei gestëmmt hunn, oder Dir den Dekont gestëmmt hutt, datt mer géifen de Subsid vu bal zwou Milliounen, 1,9 Milliounen ass du e bëssen no ënne korrigéiert ginn, virgesinn ass. Voilà, dat sinn einfach Differenzen, déi jo net kleng sinn. vläicht awer par rapport zu den 39 Millioune kleng sinn, mee dann awer sinn et Milliounebeträg. Wou ech net novollzéie kann, wou déi Differenzen hierkommen an déi awer e bëssen de ganze PPF als Steierungs an als Planungsinstrument a Fro stellen, wat jo awer den Zweck vun der Operatioun ass. Dofir, ech si ganz averstanen, datt verschidden Dépensen a verschidde Recettë méi schwéier ze quantifizéiere sinn, souwuel am Montant wéi an der Zäit, mee aner Saache sinn awer kloer ze chiffréieren an da géif ech erwaarden, datt déi och richteg, oder, oder ech muss se erëm besser erëmfannen, vläicht och am PPF erëmfannen. Dann nach méi eng generell Remark zum Logement. Insgesamt si bis 2027 nach insgesamt bal 8 Milliounen Euro fir de Kaf vun Terraine virgesinn, wouvunner de groussen Deel virgesinn ass, fir soziale Wunnraum ze investéieren. Dat ass ganz kloer e Posten, wa mer soen, wéi wëlle mir Verschëldung méi am Grëff halen, dee wou mir géifen am meeschten Aspuerpotenzial gesinn. Well mir sinn am Fong elo dogéint, an där finanzieller Situatioun, wou mer histeiere fir weider Terrainen opzekafen oder Haiser opzekafen, fir soziale Wunnengsbau ze maachen, well mir hu genuch Flächen, déi haut schonn zum Deel och schonn am Bauperimeter leien, wou d'Gemeng oder nach besser en aneren nationalen Acteur, deen am soziale Wunnengsbau aktiv ass, vill Wunnengsbau ka realiséieren, deen ee kéint sozial sozial schwaache Familljen zur Verfügung stellen, ouni datt dat op de Käschtepunkt vun der Gemeng geet an doduerch, datt d'Gemeng dann doduerch weider Finanzéierungsméiglechkeete fir hir wichteg Projeten hält. Da wollt ech vläicht nach op e puer aner Punkten agoen. Nieft dem Projet vun der Drécherzon, dee mer jo haut den Owend gestëmmt hunn am Kader vun der Mobilité douce, gesäit am Fong de ganze PPF bis 2027 just nach een eenzege Projet weider vir, dat ass de Couloir tëscht der Gare an der Zone d'activité, wou e Budget virgesinn ass. Mee fir de Rescht si soss am Fong keng Projete méi an der virgesinn an der Mobilité douce, wat mer e bësse bedauern. Mir wonneren eis och, datt mer iwwert déi Diskussioun, déi mer déi lescht Joren haten, datt am Kader vu Betreiungsstrukture fir den drëtten Alter am Fong guer kee Budget méi virgesinn ass bis 2027, obwuel jo awer ëmmer gesot ginn ass, datt ee misst do weider kucke fir eventuell en Ausbau oder eng Participatioun un engem neien Altersheim oder ebe betreit Wunnen weider doranner ze investéieren an do ass am Moment guer näischt virgesinn. Dann zum Ofschloss wollt ech drop agoen, ech mengen de Serge hat do, do menge mir nach ëmmer e klenge Mëssel, mir si wierklech der Meenung, datt een am Kader vun Projeten, déi wéi zum Beispill den Ausbau vun der Kläranlag oder awer och den neie Ressourcecenter, sollt eng finanziell Analys maachen, inwiefern et wierklech opportun ass, datt déi Emprunten, déi dofir néideg sinn, fir déi Finanzementer ze stemmen, datt déi Emprunten um Niveau vun deene Syndikater gemaach sinn. Ech mengen, d'Gesetzer iwwert d'Syndikater gesäit ganz kloer vir, datt Projeten, wéi beim Krematorium, mä awer och eben an alles wat Waasserversuergung ass an eben och alles wat Gestion des déchets ass, datt dat virgesinn ass, datt déi Syndikater kënne selwer Emprunten opmaachen, well ech mengen, datt dat awer schonn e gewëssenen Impakt op e Gemengebudget huet, wann een déi Emprunten géif um Niveau vun de Syndikater finanzéieren an net iwwer Apport en capitalen, déi d'Gemengen da mussen iwwer Emprunten finanzéieren op de Gemengen. Dofir, dat ass awer eng Denk-, eng Iwwerleeung, déi mir sollte fannen, déi mir fannen, déi ee misst maache bei esou Projeten, inwiefern een dat an deene Syndikater sollt thematiséieren. Voilà, ech hoffen, datt dës Remarken an déi kleng Differenzen vläicht eng Erklärung fannen oder soss am nächste PPF kéinten opgekläert ginn oder do verbessert ginn. Merci. Merci Serge. Deng Remarquë si ganz pertinent. Ech mengen, de Logement ass effektiv, gutt, déi Chifferen do, do muss mer kucken, wat do wou de Problem ass. Mee de Logement ass effektiv, wou mer eis och gesot hunn, a mir hunn och, sinn amgaang Projeten ze maachen, wou mer soen, déi Projeten, déi muss sech praktesch selwer droen. Mir mussen an Zukunft och an den Logementsprojete kucken, éischtens mol en Deel vun de Wunnechte wäerte mer och erëm probéieren ze verkafen iwwer e Bail emphytéotique, dass mer dat Geld alles erakréien erëm, dass mer déi Präisser erëm erakréien. An da wäerte mer och kucke fir a sou Projeten dann déi eng oder aner Wunnecht matzemaachen, déi een da vläicht um fräie Moart verkeeft, fir dann eben de Rescht ze bezuelen. Well ech ginn der ganz Recht, mir kënnen als Gemengen net andauernd investéieren. De Stat seet, investéiert am Kader vun engem Pacte Logement. Elo si se jo higaangen, elo elo weess de jo mol guer net méi, soss hues de wosst, du kriss 75 Prozent Subsid, elo weess de iwwerhaapt näischt méi. Elo maache se ganz komplizéiert Berechnungen, geet vun de Meter carrés Flächen of. Mir hunn eise Logementsberoder, mee do wäerte mer effektiv an Zukunft kucken, fir dass déi Projete sech droen, ënner anerem an der Rue des Jardins. Dat hu mer un en externe Büro ginn, déi d'Gestioun solle maache vun deem Ganzen, déi och d'Leit solle beroden. D'Haiser gi gebaut, wäerte mer op den Dësch kommen eng Kéier domat, dass d'Leit d'Haiser kënnen iwwer Bail emphytéotique verkafen. Soll een, da muss gekuckt gi mat de Leit, wéi wëllt Der déi Haiser? An da muss ee kucken, Wat, wéi kënne mir als Gemeng dat realiséieren? Verkafe mir een Haus um fräie Moart oder wéi maache mer dat, dass de Projet null vun null opgeet? Well soss gi mer op Dauer als Gemeng, blockéiere mer all eist Geld. An deene Projeten. Och do muss ee sech froen, ob een net eng Kéier seet, hei mir lounen, mir léine Geld, mee mir finanzéieren dat iergendwéi anescht. Well ech mengen, mir sinn net déi eenzeg Gemeng, déi do Problemer kritt dermat. An dat ass ganz kloer. An ech mengen, dat wäert och an Zukunft ee vun de Punkte si wou d'Gemeng muss sech wierklech anescht opstellen, och kucken, datt mer Saache bauen, déi de Besoine méi entspriechen. Well mir mierke jo och heiansdo hei, datt net ëmmer alles genau de Besoinen entsprécht. Mir krin an Zukunft och Terrainen. am Kader vun de PAPen, déi nächst PAPen, déi kommen, do kri mir Terrainen, do si mir mat dran, kri mer Terrainen, déi mer och deelweis musse kafen an do musse mer och mat den öffentlichen Träger kucken, ob déi interesséiert sinn, dann déi Saachen ze bauen. De Problem ass awer och, mir hunn déi och scho kontaktéiert, mee déi si am Moment och esou landunter, dass déi och net immens reaktiv sinn. Mee wéi gesot, d'Gemeng kann och esou Saache selwer maachen, mee et mussen Nullrechnunge ginn. Dat ass wierklech och en Zil. A mir kucke fir dat am Déngen eng Kéier propper do ze finaliséieren. Ee Punkt war jo och ëmmer den Duerfkär. Duerfir, ech mengen, mir hu lo déi Millioune Schold dran, mee et ass jo och ëmmer gesot ginn, am Duerfkär huet d'Gemeng Terrain leien, wou mir kënne Wunnechten drop maachen. An do muss eppes geschéien. A firwat net och do en Deel herno verkafen, fir Geld eranzekréien? Iergendwéi muss mer kucken, wéi mer äis finanzéiert kréien. Dann, wat. Drëtten Alter ugeet, do ass et esou, datt mer do jo am Fong och déi Enquête maachen an datt mer elo näischt do dragesat hunn, bis mer emol e konkrete Projet hunn. Mee dat fält menger Meenung no och engersäits vläicht an de Volet Logement, anerersäits muss een awer och kucken, ob een net mat engem privaten Träger, ech mengen, wou ass elo erëm e flott Altersheim agewie gi, wa mir e proppere Site hunn, soll een an Zukunft e privaten Träger huelen an da kann deen esou eppes maachen. An ech mengen, och do kann d'Gemeng net, well dat si Projeten, dat, do rabbelt et awer wierklech, do komme ganz aner Montanten op d'Gemeng duer. Duerfir ass dat elo nach net am PPF och dran. Dann, wat déi ganz Foussgängerweeër ugeet, ass richteg, deen eenzegen, dee mer am Moment dran hunn, ass dee vu Minsbech vun der Gare bis an d'Zone d'activité, wou mer emol nach keen definitive Präis hunn, well mer elo mam Environnement nach do amgaang sinn, mat der CFL si mer amgaang wéinst der Permission de voirie, dee muss een och drasëtzen. Da muss een och kucken, Och do, de Staat seet ëmmer maat, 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 bezuelen awer iwwerhaapt net gär eppes. Ech mengen, mir hunn déi 150.000 Euro, déi mer am Budget matschleefen, fir dee Wee tëscht Nidderaanwen a Minsbech, do huet de Jemp schonn driwwer verhandelt, dee wäerte mer vläicht ni gesinn. Dat sinn och Saachen, wou een da muss kucken, wat sinn d'Prioritéiten. Mee menger Meenung no, Vëlospisten, dat muss onbedéngt. d'Prioritéite bleiwen. An da wat déi d'Emprunten ugeet fir bei de Syndikaten, dat hëlleft eis näischt, well wa mir, déi kréie mir och an de Budget geschriwwen, dat heescht dat gëtt ugerechent wéi eege Schold an duerfir ass et net ëmmer sënnvoll. An ech mengen d'Syndikaten, de Claude hat virdru gesot, de SIAS deen elo kuckt fir dann Akonten ze froen an dann herno de Gemenge Geld zréckzeginn, wann d'Subside bezuelt sinn, déi Syndikaten, Ech mierken och am CITES, dat sinn, dat gëtt immens komplizéiert fir déi. Déi féiere praktesch fir all Gemeng féieren déi iergendwou eng ganz Kontabilitéit, well do gëtt jo déi ganz Amortissementer, déi gi jo zum Beispill am CITES, do muss de d'Amortissementer vun allen Anlage musse Gemengen zegutt geschriwwe kréien. Dat heescht, du hues dann deelweis Amortissementer, déi s de herno kanns huele fir deng Projeten ze realiséieren, mee dann och esou Emprunts, dat gëtt dann immens komplizéiert och ze geréieren. Do muss ee mat de Syndikaten och eng Kéier kucken. Déi sinn och amgaangen, sech elo mol opzestellen, mol Finanzleit anzestellen, fir dat iwwerhaapt nach geréiert ze kréien. Dat, ech mengen, mir si vu klengen, zum Beispill am CIDES si mer vum SIAS ausgaang, dat war 4 Gemengen, dat huet de Jean-Marie Ries alles nach geréiert. Hien huet dat bis elo och alles geréiert, mee dat gëtt ëmmer méi komplex an ëmmer méi grouss an do hu mer elo Finanzmann och agestallt, fir dat dann ze geréieren. An, bon, ech mengen, eng Piste ass schonn, fir dat ze kucken. Mee am Endeffekt ännert et näischt, well mir hunn, mir hunn dat ni vir am Budget stoen, well mer néierens, well kee Syndikat geléint huet. Mee normalerweis kriss de dat drastoen, och wa mir Garantië fir Veräiner oder esou hunn, dat steet dann och am Budget an do bass du blockéiert och op deem Niveau. Mee mir hunn och e Finanzmann jo elo agestallt, deen huet gëschter ugefaang, de Florian, an et gëtt och fir d'Gemeng wichteg, an ech mengen, dat muss ech och soen, als Gemeng muss mer och léiere vill, vill méi genee déi Saachen do ze maachen an net ëmmer nëmmen den Alain mécht dann de PPF mat, de Budget esou zwëschenduerch nieft sengem ganzen aneren Job. An duerfir ass och wichteg, dass de wierklech Leit hues, och wann dat ëmmer erëm Diskussiounen hei sinn, mee ech mengen, mir sinn eis awer all bewosst, och wa mer hei diskutéieren, si mer eis awer all bewosst, dass et wichteg ass, dass mer déi Leit hunn, dass mer e ganz präzise Suivi vun eise Finanze maachen. Hei ass e super gudden Outil, deen ee muss e bësse perfektionéieren. An ech mengen, dat wäerte mir iwwert déi nächst Joren och maachen. Mir passen elo un, mir kucken déi puer Saachen do och. A wéi gesot, d'Scholde si mat deem, mat esou engem Plang ass nach null Euro Schold gemat. Mir hunn e Budget, mir hu jo och 4 Millioune schonn fir 2023 am Budget stoen, déi wäerte mer och net brauchen. Ech mengen, Dir wësst alleguer, et geet. méi lues viru wéi een dat oft mengt. Mee et muss een awer éierlecherweis soen, mir wäerten net alles, wat mer elo plangen an de Leit zielen, wat mer wëlle maachen, do maache mer eng Kéier Schold. An dat hu mer jo och schonn éiweg gesot an et weess och jiddereen ëm den Dësch dat. An och dat wäert net, ass net schlëmm, wann een e puer Scholden huet. Voilà. Ee vun Iech nach? Soss nach een eppes dozou ze soen? Gutt, dat schéint net de Fall ze sinn. Wéi gesot, mir preparéieren deen nächsten dann. Mir wäerten deen och erëm un d'Finanzkommissioun ginn a mir sinn eis der Wichtigkeet awer och vun deem Outil do bewosst. Voilà, soss nach Froe vun de Conseilleren? Serge, jo? Ech hu mir hunn extra keng Froe gemaach, well mer scho geduecht hunn, et géif esou laang daueren. Mee ech muss awer nach leider op e Punkt zrëckkommen iwwert déi Aussoen, déi s de d'lescht Woch, net d'lescht Woch, virun zwou Woche gemaach hues iwwert eisen ominöse Flyer. Do wollt ech awer nach e puer Saachen, e puer Sätz dozou soen. Zum Thema Crèche ginn ech der Recht, dat ass en Iertum bei der Zuel vun der Waardelëscht, datt do en Iertum ënnerlaf ass. An dat wëlle mer och heimadder korrigéieren an eis och dofir entschëllegen. Zum Zäitpunkt vun eiser Ufro vun 2018 war, gouf et zwar effektiv schonn eng Waardelëscht, mee bei wäitem keng 100 Kanner. Fakt ass awer, dass säit Jore gewosst ass, datt d'Demande fir Crèche méi grouss ass wéi déi Plazen, déi aktuell disponibel sinn. A Fakt ass och, datt de Schäfferot 2018, nozeliesen am Gemengebuet, deemools op déi Fro geäntwert huet, datt net envisagéiert ass, fir zousätzlech Plazen ze schafen. Wat elo déi aner Behaaptungen ugeet, dass Informatiounen an deem Newsletter falsch wären, musse mir dat ganz kloer zréckweisen. Et ass richteg, dass de Masterplang eng potenzuell Schwämm an eng potenziell Erweiderung vun der Crèche mat engem Budget virgesäit. Dat hu mir an eisem Newsletter och guer net a Fro gestallt. Mir hu souguer de Plang matgedréckt, wou d'Schwämm agezeechent ass. Mee dat war et dann och, well an deenen insgesamt siwe Konklusioune vun deem Masterplang, wéi en an der Sitzung vum 24 November d'lescht Joer presentéiert ginn ass, sinn, waren der zwou, déi folgend, Décider si un agrandissement de la crèche est une priorité et planifier le projet dans le temps. Décider si la commune doit se munir dans un futur proche d'une piscine scolaire. Ech mengen, déi zwou Konklusiounen eleng soe schonn, datt et zu deem Punkt nach keng kloer politesch Positioun vum Schäfferot an de Majoritéitsparteie gouf, fir d'Schoulschwämm oder d'Crèche ze realiséieren. Et kann een och nolauschteren am Livestream vun der Sitzung, wéi de Buergermeeschter déi zwee Projeten, d'Crèche an d'Schoulschwämm, als éischt a Fro stellt, wann et ëm de Budget geet. Dat gouf och an der Sitzung am Juli, an ech mengen elo grad hues de et och nach eng Kéier gesot, vum Buergermeeschter ënnerstrach, datt een, datt et ëmmer gesot gouf, et gëtt, datt d'Schoulschwämm keng Prioritéit ass an datt déi zwar vläicht eng Kéier gebaut gëtt, mee datt et awer dat Lescht ass, wat urgent ass. Voilà, an dat ass d'Politik. Fir deen een ass dat eent eng Prioritéit a fir deen aneren ass eppes aneschters eng Prioritéit. An et ass um Wieler ze entscheeden, wou e seng Prioritéite gesäit. Et geet net duer, fir einfach alles an de Masterplang ze schreiwen, mee et soll ee scho soen, wat ee konkret ëmsetze wëll a wat een net wëll ëmsetzen oder du moins net à court terme wëll ëmsetzen. An an enger fräier Demokratie däerf all politesche Vertrieder oder Partei seng Prioritéiten an de Wieler matdeelen, sief dat iwwer Newsletter, sief dat hei am Gemengerot. An och wann dës Prioritéiten net déi vum Schäfferot sinn, meng ech, ass dat eist gutt legitimt Recht. Wat d'Sportsinfrastrukture betrëfft, ass eis Ausso am Newsletter och absolut richteg. De Constat vum Masterplang ass, datt d'Sportsinfrastrukture fir de Schoulsport, ech betounen, fir de Schoulsport duerginn. Do ass awer keng Analys dran, an dat gouf och esou vum Bureau d'études an där Sitzung bestätegt, datt déi Sportinfrastrukturen och duergi fir de Wuesstum vun eiser Gemeng a vun eise Veräiner Rechnung ze droen. An och just dat steet am Newsletter, datt déi Sportsinfrastrukturen net geséchert ass, datt dat duergeet fir eis Veräiner an fir eis Populatioun am Generellen. Zum Ofschloss wollt ech dann och nach op de Reproche agoen vum Buermeeschter, dass mir hei d'Aarbecht vun engem Aarbechtsgrupp géifen diskreditéieren. Dat ass guer net de Fall an och net wouer. Am ganzen Newsletter gëtt deen Aarbechtsgrupp keng eng Kéier kritiséiert. A wéi scho gesot, ass eise eise Newsletter weist eis eis politesch Prioritéiten a Saache Schoul a Betreiungsinfrastrukturen, net méi an net manner. Et ass awer och falsch fir ze soen, dass den Aarbechtsgrupp, deen de Masterplang gehollef huet auszeschaffen, mat politesche Vertrieder vun alle Parteie besat war. Well an deem Grupp war kee politesche Vertrieder ausser dem Schäfferot. Et ass eréischt am Fréijoer 2022, wou politesch Vertrieder vun den anere Parteien an den Aarbechtsgrupp mat agebonne goufen. Gutt, wat, jo, wat den Newsletter ugeet, ech mengen, gutt, ech fänke elo net u mat Iech iwwert déi Newsletter, mir diskutéieren déi elo net hei, mee ech mengen, et ass awer ganz kloer am Masterplang, do schreift Dir dann, dass am Masterplang näischt virgesinn ass. Keng konkret Planung, do war scho konkret Planung. Ech mengen, do si 4 Alternativen oder 5 Alternativen, wéi déi Crèche kinnt ausgebaut ginn. An de Problem, wéi d'Crèche ausgebaut gëtt, hänkt och e bëssen dervun of, wéi et mam Terrain hannendrun ass. An duerfir ass gesot ginn, mir kënnen äis elo net kuerzfristeg decidéieren, mir baue elo net d'Crèche do, dass déi äis hënnert. Wat d'Schoulschwämm ugeet, soen ech och net, dass dat net wichteg ass, mee et ass awer ganz kloer, dass d'Schoulschwämm, dat hunn ech hei ëmmer gesot. Dass d'Schoulschwämm ass geplangt an d'Schoulschwämm, déi gëtt net prioritär realiséiert, kloer, well mer eis d'Schoulschwämm musse leeschte kënnen, well dat en immense Käschtepunkt ass a well mer prioritär d'Dénger brauchen. Wat d'Sportsinfrastrukturen ugeet, gutt, do steet dann, mir schwätze vun de Schoulinfrastrukturen, schwätze vum Masterplang an dann de Masterplang gëtt keng Äntwert op den néidegen Ausbau vu Sportsinfrastrukturen. De Masterplang vun der Schoul brauch net Aussoen ze maachen iwwer Sportsinfrastrukturenausbau, éischtens emol fir generell. E seet jo awer och ganz kloer, déi Hale kommen derbäi. Ech mengen, ech wëll elo net mat der Crèche, dat huet mech am meeschte gekeekst, an och déi aner Saachen zwëscht den Zeile liesen. Ech mengen, dat do ass Politik. Dat, ech huelen dat zur Kenntnis, wat Dir elo gesot hutt. Ech hu mäint d'lescht Kéier gesot. Ech wäert och net méi hei iwwer Newsletteren am Gemengerot diskutéieren, mee et ass mer wierklech drëm gaangen, well Et huet awer e bëssen ausgesinn, dee mat dem Masterplang, dat ass awer wierklech, do ass jo elo näischt nach konkret berücksichtegt. An dat hunn ech net ganz fair fonnt, dat hunn ech och hei gesot. Elo fir de Rescht, mengen ech, soll jidderee seng Politik maachen. Ech mengen, d'Prioritéiten hu mer alleguer genau déi selwecht. Ech wëll och soen, mir haten och schonn de Schäfferot, dass de Schäfferot keng Crèchë wëll bauen. Ech mengen, mir haten an der Zäit och schonn eng keng Iddi, wou elo déi 3 Haiser Do stinn zu Schraasseg, wollte mer och eng kleng Crèche bauen, si mer och ëm den Dësch net eens ginn. Dat war och eng Iddi. Also mir si bestëmmt net géint Crèchen. Zu Al-Schëtter ass elo eng Crèche. D'Leit, de Problem, dee mer mat de Crèchen hunn, ech mengen, et si jo elo Crèchen do, mee et gëtt natierlech jidderee léiwer seng Kanner an eng Crèche, déi vun der Gemeng bedriwwe gëtt, well et eben e Krack méi bëlleg gëtt, well et och optimal ass. A mee wéi gesot, do si mer och derhannert an d'Waardelëschte sinn och net esou enorm an d'Leit sichen och aner Plazen dann. Wéi gesot, mir huelen dat zur Kenntnis an an Zukunft maache mer d'Politik och op eisen Dénger an dann fir de Rescht meng ech, wann ech esou kucke si mer eis all eens, wat mer wëllen, wuer mer hiwëllen an ech sinn och iwwerzeegt, datt mer an där Gemeng hei och dohi kommen, wou mer wëllen, hu mer an Zukunft nëmme fäerdeg bruet an dat wäert och weider esou goen. An ech muss soen, mir si finanziell, sti mer op gudde Féiss. Ech mengen, Gemeng ouni Scholden nach, wéi den Nico gesot huet, nach Reserven am Moment a mat flotte Projeten, déi menger Meenung no awer och ze bezuele sinn. An ech mengen, dat ass wichteg awer och ze soen, Mir plangen net egal wat elo, fir de Leit hei iergendeppes ze verzielen. Egal wien herno hei d'Soen huet an där Gemeng, deen huet awer d'Moyene fir awer e groussen Deel nach ëmzesetze vun deem, wat elo geplangt ginn ass. An ech mengen, dee Message solle mer awer och no bausse ginn, an deen ass fir mech och wichteg. Voilà, dat war elo bal wéi d'Wort zum Sonntag, da géif ech soen, wa soss kee méi eppes huet. Roby, hues du nach eng Fro? Jo, ech muss Iech emol Merci soen. Déi lescht Kéier, wat ech do ugesot hunn, da war deen aneren Dag an der Rei. Merci. Ech sinn den aneren Dag dee Wee gefuer, du war dee Problem geléist. Elo hunn ech awer nach ee Problem, well a fënnef, sechs Wochen ass d'Jor scho eriwwer. Dofir muss ech et elo bréngen. Ech hunn et scho méi laang gesinn, och zu Schraassig an der Rue de Lëtzebuerg. Dat ass jo, wann een de Bieler Gronn erfäert, gell. Am Ufank, do ware jo rout Luuten, dann ass dat jo schéi gemütterlech do erduerch gaangen. Mee elo sinn ech puermol do erop a erof gefuer, he. Dat ass einfach, ech soen den Numm net, dat ass de soen net gezeechent, dat ass ee Schëld op all Säit, mee wat kënnt, weess kee Mënsch, einfach Geforeschëld, gell. Elo weess ech net, ob dat d'Gemeng ass oder de Ponts et Chaussées, dofir wëll ech elo kee, mee ech wëll drop opmierksam maachen, datt do unbedingt eppes muss geschéien, well do rabbelt et geschwënn eng Kéier fürchterlech, gell. Ech sinn elo puermol erop a erof gefuer, elo an där Zäit wou elo deen Niwwel ass an alles, do fiers du dann deer Leitlinn no an déi ass gezeechent, rack, rupp bis widder d'Insel, wupp sëtzt op der Insel. Déi muss mol direkt ewech, well d'Pist déi läit niewendrun. Dat ass dach net ze, also ech soen, ech ka keen Numm dofir fannen, net, dat ass net un der Rei. Nee, dat, merci Roby. Ech mengen dat doten, ech hunn eise Leit dat och scho gesot gehat, ech hunn och vu Leit vu Schraasseg ugeschwat ginn, do hu se gesot, mir hu esou e Blénker dohi gestallt. Du war ech de Blénker kucken, dee stung op iergendengem Balise an de Blénker war ass och nach net gaangen, wéi ech koum. Ech hunn hinnen eng Kéier gesot, mee dat ass Ponts et Chaussées gemengt, mee ech soen nach eng Kéier elo eise Servicer Bescheed, si sollen elo d'urgence do nach eng Kéier, mir hunn hinnen et scho gesot an dann dréckt een et op deen aner an deen ee weess net, wat deen aner wëll, mee se sollen, et ass wéi s du sees, se solle mol iergendeppes maachen, Fir déi Zäit, bis et definitiv gezeechent ass. Dat soll gezeechent ginn, do solle Luute kommen. Dat ass gutt, ech ginn dat eng Kéier virun. Do sinn der nämlech schonn driwwer gerannt, gell? Jo, jo. An ech soen der, déi Leitlinn do, déi féiert dech zack riichtaus op d'Insel, ja. Nee, dat ass wierklech ganz schlecht gezeechent, also. Dann hunn ech nach eng kleng Saach. Ech weess zwar net, ob ech déi soll soen, mee ech soen se awer. Dobausse si Leit, déi maachen sech Kappbreeches. Ech maache mer keen, well ech weess, wat lass ass. Do steet dann esou eng schéi Camionnette mol dorëmmer an do fiert och alt mol een drop an d'Leit maachen sech do Kappreeches, wat domadder lass ass. Wann do ee puer Wuert kënnt soen, da wier vill Geméchels aus de Féiss. Ech nenne kee mam Numm, ech menge mir wëssen all hei ronderëm. Mee wann Der och näischt sot, ass et och gutt, mir ass et egal. Jo, bah, ech mengen, et ass net fir elo, ech mengen, muss dat do muss mer eng Kéier a Rou schwätzen. Ech wëll elo net hei, ech menge mir wëssen, Mee elo, voilà, mee d'Leit maache sech Gedanken, gell? Jo. An ech si perséinlech scho puermol ugesprach gi, gell? Ech weess, wat lass ass, gell? Dee kann domadder maachen, wat e wëll, a mengen Ae, gell? Mä dofir wollt ech froen. Mä wann Der näischt wëllt soen, Mir klären dat. Ech mengen, et ass ganz kloer, dass Camionnette mam Logo vun der Gemeng Schëtter drop. Mir wäerte kucke fir dat gekläert ze kréien. Dat leeft alles, dat misst klappen. Merci, Roby. Salut. Jo, jo, mir misste vläicht, ah nee, mir hunn nach Huis clos. Ah jo, Äddi alleguer dobaussen. Jo, merci, pardon, ech hunn.